O te whātala whātu i tātou tunu le nei tai o fau whamano whula manuia tātou iei le tai au le nei o le aso whareile o le aso luas fuluon o le masina o te se ma lua fe luas fulu ma le lima. Toi whamanuia atu Christmas in whamanuia atu le tai au fau. A mai alvi ingo le tua o le a whafonga iei ea ona saunia leo le tatalo e a matalia ia tātou whasalunga le nei tai au o le whafonga mai le tautua al siu fonga le lomu e Wellington. O le atatou wifo mataro I le atua. Le atua lo matou tamasili ese. O le atua lava lawa fio mai le amatanga o atu lava I ngata anga o mea uma. O le atua lava lawa fio e pule awao I le langi ma le langi ma mea uma na e whaia.
Le lava mātou mōre mawina le nā pule au au I mātou wala whai mai I whangunga le leile nei tai au. Na wai mo mōre mai le soifua ma le ola o lo watunu. O mātou au di ai le nei aso fau I le ola fau ma le marosi fau wha fau wina. Mātou te whawhetai ai pēa la wafio lo mātou watua. Ono lauta ta inga ma lau pui puinga I le mātou ola. Ua mātou wa emanuia I le nei tai au. Ina ua mai a foi o na mātou fia ma patipatia. Le liu tino le tangata lau wafio e ala I le pepe o le Krismasi. Ia mātou te vi ia I pēa oiro mātou watua e le au noa. Mātou whaafitai roa nganga pa ia e tau tolu ina pēlo mātou wola I so se taimi. Ale mana lilo fo ia musu ina I mātou I mea te tau no mātou whai e tu so lofi na ngalo. Whaafitai roa lofa tu noa tuli loa I pēlo mātou wola. Ai whaasinsili lava le mātou whaafitai le taulanga tungi ola na sauni e Jesu Keriso I lunga le sātauru. O se ava noa le lei mātou te sauwha ngai le ola e whaavavaua I tāpena ina mo I mātou. Pea whai mātou te sala mō wha maoni a mātou wanga sala. Ma ia tali tonu, ma le mauti noa, ma le whaatua tua, le wha moe moe o le tangata. O lau lava a fio wa e liu tino le tangata o nolo walofa I nā tele mo I mātou. Ia tu maule vi inga o le wha manu, ma le wha ne e tanga I lau a fio. Ia so uma le mātou wola. Mātou te talo ia e wha mangalo I mātou uma, ia mātou wanga sala. I le toto pa ia o Jesu Keriso na malingi I lunga le sātauru. E mamai o mātou se ma mātou wanga sala. Awa te talo le nei aso le li ia le whengaso loa I alo watunu. Ia e wha manuia I ta maam tina mātutua o lo tu I pēa le mulipang. Tapua ia le alo whaiva o lo watunu I whengaso loa I. I le lātou tāpua inga te talo, whea lava o loo lātou iai ma whaafonga mai le li ia I lunga le ala leo. Ia e whamanuia I lātou, ma ia watu lau whaamalo longa I lātou uma o loo maua I maiti ngā le tino. Tutono mauta malawa I tutono a inga e maiso no whanga o loo tausi ai lātou. Pa ia tō lau whaamalo longa I lātou uma. Whamanuia fo I taitai o I kālesia. La tō o taita ia lau lafu mā moe le ola nei. Whaiva foi matiute wa e tutofi ai a wale tala ino lau tala lili. Ia pa ia tu au whamanuianga I moe la tō. Tupu maola lau tala lelei, le nei lalolangi. Ia walawa le mātou tau pati atu ia vi ia I pēa lau a fio e le au noa. Le alu fo ia le tau tua le si ufonga le lau mua le nei tai au le li ia. Ia e whaamanuia na mātou te le mawhai au na whai o se mea pe au noa malawa fio. A fio mairo ngang pa ia e tautu o luaina so mātou vai vai. A wālawa le mātou ngā luenga tau longo longo. Ia wālawa le sila fia e au tangata o mea tutupu ma mea o le a tutupu ma mea sa tutupu. A o mātou iai le nei laro langi o whawhita audi. Whaamanuia mai lau au whai ngā luenga. Whaamanuia fo I le atunu atua I lava singa. A mea uma mātou te whaia. Ia whātu mawina ma whātele le vi inga oiro mātou atua. O lea le te talo, a lātu lava ia Jesu Keriso le pepe le Krismasi. O mātou wole mwala au atua nei. Amene. Amene. Ia Yesu e ina fio mai. Ua nau te lea te oe o matolo tone. Yesu e na oe o lo mato fa moi moi. Le faola o le lalo langi nei. Ia kule pea mai se ia so atunu. E oli oli te le ai mato. A fio mai e kule ai I loto.
Yesu e na oe o lo matofa moi moi, le faola o le lalo langine. Ia pule pea mai se ia so atunu, e oli oli te le ai mato. Ia mato au au na tuai, ma whai au whe au. Ia tupu vawe lo malo, ia tupu talau lau. Yesu e na oe o lo matofa moi moi, le faola o le lalo langine. Ia pule pea mai se ia so atunu, e oli oli te le ai mato. A fio mai a Yesu e ina fio mai. Ia olo malo filemu le malo e olai. Yesu e na oe olo matofa moi moi, le faala o le lalo langine. Ia pule pea mai se ia so atunu, e oli oli te le ai mato. Hi Sāmoa, it's Auntie Tala here. It's time to be long. Ile atang le tayao. Laugh of the morning. Su fong lo mua atang le tayao. Tato porkalame ole ata ole taiao le nei utatu tui whilo ai nungo pia ole ea pia na tua mai whasalonga nafi taiao le nei ole aso whareile le aso luas fulmale ono ole masina o te se malua whiluas fulmale lima ia o te fia lava le taiao nei ia le wea le tato malo ia o tamatua ipo o tamo matu leo maula no matata noa tua i tatu tautua e le nei taiao le porkalame ole ata ole taiao ia soifua manuia lau to fasi de la ai malo le soifua Ya, so fo manu ye lo sunga tu foi. Nei taiao matango fio leli. Ya, o fio fo e. Va ya tu ya, le fo e silsila mai. Ya, ese fo le eule lo fo le nga leo le tu el tato wola. Ya, moni la. Wa po fia lava tato te fesua e ai matato wanga e. Moni. Ya, ai e pule lava ya le silsili ese. Ia na famodianga ia tatou ma le fa'asoa i le aso ma le aso. Ia, e moni le ia. E pasi ane ai o, ma si i mai le lima, ia tatou whenua i foi, si i atu le au. Ia e whapena lava, ia e whanongolongo mai foi, i tele o tautua i le aso ma le aso. Ia, e u foi, tate whaftai i le atua. Moni. Ia, ona o le soifua foi ma le, o la o mwhai e on, tatou au lia mai le nei aso lufu lono. Te sema, ia le peto i lima e aso toi. Ia, na, usalo na tūlanga na i. Ale mele i omtua le tue maua oilo pisi, mele o i. O ti so o laulangi o e ta milo ai ma e malanga i o fuafuanga lava ma i pisi a. Ia, o tūlanga foi e tu foi tele au temi a nufu al fale pe ia leo lai malanga e le lo le fale. Ia, fa pe foi o mwhaina malanga tu sisi. Ia po le tatou tunu foi Sāmoa ia o tele o fala vela o ainga wa pe o le tasi na tiu te fai o mene o matai vai ane va fonga ia matai lo tangata lo no winga lana
tafai oi le fai. Le foi la na te o ye pe a. Io. Ole o te loa fo me na le na embusu e fai matai o le va na tu. Usul melon fa wai. Ya malo nei tai o le ta fai lo fo I fa fo mai le tunu. Ya ole le na la le o ta to fa mo le mawina pe le nei tai o le. Ta to vai atu e se foi vai atu fa foi o fa le pisi le. Io Salo lenze leni le o fa le pisi e por meu. Olo o vai mai tanga tana na file alam tua mo malo lo le. Ia se ia ta stai mi tai o fe ala le. Aso na fia na wa ta ua ia pe olna o te loa uia e foringa mai a le aso fo I mantua e mo o le aso e fia ia a le aso fo e tau fo na to file mu ma ainga uma ma fa lo loto le tau o le aso fa na to sa le ia ai te loa fa ftai le to pe a fai le o ye ni fa fi tau ni fo I la to me se la vantulanga ele alo ele tal le talala to fa o me tupu so ia mon ia e foi le ava malo si o apel ta sina vai nga telena ele ngatala a fa pe o vevesi ele maftanga le ainga ia a ole lunga fo ele le tele o fa ina ista vale o no ole ia e tal sia wa le ta tele fa lo longo se sa foi telefone lita ia ta to fa lo longo le po a foi ni vai nga tupu mai le son nafi na mai le Christmas na fi o mi se wai ya ole Christmas to file mu ele I fa pea na nga ia tu se vai ngoli na no fole le fale ma ia ma fa yesi na kuka wa le vai taimi e tu foi ole matua e sel tau so fuanga le o mo le mit na la ma tu foi pe le aso le foi le fai tonu tato papakiu fai ia la aso moi ia malham o le teki o le ia o asolane ia o te loa ia o ainga to tele to titi au le il va se lau fit se lau ta la fa taunga le mit le ainga to tele ia mon ona o matua is si nunga tau so ifua ia pe o te loa e po le ala vale fai mai o Christmas ia la va sa posui o le oka ma le no fo no fale mata TV ma pese fia ma tanta no ai file mu le e ala mai foi tai au le ala maros sa le fa wina le ola ma le so ifu ma le ia moni le ia ala na le te va ai tu I dau sunga pe au te roinga foi to file mu foi la o Christmas na o lo momonga na o momonga na I Christmas ia singa ma talon matua tanga tau sui fo me fia se men matua inga o le Christmas te mana o le te atu whainga luenga ma nava mai ua fale uni pisa se saurolea ta o peso Christmas mo to se tengu ia mo mafau le li mo mafau Sāmoa ia o melana na ia ma nava tua na fi o melana tupu ia fato a turo lunga na fia lo facing fa full volley matua ka de sia sa le fia ma nei el file mu le se pisa na o fale o ia le lonely foi le que lo se me va pena o va pena tau sanga le la tisa mo ia sa era lo to mo mama fo le te mi na fai o te mi na peso se ne va ver tau sanga ia se maftar fia foi mala ainga na fia no se le ka de sia sa ninga sa ia mana merci nam tau awa ato e fo I o tato longona sa o le lilo so no ngal tulanga le ole fa solo tato matua awa tato to ma natu le tolu sfulu tau sanga talwa te mi ole tato talvo I Sāmoa la o le matua I le nofo ile ise masau e wa e awa sau o mai manua o watu o fai ta longa isi ainga la fiafi le va vea o watu le taiao fai ia ai ato e tu mai temil nei pe ia o le ngafti al tino le melo e sau le ia e te vai la ila ta mai tau na au light ia pero la ufa na vole te no fo wata ma fa ta mai e fa la taiao poli tai Toli, o tu amo mo te asfuru do al por fia o fia o male no tai ia so tala I titi ia matua mama o mal tai mi o fa pia to o to fa pia ma fofo
le to inga fia le ma to inga malo si le na fiu yo tamatua ya so tele ale ro fe ngai ma te mil ya esa le fiu fa o mo fa to le ya ya mon ya malo ya sauni ye to fasta fa ta lo fa le tata pese fa file tuno fa mo ya fe fo nei tu la ta o fa ta lo fa toile pa ia fa fonga si o tatou tunu a matalava le fa ta lo fa i tamam tina matua lo tapo i mai mota malawa ya me se foi tono no fuanga lo tau si la to mo na to sangole mu ya ma lo so fo manuia ma lo fo i le folau ma lo le langi matafi fa ta lo fo i pa ia lo fa nga luenga to fe le tu i so se fa ta fai tau lang fe lava lo mo mai il fa sa longa si fonga lo mo ya ma lo so fo manuia ma lo fo i le foi ya ma lo le fita i tunga nga luenga le tu mai le fo tau sang ya le o tau sauli fo i na tu lata i fa i ngol tau sang ya lo manuia pe le fo longa le tatu tunu ono la o touta tapo inga talo ya ma lo le langi matafi e lo tatu tunu le fo tai au fe la mo mai tatu fa sa longa fe la fo i la singa ma fenga solo inga tatu tunu ya ma to te fa talo fatu ma lo le tawata ma lo le fatu to si fonga lo bol nei tai au le solo fu mo leono te se mo wa fe lo fu lima ya talofa lava malo si vatula le fatalofa le nei tato wo ye fatalofa me ta ua sunga ya tala ya lo tele atu o tala le mafuta mai ngafa ya kalai ya lo fatu sunga sione fonga vai le mafuta mai Australia terini sunga meis lino le mafuta mai Amerika Samoa tala salu ya tina ya pole sunga ya papali ya papesio na tua ya mertato fa fong malo lava le mafuta mai ya la tatu atu sfa fianga ya foi mai ya na fa fonga le e tulango le tau ya fo fonga le ya sol tau tu fonga le mua le wolus fu family te ne le fitu ta lo fa lava It's
Sofia lelele ai lo tuni mase oi lo ua so sana e pule ai Ambuia le ao ambuia le po ambuia manu tala lai e ola ambuia se tasi na tele no mai loti no lo anga malo fatua vai vai tapia falo so me o me o le sawi le babea Wamalo si ai lo utino idea ma io le manda o loto Oka awoi Oka E usa mai whaafonga le tātou tala o le tau o le nei tai au, whamelo official vai tau e wha malu malu mo te ulu nei timu i le so. O le aso a tai au, a matau na kilia malangi le lei se taimi. E langi le lei le tau i le aso sama le aso ngafua. Ia o le aso lua le mea so fauna i nei timu. Ia o na te maua le tala o le tau i le aso tonu o le tau sang fau. Ia i le aso ngafua pe a tātou au lia. To ulu timunga i le so i Taranaki, whapena ia kapiti. O Marlborough, o Whanganui, ma manu o tua, susu ia iwingo le tau, ni se taimi timu, wa ia le matalo lai ni se o taimi. E langi le lei le tau i taupo, Hawke's Bay moa Wairarapa. O le malulu le eo lo whamawina inu nei, a mata mai le se fuluanga i lunga le sfuma le fitu, e a mawhanwhana tolu sfultasi le mawhanwhana le e Hawke's Bay. E na iei le lufu tasi anga i lunga lufu lima, te le vaenga o nu nei. O kilani le soe langi le lei le tau e piona whaino mai, o le motu i saute langi le leile tau Queenstown, ta uluti munga wa ia le matu le lai nisi o taimi, i le tele o vaenga le pito i lunga le motu i saute, le iei Picton, le Soni, Blenheim Motueka, ta uluti munga ina veka kol ma Dunedin, ia kala estete na efisusu ia i fo i winga le tau i le so. O le malulu le ea le motu i saute e iei le limanga i lunga sfurtasi e a mawhanwhana sfurfitu fa solo i lunga lufu fa. O le au te lengo le atunu o ne yaso, o le ata apsolo aina i timu e vai ele matulu la whai tū la i le tero waanga o le atunu. O pia e aua oa, luas fulu lima le fua o le ea mawhanwhana i a pia e tolu se fulu le fua o le e vevela. O le angoto i fulu lai le so Wellington e le toe 2 minute le iwa nani le fiafi. E o soa ele la tai au le toe fulu 5 minute le ono i tai au a tai au. O le fua o le ea malulu whamawine Wellington e manutua oi o le se fulu tasi anga i lunga se fulu mo le ono e a mawhanwhana o lo iai i le luas fulu anga i lunga luas fulu mo le wha. O le tala o le tai mo le so mo la tau e alu ia se whaiva ia po ni fuafuanga o le neia. So Wellington e sua le tai nei le te o le se fulu le tai o nei ia pe le tai Wellington i le toe 20 minute 5 le fiafi toe sua le tai toe 4 i le sfutasi na nei le pou. O polilua pe le tai te o le valu le tai o nei sua le tai te le titi le afa le lua i lea auli i ona toi pe le o le tai to sfultasi minute le iwa le pōna nei i o le tala na o le tau mo le tala o le tai i o ai lava e lafo lana tupe le nei aso i a malo lava le anga le leina i ai ngai Sāmoa tasi tala ni usila maulau tupe Australia e valu sifulma le 5 sene valu 5 sene ia o le tupe Amerika 5 fitu sene tasi tala ni usila maulau tala fiti tala luas fulu fitu sene ia o le tupe Sāmoa le ua tala 5 sifulu ma le 2 sene i le so ia ma le pa anga tonga tasi tesi ma le 2 iwa le pa anga tonga i le so tasi tala ni usila maulau tupe Sāmoa tala 5 sifulu ma le 2 sene i le aso nei ia ma lofa tai le lofa nei ainga ia o tato se atu le no family anga o soifua. Ava peo nei lo was whanau ia manuia te lelo was soifua nei aso whamanuia le atua ia te oe ia whapoponi stausanga stay lo tato emaili lava na aso whanau at Sāmoa Capital Radio
www.co.nz ka whapewhia mai se whamanuianga ia tatus whaitau nei aso. O le tus whaitau e whamalosi au fo i mata i alai nei fo i nā tau o whamanatuino tau asa soifua le nei aso mo mai lele e vangali a luka o lona mta upe lua le whai upo sifuma le wha. O le vi inga i le atua i mea upitoa lunga ia male manuia le lalolangi o le fina ngalo o lofa i tangata. O le vi inga i le atua i mea upitoa lunga male manuia le lalolangi o le fina ngalo o lofa i tangata. Manuia tele o tau asa soifua i le nei aso. Sāmoa he miti iai o se tatala whaamanuia loa sa whana wauria me oni awa mani pēna me usitai ua sirirena me manuia i lohola me oli ai mawhia fia o mai tātou fia fia Sufana Maulia Tato Bibi Mapanga Petai Ile Tua Maulia Mai Matua Lema Paina Pa Amaru Tausina i le tele o aso Wa o safia i nei male pia E de iaso ua uria Uso e ia tau tula Ia mua pe ale atua Whaao atu tau lohu malosi Tau tua male paa maoni O mai tatou pia Noa sofana waulia Tato bibi i mapanga petai Ile atua waulia mai Sofana waulia Tato bibi i mapanga petai Ile atua waulia mai Oh mai tato bibia Noa sofana waulia Tato bibi i mapanga petai Ile atua waulia mai Fatal fatu na tunu fama lor soifua manuia nei foi taimi ia usimai al whaafonga o le vava aile ina i tala fo i lo tala whaasol pito la langi mea na tupu i le so tausanga umawai i le aso lua sifunu maleono te sema. O le sol tausanga e tasi whaiva sifunu lua, tasi whaiva lua. O le tangata su e nuu sua whaia Christopher Columbus. Na whamautu i le nofuanga e tau o L.A. Navidad i tutonu o South America. Ia e pe o le so na whamautu o le nofuanga na pia na whamauina le tala whaasolo pito. O le aso ne tausanga tasiva o valu. O le i mai Texas i Amerika o Jack Johnson. O ia le urua i tangata fusu Amerika o manu malo i se fusi la langi i le World Heavyweight. Ia le ana whaia ina ile i mai kānata o Tommy Burns.
i le taimilisanga lona sefulu ma le fā. Fusuanga lea sa whaia i sini Australia i le asone nei tausanga tasiiva o valu. O le sol tausanga tasiiva tolu sefulu ma le iwa. O se mafui e malosi e valu le malosi na whamawina i se tasio e nuu i te tonu o Turkey. E ova ma le tolu sefulu hafe soifua na afia i le nei aso. I le whetawinga le vaatau o le malo petania i le sol tausanga tasiiva fast food tolu ma le vaatau o le malo siamani. Na ngoto unga i le vaa siamani ma e tolu sefulu ma le ono tangata na Sāmoa i le vaa le nei. I le lata i le lua afe le au vaa le vaatau o siamani. O le sol tausanga tasiiva valu sefulu lua. O le mekasini ata o le Time Magazine. O latou suia le latou fuitau o le Man of the Year. Ia po le tangata o le tausanga. O le maua la se tangata ia le whailonga le nei. Filfili ai po le tangata tauta ua mta ua o le tausanga. Au sui i le Machine of the Year. Po le masini o le tausanga. Ia o le na maua le masini o le computer. I le tausanga e tasi iwa valu sifuru ma le lua. Na latou suia i le so le Man of the Year i le Machine of the Year. O le so tausanga i lua afe ma le tolu. E lata i lua sifuru ono afe. I la tau na whano soifua. I se mafui e malosi fo ina luluina. I le nuulo Iran. E o maila lua afe ma le wha. E lua se lau, pe silia ma le lua se lau lima sifuru afe soifua na afia fo i le so. I se tsunami. E se furu tasi atu nuu. Ia na awhaina i aipe e matele lava le nuulo Indonesia. Whano i soifua i le ason nei. I le tausanga i lua afe ma le wha. I whatu tuanga o le lanolang, o le soe mana tuai, le li iti a kono, o le urua iti a kono o le kalesia, le li leo se te whano, ni wha maumaunga e whapea, o le urua i tangata le nei, na whaasana ina i le whasi o tinga, fo i le wha maturo, ia pe o le mau i le tantununga ia Yesu Kiriso, o le li ile nei, o se te whano. O le soe ta o le Boxing Day, e tele lava o nuu, fo i e i lalo le taupulenga a peletania po le Commonwealth, la tau te whawha mamanuina le aso le nei, whapea fo i ma le tele o tangata Kerisiano. Na amata mai ia le whaamamalunga nei, e ta o le Boxing Day, e sina tama i pusa i titi sa tuu i donations, ia po nai tupe i titi, e tau ia i la tau sa ngā luru e pea po tradesmen. E ui lava, o lo malolo, ai o lava nei tangata nei ngā lulu e ni fausingo o wala ma tele o ngā luenga te tele. Whaafitai nei vai tau o tele masini, ma me whai ngā luenga a o ia vai tau, sa wha o ngā lava le malosi o nei tangata e whau i ngā luenga te tele. E lea lai, e ile aso nei, e tau o le Boxing Day, na mafua mai tama i pusa la iti, sa tuu iei nei donation if so sani nei tangata whai ngā luenga, sa ngā lulu e pea i le malolo, pe tau o tradesmen. So mo whapoponga o tātou tala le tai masani whawtai lava. Manuia le kirisi masi Sāmoa, si ufafonga o le laumua. Ia le la whamanuianga na me tātou au nanei e mesel porkala me o le ata o le tai au le matata noa tue ma le tō whaia silia lai. Ia, e pe o le aso nei le whatau e lalulangi ia po nei vai tau e tau le Boxing Day. Ia. Ia le maua i sa i linga e pe o tai mo mo no fa no le pule Boxing Day ki nei mama lama po le ale. Ia. Wa le foi tau te loa o le ata o le fusu o le box. A pela i sa so fusu le aso nei ai o le o le liu le au fai business fa pe le aso to e to ting pusa o mai me alo fai na po o loin fa tau Christmas. Ai o le au tu sawa. E pe o nei pusa i titi voi sa tu e nei so ni las. Ia. Ia mona i tangata ia e whai ngā luenga lava. Tradesmen. Ia. Whai a wala ngā luenga te tele. Ia no tu leo tangata tu oina i sene vo i tono o tingi pusa po pusa lau papa. Ia ave mana i tangata i whai ngā luenga sa malolo. Ia wapei o se foi leo se me sa tupu, se vaenga sa tupu mai i malo i Europa. Wapei o lato wane i o so se mea lato te foi le fai estai mo pe o se mea o fa manatu le laulangi ato ai lea ia pe mana o le nganga na fai o le nganga o le fai mea lofa a tonu fo i tu ato le na vaenga ni mea lofa fo i wat foi le wa pe o telefo tangata i o nanga i lea le alu tu se masia le fai ngā ruenga ia pe la ia le o mai lo le aso nei lo maro lo mai lato ia ni nai mea lofa mo lato
ai a fua la ia ile le fali liuina la fai business nei tai Ia, le mo. ya mata le social fia o fa maoni la fai business o ale te tilo tu nei la fai mai le ia la utala le o le folie le o tala angol ale tilo tu nei foi fa la wilo foi la fai business ono se fulu masina interest free Ia, se vai olo Inicio business. Ia. Inicio business todos sul 5% del pau fast food percent del pau il aso ne ana fisila na leta fa matau fa maoni lea Well, te vetu le pepa i le tauni. O, kole mafia fio promotions po fa la uloie sa ui fa bitua. Ia na te vai el tai luz fulu, todos fulu fast food pasene le pa u le tau olo. Ia e moni le leia. Ona no minga la, a fai o le fa moe moe le na fai ai le Boxing Day ia vai tau. Le uoma le taimene u fa pisi ni sinfa. No minga e te tau mo no me foi la tu o sting pusa i luma o tau fisa. Na le tatu whainga luenga la su manolo. Wa pio le anganga na o tama i pusa na tu o donations whai tonu e ana lo whaina i tangata le whainga luenga. Pea tu o sisi tu o. Ole tu langa na ono le tatala no ai sa te tau wala ona tu. E tu o tingi pusa i luma o tate ilo la ta vale pasifo tu. E tamo e mai e mana awaleta te whaasanga le ia tu tawa ai. Ya na fo ia o su mai le sunga ta se no fonofo ma. Pu e ata la to le tu. O le fai mo fai fa man yang mulmut ya na il pusa meli na wa iluma tata ofisa ya anga la son el Boxing Day pe ba pe tu le tus e tu la tus mo tu tol pusa meli e wole fa ma fa le te wole le so vit ya na tu wa sen va tu lo se tali ma lo tali ya un pole ma lo la va lo fa tu al sien mosquis mas fie so la pepe so kale ma foto me gilani ma fo Eric tele pasta fa pele te tu ave ya lo tele tu lava e sunga meslino le mafuta mai funga lei ya sunga ya tala ya malo ni se pa anga tato di tio le mafuta mai fu ala i ile tele o mene sa fai na mafu mai ole tale tonu fa ke usian ya ale wa isa wa umatu ya senturi umatu ya tau sanga wa ese al me wo ye pelo krismasi ya o no le tau tele loa po ya le ufata wa tatu ni vai tau wa sau termine wa ese al fam na tu Christmas before that so for ile le ya fam na tu el mali o le wa ese foi fam na tu te va ye tau la vai o loa la vai business ya e foi la so le o ta o le Saint Patrick Day ya o le senturi no lima i tangata na sangata pa ia na Patrick na averta tu no fa ke usiano tu tonu ayelani ya vai la fam na tu ngal le vai tau wa ese al me wanga ia ya pe wa lua le tu langa sa ye o pe ya lo ma lo la foi business ya pe ya wa li wa sawa wa le wa pe wa folding mai wa o mai fonga wa fa ali tele o loa ya ma fa ye ya tu langa foi le ina ya mo wel profit tanga fa business ni te ya ai o ta wa ya ma le ma fu anga na ma fu ai ya do mfaya na vese ya na moni ya ai o mana ya fo le o mana fo le o la tala le tele na faima le tala le o tala anga le la langi mfai to fa manatu ya mfaya wa o listanga te fo le ang tate le fai tau ya ya vai ngai ai pe fa mau ngai ya esa fa mau ngai e to yo i tu e to fo e to fa pe la mina ma fu ai la le ma fu anga na ma fu ai vai ngai ya na o la ile to tama atau si yo o nisi au nga tupulanga lumana ya ana mai lo le tam fai na ye to tam fai fa fo ia ngai tu ana le mesai na mata mai ya to e mo le nga ngole pe la le so la ni ke wala ngai sa o le ya le lo tala le sa fai ya o tato la iti ta o le so ne o Boxing Day fa pelo po le so le ne fusu mai tata eta tu me fai pele nga ola ile foi ele spam lu iris tua i fa foi ele fa pesa po le ase mena ele fia to sangato a pe le so la nei na fai ro vala au la ile ya o mai le so nei o le atato fusu o le so ya beta ya ele o ma fuanga na o le ma e pe ma fu mai i mo meu box foi box so mo meu me ro fa le fi ya na ma fu ro le ya tu ro ya i male ma fa ma lu le ya le so nei ya o le so le la to titi nei
pe to I tūla, wale te watu amata le vana. Tau al fitu le afiafi, ia te tala ino fale o loa le aso. Ia, mon. Ia, toi titi fo I la te isi ane se tūla, ia tato atu fo le loi porua. Tum. Ia o matua tumtumua. Ai, mon. Wale te mai taua mai al te lolo tala noanga I le tai au, ma le tai au, le aso, ma le aso. Le moli mauina le tala noa I nei tato vai ai. Le moli mauina o le tupu o le awha inga o tangata ua o mai tu tonu man no nofo I tono le aiporu. Ia, e sa. E mafua lana whai at. E fau lea to inga vaenga o iei. E whai o le poloka o ki o taavale I le luatu man sau tonu. Ia tātou wa aifo I le tele o moli tangata whio. Le nā. Swinga leo lang. Wale si mea lea lina polo ka taavale. Pela si uso lea Ia. E tasi ia e lua taavale. O tine lupa menga lua fo taavale. Ia i ola le. O taavale whane o leo si taavale. Wa o na tupu ni whawale whafua sei. Ia e fwene le. O le soifua tapele pena le uso. Lo tele tu le fio ngava mua le ma te fa lo fa masila ai sunga ya rei al kei ya ma lo la ya la tato se etu fa fi fianga to sfulu minuto sfulu il valu tal valu fa fon le tato tal fo ya le matenga lu tu molto facile la et por clamel atta ta sa maria le fa fi fianga ma sunga vani to lo sfulu minuto tan il valu Nalaina timu ia uileala Wa ea oleva amole olo umanava Le malulu tafia mafana fana Sa ilinga manui hela ufainga malanga Taunu utu le malaiva alele E fawile va aine I fale tetele Ole mautonu lo ufatuanga tete Wana oa unei ua saulo ufefe Taulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyola na tau singa isi ona te Ni hafa oe e te tali lele Ni hafa oe e te tali a la ua onga E fau masoloi o mo onga E fai si mamao si o ainga Tafia vave o tumo se tau saminga Fa'ata fai le vevela o le la Wamu uba I le vevela o le ta Ele ai use se nemo se passe Uana oa une I le tonga va hotele Taulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyola na tau singa isi ona te Ia faha oe e te tali lele Ia faha oe
sau sau Sei amole tau singa ole whanau Nangalola ufangu vai ile lau lau Wale mau tonu lo ma fau fau Se va a fango ta ua o langona hina Na o vala au ilo umatelaina Wa o le mapeta u emativa E alola u foe ai mana tuaina Taulo ma fau fau ile Samaria ngalile Ole alo faiso o se tasi e peia lana tau singa isi ona te Ni hafa oe e te tali lelei Ni hafa oe e te tali a Taulo uma fau fau ile Samaria ngalile Ole alo faiso o se tasi e peia lana tau singa isi ona te Ia faha oe e te tali lelei Ia faha oe e te tali a Nia fa oe e te talia unge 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 Manuela Garisi Masi, Male Tau Sangafo, Si Ufufunga, Ole La Mua.
te te whatala whātu le nei fo I whai unga le vaiaso le tātu tinu, o nisi ne o tala I mea lo te tupu ai, o si mai ele whaafonga. O le vaiaso ne u whaala wilo e le whionga le li pāre mia, le la auri le maali tōpula te vau fose shmet, nisi o fōwhanga wa whaata oto le mālo, e pine ma te whaama natua te le pēle tūto tasi o le mālo Sāmoa. O lana saunoanga le na I whaai loa tuai, e lana whailoa inga masui o le whono e ka le siaso whatasi. O le tātou lotu le sa masani na whai le whai ungo me alo loma le tātou tūtoa tasi. Mo loto si le fia, o le tātou tūtoa tasi le tapena nei. A tātou tue tapena ina le tūtoa tasi sa masani le tunu. Tapena le lei me umma mo le tolu aso. Wa alu lava le wha malungo le tātou tūtoa tasi wa afa aso. A le aso sa tātou mana tunatu mai le taulanga na whai e le ngata o le kalesia, a o le atunu. A tātou o ata pena aso le le tolu sa whai e le tātou tūtoa tasi le atunu. O le aso la lea ua manatu ai le ta pena le whai ngā whai ungar ka penet. Tau te toe o lava e whai le mea sa tātou masani mai e. Sa Iese suenga sa whaata ota le whainga malo o tuanai, lena whaatu langa I te lima tau sanga ma whaatau teia. Le ngata I sau ni ngā lotu, ia tu langa o le sisinga inga o le fua, ia ma whaiai foi tu langa fau le aso lea, e tātou te mana tunatu umai o tātou matua. Ie nasa ina le ngasu o le tae ao. It's going to be a national day. Tātou te mana tua ie wala lango mai tia saa. Mai se I la tōn te ia le malolo la lango I tia whau mo me umma. Ia matulanga masani lava sa tātou iele tunu I sisi ngā fua. Tātou whai ngā meo le tai o tauvanga whaili o tauvanga savali. Tauvanga pese ma me umma siva ma me umma sa masani iele tunu. Peita, wālua lu lava wā matan tātou le whata ua na tātou tūto tasi. Ia mai ei fōle sao o le tātou e kāre sia so whatasi. Se ila lata le temi e amate loian wali whaatule komiti whaapitoa al kāpeneta. Ia e iai le wha moe moe ta pena o maile ano fale o le wha moe moe lea. Ma iai foi masui o le tātou maaftanga so vatasi ina iai le porkalame o le lotu o le tātou sisingafu. Ma e lafo mai a inei le tātou kālisia so vatasi mo le tātou porkalame lea porkalame whai. O le tūto tasi o le tātou malo I le tausanga fōmula na whae lungaina. O le a atoa ai le ono se furma le whātou sanga. Talu o le mawhai o le tūto tasi mai Sāmoa, mai pūlenga isi atunu te tele laulangi. E le whelo inga lau tu stala ma le sui komseno na tanga luenga o leo leo, le iantaua a whamasanga Samuelu. Nei e toe wha amanatu e le tūlanga o ngaonga I le anga iantu le tātua tinu le whaai unga le netau sanga, e le ngata le kerisimasi e whapena fo I le tausanga fau. A fianga o whala au whasaina I le toa tele o le tātua tinu, o lo whai ua ne lava I le whaatino so le ngā tūla whono. Au le I o se whi au o le au ngā le whamoe moe o le ngi asu. E e fia longo fo iso kako kungui ngā luenga whaakinga o le ofisa e lai whala au whasainga. Mo le sila fia e le mamalo le kungu o le ngi awa yaso. Aso sfuongo te sema lua febo lima se o la solua koro te sema. E fiku ngas fa inga sa fakingo inga. Os fa inga e fiku le ko kilo I me e ko sisila ai. Sāmoa mai fale ia. Ia afia ia. Ia pai pai ulo ile falau pasaingo le aisa. Ia se vaenga o aisa. Ia ngi maluanga wo mbonga fa puru mo fa wing. Ia me se fo ingi kingo kupe Sāmoa. O ilan kau Sāmoa lias fa inga ia fiku. Ia sulmar fiku. Lua ia kamaikai ia sulima ia kenge. La mai ia leo kau fia. Ia baba inga leo mo le aso. La su fiku fe puali kau sang fo e vala wai. Saunoli a taua o le whai unga le tausanga le nei. O se tausanga esele mai whaamaumaunga le tanga luenga I le tele o tausanga. E le ngata I le siti o le whai numero o se whainga. Ai o I lantou fo I o lo tau fia mai iai. Mai la so ivo te sema se I pa ia na so lusu kolu. Ua se fulu ai
I os fa inga mkanga luenga. Ma ua fa inga moli ya ingi sie. Fast food fa. Kore su limbang ya li ia mangi ki ngapon ka mai kai sko iwa. Ia morsi la fier ka ko kungu ele fa kikir fa wa winga nga luenga leo. Maka kuar ke bigi si pa ia ka usang fo. Ia mole ka fa ia kafi esele fa la fa sainga. Arwa kuros fa inga ira ko uma mo kur fale moria uma. Mo ko uma ali. Ia moria uma. Ira ko uma ia ro ka fier ke migi. Ia ole kalo foi ka ko lo avango lo fiso leo. Lusu fai ku la va la uma ia uma ko sa uni foi. Ia mau kingoa. Wangi ia ure a fier fa la fa sainga ka usang fo. Ole fa mo ma ko kelengi si sa manga lo mai pui den ko ka ofia ngi va aso nge sa kudo la ko fa sala ngai fa la fa sainga mai le ko ma mal ma ko kanga luenga le fucking opeos fa inga e fa ngai ma lo circula fo inga ia sai la ko lo fucking o inga ia fa la fa sainga Fai loe le ia taua wa no fata pena le matanga luenga le so o se taimi e oso fa ia ai i lanto o mai ripotia mai te tonu o loo masanomia mani no whanga o loo whaatino ai le whaatawino le aisa ma le wha moe ia o ato le tausanga fau wa maua lunga le pesene o le tau fia o le ofi mai o le aisa i lo tato o te no o nisi no tala mai Sāmoa mo le nei aso manuia tele Sāmoa whasoifoia Falava o talafo mai le si ufofongo le lau mua i Wellington e mo le nei tae ao aso lua se fuluono te se malua afe lua lima. O lo ia ila pata inga mo sa vilima matangi malolosi mo le aso i Bay of Plenty ma Waikato. O lo ofautua ina e sai matatao i lano ni mea tō tino o i fafo ina na ife avea i le matangi o le motu i sauti o le afea ngai ma matangi malolosi le aso. O le tuisa sa e o whakatane o lo la pata ia i matangi malolosi se ia o lava i le aso a tae ao. Mai vai tau se lau a inga i Dunedin o lo o motu sia pele e le tise o na o wila ma vai titili malolosi. O lo o talia le talia ina e le Commerce Commission o le fuafuanga i tu ufatasia i kamupani titele o pamu penisini a le kaal ma le NPD i New Zealand. O pamu a le kaal e taatele le motu i mātu, ma le NPD e tele le motu i saute. O le a umia ina e le a inga Sheridan, le 5% o pamu i le motu i saute. O Barry Sheridan le e anaina le NPD ma le pule sili, o le a avea ma le pule fau o le kamupani fau pe atu ufaatasi. O le Allegro Funds o se pisinisi faatuma oti, o le a pule ina le isi afa. Awa veo na talia e le komisi mofe faataua inga le fuafuanga e tu faatasi ai kamupani e lua o le arisitala loa le kampani ya Januari, ma le faamoe ina ia faititi ai le tau o le penisini. O lo fautuaina maalosi i le Consumer New Zealand, tangata faatau mo le aso ma faataunga i le nei Boxing Day. O lo fautuaina ia sida le lei i tau o loa, pe sa opa u pe ona faalau i loa. E la tai le onos 40 miliona ta lato pe tangata New Zealand na faalu i faataunga i le Boxing Day, i le tausanga taluai. Ta ua Jessica Walker o le Consumer New Zealand, ia tautuana e ave ese mai mea e te mana awai, i mea e te moomia, fua ia i lau faataunga i le aso. O lo fautuaina foi e awane i vaveo na se itia i o loa faalau i loa i le umi o tausanga e kawai i le warranty, ona ua umaona ia i le puipuinga, i nisio vaenga o le tula fono mofe faataua inga talafea ngai. O lo ia i le Commerce Commission e ave ia i ni faasea, pe alangona i le ofetau i ni fe faataua inga i le aso. O le afiafi o le aso lulu o le vai aso nei le te ala ititi o le afoleono, le whainga malanga mulimuli ana foafi mai le station i Milling Link i le wā Wellington e Mamelling. O le awha au au peo na tatala le no fuanga whaatali no foafi i Milling a o whaanga solo a inga nuenga whaalelea e au fiai vaenga mo le puipuinga mai lo longa
mai singa luenga te tele e fia whaalele ia i le train station peitai o le au ia e no foafi le station a le Western Heart Station. Mai lata i le tolu se lau fitus fulu tangata whi malanga i Masani i Melling o le au ia lia no fuanga mono foafi pei ona iai i suinga fōu. Ua amata wa aiare whaitau awhi o mea lofa o le kirisimasi e toi whaatau atu i lungo le Trade Me mai si upenga office o ta inga pei ona lipotia le One News i le tae au nei. E sinia ma le whaafe ono se lau mea lofa na toi whaatau atu i lungo le Trade Me i le lua awhi lua wha ai le itaina le se fulu i le tae au o le Boxing Day. O lava lava tama itaina pito tele ona toi whaatau atu i le tausanga taluai. E lona wha i ai lego le ta aloai tamaiti o isi o mea o ngai ni o mukuka na wa aia le tele ina toi whaatau atu i lungo le Trade Me. E ta o tolu talavau na loka i leo i Hamiltone i le po la so los fulfao te sema mai se o so whainga na ngao iai nisi o fale i Mill Street na ngao iai se ta avale mapusa tupe lua ma ole atu la aia talavau i lumala whaamasinonga mo tukulanga talavau i vai aso a sau. O le se furumenu te eile iwa i le tae au na nafi na lipotia i se tama iwa alele na oso e tutono se fale i Harvard Court i Pauanui e to olua tangata na whaamanu alia ai maolo o whaia i aisu e suenga e tu sai ma lipoti. Ua fuafua whaia onga i Vanuatu e toi fo i whalea onga i le tausanga fau i le mai ai o alatou solo te tee i tutongi talo mai le masino Iuni na whaalau i loa i le malo Vanuatu i le asonga fuolo vai aso nei e whaapea ua iai se mali lienga e whaia i sisi i tanga i tutongi e whaalua i le whātesi ma le 2 piliona tā la tupe Vanuatu e tutusalea ma le tolus fulu whātesi ma le 7 miliona tā la Amerika whaailoa i Jonathan Iona o le whailautu se o le Iuni a whaia o ngai Vanuatu o se manu malo ma se matati a tene lea ua ausia e whaia onga o na ua lewa o na whina mai lea mata upu. Tala whau ia mai le si ufufonga le lau mua mo le nei waenga o le tae ao. Malo whaftai nau whafonga le tunu i tātou telefou nei tae au te mo lawa noi whafonga i tae au ni lawa le tāu leiva ia o tātou porkalame nei o le atar tae au le mate ngā luto o luatu ia mse usu a silia la e te whetalenga silia la isi mona se montafa i le tātou porkalame malo ia o le aso lewa nei ia o le aso malo lo whaatulanga ina fo ia le tunu u whapea Sāmoa o le tūlanga le aso malo lo le nei tūfue mana iai nei tātou ai nei a whai o whaalongo atua ia le tino le o malosi ia o le toanga o le nofo le fale malolole ia le na ia ma toanga inu le vai uli ia sa inu le vai e mau le malosi ai whai foi na oval tau mawhanafi o no tele o papakiu ma le tele o ia tau whamamani ia le na wa tātou e iei le vai nga foi le ala whai lo le tai au teimi nei mai toi fa ma fa na fo me malili na ia le na mon ia ma fa le na po ana nafi e toi ma fa ni ia mana ia mata nei se ta maftanga mama ia fa so la fo le uli ia pe o ma fa fo le uli ia e tau fa mama te isi la fia la ta ula mama o ato no ala vai ngai to no to ma fa mama tau ma fa mama la ni tai au ia vai sina fo mo ma le toast fo mo ia tu ia masina vai nei a papi fo tu e no mo fo mo ia ona fai lo le sina ipti ta ma fai nei tai ia mana ia mana o le vai tami nei o lo tatu ia mari foi nei tan loanga ma nei wo i Sāmoa o to dia le alu me tapol pe foi le malo sau mo tongi e lua te metas ia al mela mari e tala tala na mata no fa mai te va ile de fi o le se o le ir tapol pe to la ma forma ma sa tau al malo ta fi le space e mel vaso le al mela atal tala fam tala o le woli i le fi el sau mo pe te metas o na tama foi na le e va veo ai masini tala tupe e tala o mai tu tongi lua e le fiti mo me automatic painting nga o loans al mela na atafa mai e fai tio le lua pe i sau te metas ale o tu masini sfulu le pona na fiki al pe tala o mai lo tu pe e lua
o inala le tupo I lo le whawhitauli il tūranga o tōngino I talafu. Ia, lena. Awa, nana saua o peina, rua matua la ua saua mali peio le vai asola. Ia, lena. Ia, lea la wa mailo I tua, ia le ai lo mase. Ia, na, malama ane Januari. Ia, wa sau fwe mali tusi al finance, fai mai ia, o leua. O leua, whaasala o ina ua le, o lua payment o mis. Ia, lena. Ia, ai, ono tūranga fwe le te almana ia o tusola o tilo. Vava ai tu tanga whenga runga mana ia te leo li pei o le vai sore. Ia whawhia. O pe o si tupe le a whai e la o whasoa. Ai le loa. O le tupe le nai e tauna e lo vema lisi vai aso. Ia. Ia, al mana ia fwina tu e whamanatu o tu e wale ala vai. Pe la lo mana ia te leo company nei teimi. La awa pei mea o i le vai aso. E le to e se anu whaalua le na ia ai lisi me lisi vai aso. Pe o le pōlenga la na o le la ai nei wakato ato e maua pe o le malo le sulufu tasi o Januari. Ia. O vela le mamao le la tostoso o tua ia. Al matua I fiu ala la uli I la na le fi el sau mo pe e lua. Al fa vitauli na le utupu o tala o mo tua le tongi ai longs. Ia, o le na vatu nei telefo ana ia mo mea lo forgive mas. Ia. Tele na toi fa taulu mo le tui dimi mai si upenga. Ia le mea le tupu I tau sanga uma. Martel noi matasi la matanga ri o kisimas. Ia. O le poani me alofa e mafaina e fai me alofa I stanga te o no marto e fa tau e se tanga tana. Ia wa tele o me alofa I le mana o mia o na mafu mai o le fo ai le ngale I alu tanga tele to e fa tau atu. E moni le ia le vai ngale. Awai a mai nei la mo o me alofa le o fa tau mo felolo. E fa te inga la le foi la salo tal no si vai te. A mai nei la va pea sole. Stamo sila e te se me alofa. O lo fa tau mai la tu fa tau mai le of tino pol mi tiaf. O le mena le tu. O le tau mate pol ale sais. Ia le na. Ia mai lo la e tu ia tu le ofua. E le nana pai tau au no fo no. Tu a vai ia fuso a mo tau au. Ia, to e tapuni. A ole mfai. Ole mfai. O ali si vaenga, ole mana ia foi la a fa pe mai le mealofa. Ale mai mali siti o tau le mealofa. La, e fe to fa fo. E ma fai ina to ftu na. Ia, ele o me masanya ai saule le. O le temile nei. O lungo le trade me po le marketplace. Ia. Ia, o le matua tele le mealofa la wa to fa tau e lungo. Ia, au te ofo. E tau ana na foi le na lo ia ma fa lo ia le tulanga na mai ele ngangol fa nga me alo fa e tau na tatia le titi se vai alo na va ai le stanga ta fa nga te toi fa me alo fa ye toi fa me alo fa ye ina ia al me alo fasilia le tu ale lima suta la to tu si marka tu si yo lo fa nga ya ana na fitu fu tasina va nga no fa ya na fit tele ne me alo fa mo le tele ni me alofa. A ua matua yo o toe langa uma mai a Christmas card mai le luas fruta sang. E wai no mau le Christmas card nei teu lo fale mai le tau sanga e varus fulu le iva. So le. Tautia. Hoina mai e. A ua fai langi fo launga nei tagata. Ya no toe fai tau ai lea. O toe fai tau o papia so talo fai. Talo fai maftanga ia lo fai langi fo longa ia ale lava e ola pea ia fa matalanga maru faanga ia ma tu na pena pe o wa me ka ia tu ula ia le tu ia tu langa ina mai o foi le mai le tele o kas ma fa fai tau mai eu matu tua na isi sa telefon temile na mai ka ia ale lava telefon temile o kan nga mai fa tu mo e po o luo ma o yo isi kat na mai tembe lo te la 5 ele fe lo i malitinale tama tina tama e la no tango ale fa tau kat nga fa pe pola mo te o kat ya me kat le si foi ali sa ma o le ya e lo tama ta inet to sa i mai ya pero vai fa pena o me ai fa malo lo a tofio ta
E to langa me i lunga pe. Ala fati ya pepa fitness le lo mai si le la isunga saulo malo saulo mnuia kismasi. Ya recho yo lo mole to fa nga tasi pe vilia tu na fi family atu. Elena tupse sunga la pepe tinonga le mafutu mai otara ya le sunga ya tavita site. La faele fa tele mnuia le tayao antele liva. Ya masunga real kei malo. Nisio tato pa angale fa longo mai. O wata ual vai ngali o tara tu fu. O tara noa na po il matou dis foi o soi o kilan. Ja. Matal noa fa sori. Ai tala noa mai eila. Eila lo uso sa no foi le street o le maua. O Brook Street le tau e lata e offer in the street na Preston Road o tara. Ai mo Mali Street o tara. Le fai mai matau tia yo le finga Christmas na. Mai le o mal termine e. Le walu le lua vai aso faile le street a toa. O te fatu sar street na il tato street le o kasta. E amata mai le sipito ai enti le sipito. Fai mai street a toa na pe watala noa a toa a inga uma. O nana to fai le se fufuanga mana yo. O fa mori a toa ngaru lue fatas. Ia ma fai e lola ia leo o foi le lo fale ainga mai le ftai o la fiafi le po. O pe o fai ma se me mata anga foi le o kilani a fai fa fo me o kilani em fai na mori mawina mai la utala le o fai la ma se me mata anga foi le o mai ma ngele o isi pitonu o foi le o fai food store fa eta fa o pe se taulanga a le street le fa mai e o foi le ai no fa longo le o so le o stadia a o le ian tolu tau sanga na fa longo yo ai na amata le ainga Sāmoa na fai le na amata le to ina le na nofo ma fai le papakiu o le street atoa e fai le paka na fai le na amata mo le papakiu o mo le papakiu le o amata ya le la o tula me te mile o ngaru rue pe senu le street atoa le la fai me o le fai ma mata anga a pitonu ia i South Auckland te mine wa nga ia o tau mafatanga so se mea ai so se mea le temi mai le tai au tau le fiafi o le nule o tara pe al foi tau fo le ana sa ta ya se me tu place me le tu mo na sa ya le lau fai a inga ia mal street le me o tau le ia o tara ya ma no la o tara ya lo te le tu por kala me ya inga lo fa mai te foi me le ala tato se atu fa vivianga ya tato tala tato le na o ya fi muri le no fa anga le Christmasi maulo ava noi o fa tolu valu lima lo fa tas o fa tolu valu lima lo fa tas e mfena vili mai ele tai nei ala tatu atu fa fi fianga masunga chewi tapu mana ya ia fa va wa inga lu fu lo minute o te ai nel vale Salumana ielele ua mapuai no choe asiasi mai ai awa wa faisi umi o tato vala vala whatever for itu sanga ba fatai tele ile nei lao lao Wafa'ava no aina ilata feilo a inga Malangona ai ole mafana fana Esa olava e fa'ava baudava a inga Beata so mafuta fa'atasi Via ile tama o ile Israel mani Yesu elona fa amalama mato e baba elona fa sino manga e mana tu pula ale mana tu fa ale o na ole ngana lo na ta inga Yesu ole fa mafutanga ia fa'au mafusia
fatasi lo uva ole aliliu ai ua o iloa ua ola ipuniu ua tala eslo pepe i foa foanga ala sili sili ese o lupa salva ese a ua pui fatasi langona na ole nei pese wa ato tupe pala fa afetai ai leli le tato mafutanga e fola ulo meisa masisi almelona la Leisura elongani esu elona fa amalama macho evava ilona fa asino manga emana tua pule aile emana tua fa alayo na ole ngana lo na ta inga yaso ole fau le mafutanga ia fa'au mafutia i tato i le fela fandi ala matalena te tato tutu fatasi to mai se hua i a tato lau fanua Afai o malelei nei tau sanga e tere i malanga i Sāmoa au alale pole o saunia nei le titu sau se avanoa e te ono manu malo ai se pepa malanga i Sāmoa ma le lima se lautala Amerika le tupe te tawhawai na ona whao ngā lava le ClickX e lafo ai lau lima se lautala New Zealand po le lima se lautala Australia pe sili atu foi i le mai cash o le titu sau tau ai ngai Sāmoa ona maua leo le avanoa le se i le aso limo Januari e mawhai foi ona e anga waa i le se i pe awhai e lafo se top up tolus furutala New Zealand pe tolus furutala Australia pe sili atu fo i lo ai ngai Sāmoa e iai inga ole nei whaapitoa. Sekia Tijisa. Au ne ngalo i el tatu se ina Tijisa ole ne whai e so lima ole masina fau i Januari tau sang fau lea ia ne te ua misi e lau suafa ole wala te ananga waai ole lafo top o pilvanga le Sāmoa ia wha tongi e le top o pilvanga le Sāmoa ta alo lunga le Facebook. Ole fa mai Larry le lo Nelsoni. Yeah. Na te ilo le tangata na mai lau kat. Ai. Lo fa tu foi ya vesi te lolo. Ma lo vesi sunga ya Sundro Fuyava. Ya Erika Oe ya ma lo la fa tai pali. Tai ma fa mai tatu tu tu ni tai ole smalo lo. A fa tonu valu.
ma faufonga fo ia o la tau whaalongolongo mai. Wa me foi le tala noa ta ua ia I tala moni a me letu. Ia au I elo tato nunga lala o whape. Le foi la ia o kati Christmas kati ia lala o toi alu nei. Toi langa mai toi whaitau whape. So le sao le ala. Ia toi langona I leo le ta ua o whamatalanga tusia tangata. Ia pe o me ni vai tem ia pe ia lungo Facebook leo leo tele wa le si vai nga mai tawina leo vai I mo ringa o mo meu famanianga ia o ele si tangata o rotainga o lo le asolea le Christmas e te pe lo ia le Facebook mo telefoni wale fa online tele lo e pola ma fo anga pe po le lava meli foi le talia tangata ia ai pe for wale o toi fai tau Facebook le temine ia fa manjang te wel tava la ulo win wale mana ia malo se fu talo fa ia fa kalo ko den fa dal lo so ngai fai au tu fuem talo leo alo lava mo Christmas ia te o mala inga o mai ia tu no ia lo puria lo fole ni bonguia alo lava el tongo manguia foi euro para si le rai so foi manuia ya ta fa che le acude dai ya o alo ku vai so le ori e va kugi alo foi do kisimasi ya ai fa tai le ku ka ko o dia fifir kisimasi tu foi o le o kasi ya ma o foi nga wen ai da tai mo le o nga mi kausang dai le o ko se ala foi ka ko liere causa nga fo parsiere lo foreri mol chalo porque le a tenga vidia kule a le o kisimas mo dia ku fa malo taila le o nga ni fu causa e nga ka ke le o liere causa nga fo le o ka ko liere kisimas fa kai le fa malo si au fo ye lo fa long fa fo nga ku po kala mi so uma kai de a nga marka ku ole mesa o mi si le ko tu fue wasa kalango so ma me le passport o le fa pe a ngo masina nga ka u le ngo fa fo ia pe tu la fo no na e no lo masina la lo I fo le no masina la lo I fo le no masina ia e fenga tana to malanga fa te inga la fa pe le passport o e al fa le fa fo se ile inga ale la lo le no masina e ma fa ina fa ile official commissioner I Wellington se tu si te alu mo e tali ile malanga ai o le ngala le ngo masina le ko o le au le tali la le fisili na ia ai man e fisili pe official internal affairs ai o lo tanto no na valid le passport e fa ma ID fa ma ni me te alu ia I fo al malanga la pe ia o le ai la onga o le mea fo ile e wa si die malanga so le mea fo ile ava pe la e umale ile lo inga le ava pe o le passport se fulu kausanga lo inga le iva kausanga o masina ala sa ko ngi se fulu kausanga sa ma o le mea e pe o le mea fo ile wa e ngola ku ngi ya yu la fa ile o passport Sāmoa o le la o ya maki kausanga le o ngola ku le yu la o fa ngala passport Sāmoa dia o sa passport New Zealand nga e fai ngofia o ala ku Sāmoa e fai ngofia na ku fodele e aru le I keitle e o ko nga ke va penga vola sa fa nga a fa pela o mele e le o le veli le mea o inga la o ka ko ngi fore si o masina o mo si la fisi o le no mela le I internal affairs e le te o le ale vili o le oval se le mala to la utu no le era tango le tu si e fai le fisi ai ele o be nga vola wa fa pela le ko ngo masina umale ai o fa fo se isi si fi alu winga la le fai ngofi e pa wala na o la nga va inga la va pele wa lu se fa mo fellow IT e tu tu passport o la to yo no masina yo la valid al passport a le malanga la o tele I lo la ne te o sa si tu yo le wa o le singa me o ele passport Sāmoa o le kongi one way na yo me nga le o ka wa le lu o passport
E mawhai foi na e alu passport ni usila one way. O mila le stamp le email official komisina. Ia. Amango wala o mi foi la kupe. Ia, o mi vol selen. Ia. Alu nga awa. O nga pa. O loina. Pe o le mesa sa foi de mako le kio la longi. Ia. Uma la vo ile ku sa pe ko lima mingu ke o nga uma le o kai mi o le o ile kula afa pela fa puku le lima mingu ke ngale e mo le o le o vai ko kiki ka sida ku ma de sikula ale ko ngia kusanga ko lima mingu ko so mai dola ko pese vo le umar ke mi o le lusira ma ko de pe fola me el passport Mane pe esa ile ofisa o le internal affairs e maua tonu mai lava le tani. Ia ai sa o fo i o le tūranga le sa foi sa whaalongo i fautuanga fo i mai le ofisa le listing a wha pe o i lalo i fo leono masina ia e te tau ona toe whailole passport. Malanga ia sa. Ia wā te reo le si tūranga leo o le whaite tengo. Nei te fo e malanga fo i lele mamau i atunu mamau ai atu ia se vai nga foi le se favelave le malofia o tupu polokai oi ia tasina vai nga le fai tete ai nei te o polokai o expire ya tus folau ia alele al mana yo le tele o le tausanga fa pena e fai on toftu nai vai nga umaia e pe ayo ni vai nga na mana ia pelto se to nga lue foi sunga ya tu fue ia to fa mautu o tu le vai nga se te ia Ia, o le sa fo le parusa lue ma kabai. O le base le fo le ko yo lo ma sina foi le ko fa fo Ia. Ale ala sa ia le foi no vala o ia fo le a luinga nga le sa marona. Ia, ai o le la pa ka ni vo le se mo singu mena. Le la watu pe o eva no sa pe. Ole lo que era tu fue más idea la ai ele ya lu leo ia mo mole 12 tai il tato li tio tu saima lo fa so mai e mes fo lo fo is tato o nanga e fa menu atu le tu ele sunga mala ngali e menu fo ia fa nga malanga pe fo va kai ole se coupe ole o final ai ba ku gele le ya ko fa ya e pena tel tupe Alo fatu. Ja. Ole numela la le tu langa fa fsili mai il general affairs ni usila la veia. Il passport ni usila ole overlu selau lua lima o. Overlu selau lua lima o. Le la fa malau atu. Numela na e te vilia i tu langa tau passports ole overlu selau lua lima o. Ya, mane telefo ile matau puleo to fa mna tu mai ele tama mai la loi tanite. Na mele telefe. Tele tama. Ale to fa tu o api o si sen foi ni lo a matana. No mai fe ilu. Ya, esa E va tu ala esa vali mai. O mai no fe o le man tu pe. Sa vali mai to. So le te usa le sel fusili se. Ono le uta ye no ta pulo fe. Ese fe ni usila. Ja. Ole la popo fe ai fu le la sa une fa ai. E uma voli u vai sta mai fe ya. Pese ya. Ya, la le paua fo ile o tu sa o yo le winga la tala le la tu e kuka. Io vai se fe te le. Ya. Ale la mai kuka fe fe. Sta mai fe o mane o liu vai ya. Tu pese ya, pe tu moi vai fe ani usila. La li fe inu vai. Ya, vai, fa pena. Vai e sa Oye, e te sirafia, e te lelei fai ngan fai efe. Le u te loa i la toi fi fai. Au la tu tala na. Ia. Mai so le se to nga fe eli e. No nga, o lo ma fau apea, o lo mo ma fau apea. Le no tangata na e fai la to falia. O lo pe no ma pa mu ini vai tono fe fa. Fa ma fa fe ya. Fa ma fa fe wa fu atu pa pela e sfutala al kilo.
ma te inga le fu atu nel fe ele pe luas fu kilo ya e na vai le luas e lauta la tau nei fe ai tu ulo le ulo fo le fa mai wa lu go liu vai sa e se lo vai lo pes fu kilo le sa e se lo vai o te lo la tu nga fe na le mo ya ta tu ni a o fe la lota ni e le ai tamasasa o tamana e tamana sole ta si ale fe sole e va ne fa ta si ale fe mai ta ni ai tu mo le pusa o le to am tau tie le te le fo io le fa lo li pusa sa ai ta to ile ya mane sole ese te lo ese lo fie le ile tau mafale o le fe tato uma ai pe foldinga mai e isi vai fe va tu pa ala ma vo a fe mai le van fo fa fonga le tu fe mai fa lo volenta la mo fe o va tu ta tau no tu o fa lo tu fa fo il fe ai sa se il tava la ule na fa le lo le fie fa fe ide ta lo fa malo se fu ala va malo se fu ma langi ma Merry Christmas e ja se fu malia Happy Boxing Day ta one ya ma lo for se fu malia va tai lava ja pe ole para no anga foi nei tai me alo fa ui ile o fe o me ya le ja o te tal tonu ai pe o ya ai nya me alo foi le e au mai ta te loa wa pe le ta wa pe nga le pe le au nga ya taita ta wa sa puku ta pe fe me alo fai e ya se me por se fa now o se si tanga ta te loa ta fe nga ai ia ta te mana ia ile ma fa wa lo fa ma tanga ta le au mai me alo fa ai sa ngai lo va ai me wo lo o ko wa ku lunga Facebook page e fo ringa mai la wa ka su e ku pe ai ia ai ole tulanga i se e lava la tau ia ia o le o ke loa pe o tato fia pe overweight fe wa a whinga la slim no pe fa pe ele ni ele o ia ai ma fe samni e tala no mai ia le ia la le vatu ia me lo fa o no faanga ia vatu wat ole tulanga le pesi no fia foi ele sunga ia silela e o mato le ma sen falto ia feile na mato foi tulanga le cosle type 2 diabetes oi ia pata ua lava la le slim ma ia le fika o ni tata ma fai me ai vele le ia le toto ia sa ia pela o taimi ne yo le que si masima tau sang fo ia tom fai foi lai fo tau ma fa o fia tau ma fa le e wai e mo ele le mo le tino ai ta le fo is time ai ono fa anga ia mo le tolo fa anga mo si o mata o fenga le nga o malava ku penga mo ani ne lo ha lele ia la fionga ia tu o topo lima mavaenga i nai ia se oso ia tu sa etuale kasiane lo ha ia Mackie Fellow Falaio Feliwai Michael Sua sunga ya Michael Sua Danny Olive ia mali falsua tama sai forma ia milita psoa ia masio mata pule ia mata pule tama sai ia choice beli antipas ia ai masio fenga vinga malava ia masio o fa pelpele ia tala ia kaisala ai masio ol falsua ia sai fiti ia male au sa sia o malava le komiti male para tonga sa sia fa ya onga mata i tonu Wellington nei ia poni sila to foi o lava lo fa fonga mai fa mania le tua ia fa mania tu foi i alom fa na wa to luono ma fai u asuelu i nei i mai vai lo palauli se lava se lo fa fonga mai fa mania le tua ia o alo foi po la tai va mi siluni ma su e fa ngai ia me se foi mai sa sina i la ina sa vanga na sa sina ia famania le tua e mai se mato maftanga sa le ilua te tonu o Wellington ia le afionga fo ia tangoai falsangoai ia moananu ia malau ainga nai matua matutua ia famania le tua alofa fo i au na le tua o fo lo nga lulu e fa fitai mo talsanga sa tu ina toi ia tato malava lo pere mga luenga ma onga nei fo tau sanga fa wina e famania tele lava le tua famania foi le tua i la fionga i le pule
ele se fonga lau mua ya me suen au ele afinga lenga ma na yo te va ia te la fiona Silvia la e fa pe ai malanga mamao ta se foi a tu fa ya ma ia foi e fa nga ia so ya so fa se foi tai foi avesi mo proclame tatu litio matango fiel fa so ya me foi lo tele la nga mo la fa fonga manuele que os máximos tau son fo ya fa pena fo ya God bless fa se foi mana ia lewa mana foi fa longo tu le faltua lewa mai foi na lo faanga ia me se foi nisi foi o la to le to tu ina ta tu la so foi maloloina ia le la o fato atali il fesili na laina ma fu na fu fiu o te vina na fi o fia ai le papakiu ma se va ne fa fonga ia mai no salaki ula sa we ma o leta so ku kama o kipi ale ta ma watu nei o le la na o lo to lua ma vai nga le fai mo me o te ia lua o te ia lua o yo ale la wa mai vo le me fo le o fa no no la nga le wa mai o tuita ia o ta ta piti sa o te leta tu sa me na mo le ti na la e ma nga fa nga fa e vai le o te singo ya mane ye wala i lo le ya i awa o le tāua leo le iei o tina e le ngā telefo fautua. Ia ma fa so ma wal me moni al matua va ta la sunga i me o. Ne. Me si asfa pe. A pe o le fe le tāua. Ta te o le fe. Le o la malos fe fo. O i le wanu la. Ya se te wale o fai mai al faltua. O tātou e fia le fe overweight. Ia a pe lo por fe overweight na le sa no ye. Le sa e tala no mai ai. Wa na mai o la po ai o mai fonga wa ala ga sao ai tango e tu tono o nga mo tau na steam e foi le ia fe e te va ai tu tumu le ia le pa vai wa le mo so vai ai o pe ku kanga le na vai nga le fie te le vai nga ya ma lo se fu talofa lava so po manguia le Christmasi. Ja. Ja, manguia Christmas. O fele saul val au. Pa manguia por Christmasi la woa. Fele saul val au. Ai ko tongi. Ja? O val au ko ngeli. Ia songi. Oi, ne son. Oi. Ja. Ja malo le yo mai. Kamar vinge. Ja, manguia va kai. Foi. Oh. Stai fa pe kai no fa pe kai ke sele ki ongo fa longo fe me ngai so e yo si dia la e o so e sela le fa to asa o wo fo ya o ko abu ya ko ke smasha lo sungai awa ni ka ya ma lori to ku ko ai la mo mi me to pitonu ya le sa fa longo ko le ikala fo mai ngali o le angal ka ma ko sa vilia Oh, saula. Ia tu sata tau le. Savi yang fu. Amal malu ora fia makang sui men kau le ala fa pe nga ingai. Manga ia foi ku nga mai kar fo. Ka pe nga penga ye. Mana. Ma. Ai sau no mat tau no mai vanga nai te hi fa so. Ye yo me arofa. O awa mai ya me arofa ele se tau I ku lo fo le fa fonga ku ngonga. Ia le va ngore ke u le ye. Ai nga ma fa o pongi ma ka ai nga o mai malanga mai Sāmoa po fe ia ko avela ia ai mo te ave senga la check fo I tu ya sa o mai ya ku ia mal te nga fa ile fe ka ia ka ve selola ia le ko ku le tanga pe pa ia o nga fa me alo fa le ngai wo ma ngai ka ko ka ko ai nga pe malanga mai ai ma ngai ke le fa manga ku nga o le si va nga ma ngai ke le manga ku mai o le va nga fo io ke minge io o special o le fa me o super special voi nga yo va ia ka ko voi le swingo ka ai ka ngo le ko fa va senga ile ai ma se sengo le causa ia mai si nga ia kai pe o me fo ia ku lo fo ia au ba nga ia fa ka pu sa ai so me fo ia ile ai se currency ile se nga ke sa lo avi Yeah. I told you, all I had to Kongul, Kongul price, I might tell you something. My Miss Sāmoa, Kaku Kamaka, whatever they love it. Manaya, Tedele, Photon.
ngai soki ala ku se yo ho yang pa langi la vai kwa yo mo se furua $60 ala pa mai how much have mai silo maku vanga oh $6 or $60 oh $6 ya ke lo mai no le siria la elo maku lo ke fa ko ma ngai ke ku ya siria la ai ha ka ofi ma ka i ma ka ofi ha ka fo ngare o ka ma sa ka ma vese esa tu foi lo ka me ngai fa sa la wele al ke no ya ko kiki ya ma wa ya siria la ai ya ko kam ya siria la ai no so ma ma lo tau lu Sāmoa fai fa msinonga ye fa Sāmoa tau sai li la mi tonu ma wa ya la wa lo ko kam ya ti o esa fa tai me silina manuia tua na wa ne taulanga le manuia fo ne taulanga o kulanga ye fe e saule le ia siria la ia fo ia tu foi yo wa fo yo ma tringa ma yo fe lo tani le ku lo fo le ngu mai la ko wa ole ma sengo lo ki langi ma va ku fe fa vela ma ko ai ai ko fa ki o me ke mo soli ale ma ka ko ngere ke tore no fa nga ma va nga lo va fe e ruai lo nga ai langa la wo fa ma ngiang wa ma sengo soli ma kasi se fe fa fe la ka va fe va ila ai vo nga va ku vo ya la kompai ku ko Quando eu me for eu tenho só de curar fogo, ele fez a meia aqui dia. É só ele aí, esse fez o sila, esse fez a Sāmoa. Vai ia. Ele com foi esse ser que a mais fez eu vou. Que dia lá e ia me canga lá com ui, falha do ele Sāmoa. Vai nessa hora. Ele mas ele não tinha mais meia só cororo a Sāmoa, Sāmoa, Aftai. O sa palong longo ku ka ko le kio ma ngale pa so sa kai ko fa ma. Ya, wala le lo tele tu mo mala ainga malo fol tele malo. Ela ma to talia malo nei ya o ya to fa to anga ya tu ina. Ona inu ma tu ai ya. Ya ai. O mo ye pe ele so ka fa lo fa pe. O malanga so ku pe la u lo ku fi ala u ko ngu ma. O e manga ya ta ko pe ko ngure ele se alo vongale a ko pau vo ya wa sa o filinga nga mere ri mo kai ka ngu ka ke sau ya mana ya o mana ya foi na pitonu e so la tu ai ya no va ku ya le no fo mama ale atali ta to ma lo ya solo ma Sāmoa o le pitonu le ne sonie le na fai foi la tala le si tato por kala metal wa o le atunu e ese fa tama ai ngai na le vine tele le vine le wina wai o I pitonu le e tele tangata falani ya ma tu fo falani no me tasi fo me wina ye le la wa fai wina tu ama le wori esa le la pe o fia no foi le lo ya le pitonu foi mo meu fingo tele le ya tele le maso male il pitole lunga ya fo ia nei tangata to tele malanga mai le lo I tele anto vai malanga mai sa vale mam fat le ni mel de vai la talta to fes si fonga le lo moi ya va vivianga mai il avait pc ale punia la va
Sāmoa ai angano e o e whapewhia. Na e a puti lo taola lava mai le amatanga. No fo I tainu e se ai le ngano lava o e Sāmoa le pere. Auana e whai mai oa u lava o le tama o le ele ele. No fo I tainu e se ai le ngano lava o e Sāmoa le pere. Auana e whai mai oa u lava o le tama o le ele ele. Auana e whai mai oa u lava o le tama o le ele ele. Auana e whai mai oa u lava o le tama o le ele ele. Tai fianga mala fe pesel penino tia fau tata por kala mele atal taiao ya le matenga lo to lo atu to fasile la isi mono se mono tafa lo fatu Eddie Ropek fa ftai tele le mafuta mai sunga ya Saulione Olivier le mafuta mai leven ya na ino uye ituale tele tato fa fonga ya ole wata tfasa longa ne taulanga ya I Wellington e po ni po lua ole pe ya le maufuile o Wellington o le lombua o New Zealand ya a por rua ya ole le lombua le o Wellington tata no fe e wale la ta liva o mo tu ai le lo mi sa mal fine vo le marketing le na fa taulo fe e pa ya to fa su ko ile su ka nga pe sa we ya pe ole a foi e ma tele misa ma tele misa la ma tu foi a ona na ini cho ona ni fa punga foi e tono parliamento cho fa pe le la fo fa mol bole to ave se fa punga ona fa momonga tato fa penala la tu ave se la fa momonga fa ave se la upu misa ai na la no to ya lu ye ona ole le fa ma on yo fingori ala to no ona o la tu foi le mai le fa efe e non pa o le se tai la le na fa to la tala vai ane fa fonga le tu o fa mai o le mana ya o musuala e foi le tala e tu so le fa efe le tala na mana lo fa tu le ya mana ya mai lo na tala mai le tama le la va tu fa efe le tu le mai ma le mo lo tu fa le tala tu lo pa efe wale se ya no tanglo le to tu u pusa isa no wale ise o mana malu tai o to ya loi no la tu lo fat vai o te li sawe to fa fo imele le fa efe no sawe fo le foto ina o tina a mana o te foto la tu o ya la foto de vela vai fo ia fa efe ma fo ai matale le o fa ai pusa si tina no sawe fo le na na to e fa manatu atu langa o le fo le eu nga solo mai solo mai tu no e fa tau ya onisi le foi to foi mai ya aula le no to sa to si foi le ele foi e feo le la fai o le la ulu lava le na fifi o e le na tala le fe mai fa tu fe fo ya le tala to no pa ya no for fai mai lo fa to se mai lo si mai ya fa maria tama io tamiti na faia le o tamiti na faia o to tamiti ya no fatulole ya o tele o to o mai se faia fi o fatule le o tele o to o molo fi ai fe ale ai mai la li talo maluap ya na o lo mal talo maluap mo to lo le mal fa fe le ave fale ya foi le me no te foi ole ma na yo le famila tu la fa peti na fa ya ma sa o e vela tu se tu vai so le na fa e to ya wal tu ma wal le ya le so o ya da tu vai so ri ya se mo pu fa mo to o me la tu fa ta in ma che te avevi fa la lu o le so le nga solo ai ale to finga atinai pulenga alimtanga ruenga ali fakasai ne New Zealand oi sa ya lo foi fatalo fatu ile ngaso
e mai ai Hawke's Bay ia alu atu anga Sawi Manua tu alu atu ana New Plymouth ia ngai mai lo i Wellington i lo hat la fai lo hat la olo fatanu ina la ina Hat Valley nai i nai Rata Street la o lo tumula yo ya o ngasolonga o to finga pe on masane fo le tu aingo le fo i tu aingo tapo inga pe fo telefo tapo inga telefo o isi ka le sia e foi temo tau sanga e ngasolo ai fa ngasolo ia la to foi poka meu o fonta ela pise yo to le se matou nevas ya la tato tu telefo ya mai ala ya to fa wolo tato fa so ma fa vi fiang o taio o si fongo lo mo o te te whatalo whantu le nei fo i whai unga le wa yaso lo tātu tino o nisi ne o tala i mea lo te tupu ai o si mai ele whafonga. O le vaso ne o whala wilo e le whionga le li pāre mia le la auri le maali tōpana te wau fosi shmet nisi o fōwhanga wa whata oto le malo e pine ma toi whaama natu atili e pēle tūto tasi o le malo Sāmoa. O lana saunuanga le na i e whai loa tuai e lana whailoa inga masui o le whono e ka le siaso whatasi. O le tātou lotu le sa masanina whai le whai ungo me alo loma le tātou tūto tasi. Mo loto si le fia, o le tātou tūto tasi le tapena nei. A tātou tue tapena ina le tūto tasi sa masani le tunu. Tapena le lei me umma mo le tolu aso. Wa alu lava le wha malungo le tātou tūto tasi wa afa aso. A le aso sa tātou mana tunatu mai le taulanga na whai e le ngata o le kalesia, a o le atunu. A tātou o ata pena aso le e tolu sa whai e le tātou tuto atasi le atunu. O le aso la lea ua manatu ai le ta pena le whai ngā whai ungar kāpenet. Tau te toe o lava e whai le mea sa tātou masani mai e. Sa iese suenga sa whata ota le whai ngā malo o tuanai lena whātou langa i te lima tau sanga ma whātou teia. Le ngata i sau ni ngā lotu, ia tu langa o le sisinga inga o le fua, ia ma whaiai foi tu langa fau le aso lea, e tātou te mana tunatu umai o tātou matua. Ie nasa ina le ngasu o le tae ao. It's going to be a national day. Tātou te mana tuai e wala lango mai tia sā. Mai se i la tōn te ia le malolo la lango i tia fau mo me umma. Ia matulanga masani lava sa tātou i ele tunu i sisi ngā fua. Tātou whai ngā meo le tai o tau wanga whaili, o tau wanga savali, tau wanga pese ma me umma siva ma me umma sa masani ele tunu. Peita, wā lua lava wā matan tātou le whata ua na tātou tūto tasi. Ia mai ei fōle sao o le tātou e kāre sia so whatasi. Se ila lata le temi e amate loian wali whaatūle komiti whaapitoa al kāpeneta. Ia e iai le whaamoemoe ta pena o maile ano whale o le whaamoemoe lea. Ma iai foi masui o le tātou maafutanga so whatasi ina iai le porkalame o le lotu o le tātou sisingafu. Ma e lafo mai a inei le tātou kālesia so whatasi mo le tātou porkalame lea porkalame whai. O le tūto tasi o le tātou malo i le tausanga whaumalo na whae lungaina. O le a atoa ai le ono se fulma le whātou sanga talu o le mawhai o le tūto tasi mai Sāmoa mai pūlenga isi atunu te tele langi. E le whelo inga lau tu stala ma le sui komisen o mtanga luenga o leo le antaua a whamasanga Samuelu. Na ia toe wha amanatu e le tūlanga o ngaonga i le anga i atu le tātou tunu le whaai unga le netau sanga e le ngata le kerisimasi e whapena fo i le tausanga fau. A fianga o whala au whasaina i le toa tele o le tātou tunu o lo whaai ua ne lava i le whaatino so le ngā tūla whono. Au le i o ku se whi au o le aunga le whamoe moe o le ngi asu. E e fia longo fo iso kako ngui ngā luenga whakinga o le ofisa e lai whala au whasainga. Mo le sira fia e le mamalo le kungu o le ngi awa yaso. Aso sfuongo te sema lua febo lima se o le aso lua koro te sema. E fiku ngas whainga sa whakingo inga. O swainga ia fiku le ko kilo i me ia ko sisila ai. Sāmoa mai whale ia. Ia afia ia. Ia pai ula ile whalau pasainga o le aisa. Ia o se vaenga o aisa. Ia o ngi
maluanga wo mbonga whapuru mo whakawing. Ia me se fo ingi kingo kupe Sāmoa. O ilang kau Sāmoa lia es whainga ia fiku. Ia sulman fiku. Lua ia kamaikai ia sulima ia kenge. La uma ia leo kau fia. Ia bawainga leo mo le aso. La su fiku fe puhali kau sang fowe walawai. Saunoli a taua o le whai ungol tausanga le nei. O se tausanga esele mai whaamaumaunga na tanga luenga i le tele o tausanga e le ngata i le si ti o le whai numero o se whainga ai o i lantou fo i o lo tau fia mai ai. Mai la so ivo te sema se ipa ia na so lusu kolu. Ua se fulu ia i o se whainga mkanga luenga. Ma ua whainga moli a ingisi e fast food fa. Kore su limbang ia li ia mangi ki ngapong ka mai kai sko iwa. Ia morsi la fier ka kokongu e le fai kikiri fawa winga o ngalwenga leo. Maka kuar kemi si pa ia kau sang fo. Ia mo le kau fai e kafi esele falau fasainga. Arwa kuros fainga ila ko uma mo kur fale mo ria uma. Mo ko unga li. Ia mo ria uma. Ila ko uma ia ro ka fier kemi ngai. Ia ole kalo foi ka ko o lo avango lo fiso leo. Lo su fai ku la e vala uma ia uma ko sa uni foi. Ia mau kingoa. Wangi ia ure a fier fala pasa inga ka sang fo. Ole famo mo ma ko kelengi si sa manga lo mai pui den ko ka fier ngi va aso ngai. Sa kurio la ko fasalanga i fala pasa inga. Mai le ko e ma ko kanga luenga. E fucking o peos fa inga. E fa ngai ma lo circula fo. Inga ia sai la ko lo fucking o inga ia fala pasa inga. Fai loe le ia taua wa no fata pena ni matanga luenga le so o se taimi. E oso fa ia ai i lanto o mai ripotia mai te tonu. O lo masalomia mani no whanga o lo o wha tino ai le whata wino le aisa. Mal wha moe ia o ato le tausanga fau. Wa maua lunga le pesene o le tau fia o le o fi mai o le aisa i lo tato o te no. O nisi no tala mai Sāmoa mo le nei aso, manui tele Sāmoa fasoi foia. Falava o talafou mai le si ufofongo le lau mua i Wellington ne mo le nei tae ao a so lua se fuluono te se malua a whelua 5. O lo ia ila pata inga mo sa vilima matangi malolosi mo le aso i Bay of Plenty ma Waikato. O lo o fautua ina e sai matatau i lalo ni mea tō tino o i fafo ina na ife avea i le matangi o le motu i sauti o le awhea ngai ma matangi malolosi le aso. O le tuisa sa o whakatane o lo la pata ia i matangi malolosi se ia o lava i le aso a tae ao. Mai vai tau se lau a ingai Dunedin o lo o motu sia pele e le tise o na o wila ma vai titili malolosi. O lo o talia le talia ina e le Commerce Commission o le fuafuanga e tu ufatasia i kamupani titele o pamu penisini a le kaal ma le NPD i New Zealand. O pamu a le kaal e ta atele le motu i mātu, ma le NPD e tele le motu i saute. O le a umia ina e le a inga Sheridan, le 5% o pamu i le motu i saute. O Barry Sheridan le e anaina le NPD ma le pule sili, o le a avea ma le pule fau o le kamupani fau pe atu ufatasi. O le Allegro Funds o se pisinisi fa atuma oti, o le a pulea ina le isi afa. Awa veo natalia e le komisi mofe whaataua inga le fuafuanga e tu whaatasi ai kamupani e lua o le arisitala loa le kampani a Januari, ma le whaamoe ina ia whaititi ai le tau o le penisini. O lo fautuaina maalosi i le Consumer New Zealand, tangata whaatau mo le aso ma whaataunga i le nei Boxing Day. O lo fautuaina ia sida le lei i tau o loa, pe sa opa pe ona whaalau i loa. E lata i le onos 40 miliona ta lato pe tangata New Zealand na whaalu i whaataunga i le Boxing Day, i le tausanga taluai. Ta ue Jessica Walker o le Consumer New Zealand, ia tautua na e ave ese mai mea e te mana awai.
I mea I te mo mia, fua I ai lau whaatau ngai lea so. O loo whautuaina fo'i e awane I vaveo na se itia I o loa whaalau I loa I le umi o tausanga e kawa ai I le warranty. Ona ua umaona I ai le puipuinga I nisio vaenga o le tula fono mo fe whaatawa inga tala whea ngai. O loo I ai le Commerce Commission e ave I ai ni whaasea pe alangona I le o whetau I ni fe whaatawa inga I lea so. O le afiafio le aso lulu le vai aso nei le te ala itite o le afoleono, le whainga malanga muli ano foafi mai le station I Milling Link I le wā Wellington e Mamelling. O le awha au au peo na tatala le no fuanga whaatali no foafi I Milling a o whaanga solo a inga luenga whaalelea e au fiai vaenga mo le puipuinga mai lolonga mai singa luenga tele e fia whaalelea ai le train station peitai o le au ia e no foafi le station a le Western Heart Station mai lata I le tolu se lau fitus fulu tangata fia malanga I Masani I Milling o le au ia lia no fuanga mono foafi pei ona iai I suinga fōu. Ua amata wa ai ale whaitau afi o mea lofa o le kirisimasi e toi whaatau atu I lungo le Trade Me mai si upenga office o ta inga pei ona li potia le One News I le tae au nei. E sinia mare whaafe ono se lau mea lofa na toi whaatau atu I lungo le Trade Me I le lua fe lua wha ai le itaina le se fulu I le tae au o le Boxing Day. O lava tama itaina pito tele ona toi whaatau atu I le tausanga taluai. E lona wha I ai lego le e ta alo ai tamaiti o isio mea o ngai ni umukuka na wa ai le tele ina toi whaatau atu I lungo le Trade Me. E ta o tolu talavou na loka I leo I Hamiltone I le po le aso los fulfao te sema mai se o sa whainga na ngao iai nisi o whale I Mill Street na ngao iai se ta avale mapusa tupe lua ma ole atu la aia talavou I luma le whaamasinonga mo tupulanga talavou I vai aso a sau. O le se fulumenu te ele iwa I le tae au na nafi na lipotia I se tama iwa alele na oso I tutono se fale I Harvard Court I Pauanui e to olua tangata na whaamanu alia ai maolo o whaia I aisu esuenga e tu sai ma lipoti. Ua fuafuafaya onga I Vanuatu e toi fo I falea onga I le tausanga fōu I le mai ai o alatou solo te I tutongi talo mai le masino Iuni na whaalau I loa I le malo Vanuatu I le asonga fuolo vai aso nei e whaapea ua iai se mali lienga e whaiai se si itanga I tutongi e whaaloa I le whaatesima le 2 piliona ta la tupe Vanuatu e tutusalea ma le tolus fulu whaatesima le 7 miliona ta la Amerika whaailoa I Jonathan Iona o le whailautusi o le Ioni a whaia onga I Vanuatu o se manu malo ma se matati a tele lea ua ausia e whaia onga ona ua lewa ona whina mai lea mata upu. Tala whauia mai le si ufufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao.
vinga le fianga o fale alupo mo tele sala fai ia le fianga le na muli lava ngoto ye le la ia o senturi le mai atu ia le na lolofi e tangata mai ima o langi o atu e pu e pete iane ia na puni le au ia o no fo fale alupo vane le au tu lu maule lo atu ngoto matala o le au na vifele na o mai le atu e puni ia le na sa o tonu na ona mafuanga ona pe o tau au ai na pe i te tangata na o ia na fai lai ya ele ai o vivi inga lava nu mafianga ia le tonu malo o tai au fa pene ya o tai au nei e foi le o le mafuta fatasi ainga mafuta fatasi ainga fa pela la i se matu tausi ya pol tamafo iole ya mbese ya la to nei fa ya tu tono la ainga le family no ngol foi le la to ia pa pela la te no foi tono le la te no foi la fino to ina po la te no foi tamalom tua ya tu sala o na tauna e mata tu ina tu lango la sol nei ya sa luma tu ta penanga se tamaftanga ale tina al motu tausi ya fa pena na ma ai lo tau sol mo ya o le la moto ina i luma o no fo la malolo ya la fo e te fa o fio te mo awa to inga talana fa tu sol ta to na dia le la tu sa te me se tama fa mai o al pele to ina ya ai o ton tu tofi o ton tu duty duty wale le foi le foi tu ina ia to le o to manuia ia o tangata to manuia ia wai fa penale le foi le sui fangani e le to moni matua ya mu ia la to le wai foi le ia te saulo ai pasito lo ta vale na la to va tutti ale to ina mana ia foi wa nga foi po kala me tau ni e fa le to lo le fi ai mo polo to wa e lo tu sa la te vai to tu lo voli era to ya manu ia fa sa ngal dato tu no a fai foi la son nei le o mafutai ainga to e fa o pe maftanga ma ainga ya manu ia maftanga ma ainga e te ton mau vai tau e fia ai da to uma ya fa pe foi wa fese ainga no tulanga vela pa ia le tu mali moleoti ya e te ton wa fa no e laltino ya o lo langona pe ta to loto le mafan fanal pa me le tu ya wa le fai loto stas ya mari uma foi lo ta to uma ya wa sola ya pe a ta u le mele le oti tu foi o pe se meta fa fefe ya so ta to light ya pe tai ni vaitai ya mta utia le malama le ita to le mafan fanal o le tala le o le tato malama ye le o le otio o le moi ya le si so le te si fam tala stai mi o lo mo belongona na le fefe ba ngale te tala fatia e kam ya mafo e ya malo la fa tai ya tunga ya yon al sana ya o le sunga fa menu ya le mafuta mai i le tu sifo melpone ya Heidelberg le ngol nu le ya o lo fa mai amasa lo ftela tu le lo fa mai si le lai ya lo fat ya me so sunga fa tai amsa ya malo fa tai ya lo sunga ya dem to le fo malo e ta to pa ngala tala per ta to lena ya se le ofie se fe na ye fa taua fa fer vai ngale leo mai lalo o tato o e vai ngale awa ye isi o tato ai ngalo fia telefam tala le tata fai ole fia telefam tala la popo amale tino le leo fe lalo ele vai isi ai o mai ele fia fia sorry o me tau foi na faini ai o tala awa fa pe le o sa o te malanga mai o sa lo mal pusa fe fa pe lua pusa fe fa pe ngal to lua le te me avena fe na tu fu metas o sa lo le fa so o le o fi mai fe e tono pusa aja na le lua fe e o fe ta ta fe
Ona lu tali tonu le fa pe so fa fitai si le lai. Na. O le ai fai o le la vete fa matala vai lo ma vai. Asa. O le wa mai pusa ia fa fitai. Al mela le ol matua ma saul fa matalanga. Ai se mena mai. Ona le ai lo la ia le se senga mo fa sino. Su e mal mo ni mau. Ele mo. Asa. Ya. Ma le toi fa longa tu Sāmoa. Ta pena ngal fenga malo le nga ia tu singa fu al tau sang fo. Sāmoa. Pena la toi fa ola mai ta tu matching girls wo po savali tene a onga tu longa lua. Ya le nga te le fa il pu. Ai longa to ise no is fa il pu nei te impea. Ta ilo. Ioi. O le tala o le tata le noi ne o fai talfo. A o te fa fitai fainga malo. Le toia e o to fa. E toi fa fo i mai le tu longa te singa fu. Moni. Ia wow o savali me yo matching girls primary school. Ia o fa il pu le la o fsiria. Se asa to fa longo se fa il pu se no. E sa. E wa foi la wole to fa ma poponi fa il pu o vande fa fonga le tu. Ona wole ai se. Wole se vai no fo le tawe ave. Ia na wa pe tele ya tato o talo metisi sa boy e la to pe le leila to fa nga pa anga ma le tu lo tonga e vatuia e fa il pu. Ya ai me se foi onisi le la tele na va e sala ilua. Ya o fotausi o telo nu I sa vai le wa pe sa vai ale nu me tasi me o fa il pu le le nota tan sa vai ta va e ta tu la uli mo lina ma no se fu ta lo fa so I go manu ile lo va se lu nei ta ya fo sunga te ko me se fo ile fionga si la ai la ta no se fo si la se fo manu ya tali le ma futa mo se ta lo fa ai ka ma sa ka mai malo ni tali lo la no ile ngia so boxing kickbox o e pola e ko ngia o kickbox o mai nga so longa o le asfefia yo le foi ko ala fai mai foi lunga vange fa ponga ngara kungu yo mai malo longa ko isa ya yang ngati la ko ile esi ko mai ki ave mtafanga o por poloma yo vange fa ponga ni o vi ni ta o ai foi le sunga si la aiwa ia fai va sai skam tasinga kangi ya fa po e rotanga e fai ia tu o sai le ai jole e se le lo fa tu ave tu me fa bon da pola ma wa tu tasi le spito e fa to ina e va lo va sai mo por calambe ne ta ya so ngai lua tangwanga foi se o ngai lai ama ko ngai ise oxpe ngai kama se mo wai kama se la tio lo waro filimo mena ta ongu fe ai ke mo wala ila lo vai ma o ngai nga per kai al duo solo la mo ke foi se o sila pera nga kai o mai ave foi la ko mau oh so io ma ko la ai le pois la e vai ko afo porque que foi de no como ise vai la ko foi o como ai o foi la o le como o fe era kai no ali ko ka ika se foi ngale pero como nga le punga ver peor io ala la fenga tu te fai ai ko foi ai pe io foi ngo pe ka ko so kamala kamai kai lama so nga le fai ma ko fei era ki ma ko ni ala pa no ko se mo mai nga o ka le sila I no yo so o le ro di puso sal me mo fei nga la po ko ke mane tele la topito nu ori io o kai me ala nga pa o pero ran kai yo le kai nga le Sāmoa me no pa va o ko por wo não caro eu faz isso só isso a câmera só que o fio ele tem que com só mais de lá o ele não é sim mas não tem a câmera aí o carro
Salo. Kau le sinea malulu. O le vai tafele mo fe e polsan. Ya? O le vai tafele mo fe e polsan. O le te fam talale matau mate o le mo le vai tafe. Ya le la to samiana sala. O ma ko la kai ka pa la kai. Ma o be ko ko porsa. Ai tot savali ala malanga ma ai mau ai. Savali le ka ila piaste mo. Ya la kwala la e punga mai me ngai lunga. Ya lo ki ka siala ki tiro. Wa ko pu. Ya. Ola so. Mane ya foi la nai mau le ta na foi fa tama ainga na foi fa man yanga to pitonu. Ma ko ele pisa meio pe wa. Ya. Eu ko ima ko ni a tarsia ai lo istu la fo te fo ua mau atu ele ofisa fa nga fa vo le tele tatu tangata e fa mai na ia na te fo le vastu la fo no fa pe na le lima nu fe ele ai lima u fe fa mau u fe fa me ai asa malota ia lo ka fa rongo ko sa moi Kole la ko fa manga ia ka ko. Ya. Singapura. Ka ko Singapura. Mana ia. Manga ia ngai. Ko ni ala ngai fa ko ma ko sa fa ku ya so. Ya. Ko ma ko ko. Ai ave ia pia to vai pupe. Ave. Se soy ia dio le. Ya me ko. Eu vengi ia pia ali na fori. Ma ora era Cindia. Era Cindia ma ko. La loi. Ole uso ko ingane westane sa famsi o vai pu ya so ya le ko ingane sa fe ma vai pu. Ora ala sa o ngo ka nga ba ko sko ingane mo vai pu e pase se e nga ka ya ve ko ngale ngo pase ma ko vai. Ora va teo ko ka ki o fa pe ai vai ku au. Ai que la nga ma ko ko. Ai samia. Ai ya no. Masa. Oh, nga vai kai mi so le pie ma si ile. Ya. Ie ma si i vonga le se nemo. Ya ma malu ma nga ye raso. Yo o pa mo ya. Mo u kai tenga me nga vai pu ya so i. Tatele lo po to ilan tanga tau no o to lo ili pu. La fu matu tu ole matu pulanga no fai fai. Ciao le dei. No fai fo ya. Ole ale le vai ngor fa ini sai tating palau o o ka kin palau ai le uma me lo sa nganga o ka kin palau ko ke ere kango kamanga wa o so yo like le kele la o ma ko la ma ko ya so ya que si la fia ma ko ya so ya ma se ngo ko ma ko ka fo ya so ya yo que le ponga la audia la que le no vai po ele mi si esco tu fia nga so wala audia me vai ponga e ma ko ma ko ka o no ko ka ko fu que le mo ku o ele fai pu o ele fai pu no tu fu de ai ko ma ko fu yo fa di ki kala agora vai ku fu pe a kala ngome matasia que le nga kala ngome me kau ki kala me kau ngoka ai mga po ngalan makuha iliwa sa faya ya ngalan makuha ito kakayan nga sa aura ito mga sakawa le nga piko nga sa aula la yo piko re sa le e mo lo sakawa mga sero solo nga siro sakawa sa de dua nga ko makuha aulia ko pong ya makoria foi la o rumma ya so o lo maku o ke foi ya kulanga la lo maku ko ese la vai técnica o nga ka me vai kuai ko na vai foi pouco e para le ma o yo especial ka ko nga la le yo pu que le vole ya o maru vole o nga la sa bolo maku o ma ya le peixe
Ora makuanga fa si vas ko inga ra i pu marunga. Yo. Ya ga si vale ala ora si. Ora si ye pu maru. Allo ya le fa penga fa. Anya aka pe solo ko fa si ba. O ko inga le ye pu maru. Pero ora lo fa ma vai. Ai la wanga lo makuanga nga fe si le ngo ko inga po lo ngai. La la fa ma vai ni lo mako wor pas. Ora mako kalo mai ro ko fa uma ku da lo makuanga. Ara kalo mang ko fa. Wala ka wala mo ko ni ko inga nga ye pu maru. Wala nga lo mo ko. Mai. Wala iro le ngore. Ko inga ko mo so. Wala mo ko ile mako. Ko fa. Ano ba ko pu maru? Tadi. Wala iro le. Si no mo ko inga la uba au fa ingo ya pu maru. Ano ba ko pu maru? Ia. Oi nala le na lua mafuta mai ai matina tamai. Fa ai. Ki nga ko mai ki sa mai oi. Oi. Me sia ko mo. Asa. Masa ni mai os kol sipi mai. Oh. Malo tali, alo fa tele atu fa tai tele fa so mai sina mai oi mai inga. Tai. Ia. Oi lu pokla me ka au. Ia. Ia. Ado. Ole afal se furu nei tai au la te fa fonga le tunu o il fa sala wina o fa manuanga le na ia nafi. Ia mai tai o malo, ia me se lava le malo Sāmoa, palmi o malo Sila, so i palmi o tai vang fa fai. Ia ma tai fa le kalesia, fa la tonga. Ia fa manuanga Christmas mal tau sang fo. Mana. Afa na misia o ia nafi. Mana foi toi fa fonga ia ina to lena, le fa fonga ia fa manuanga. Ya to o le pe ya le sumalolo le tat fa longo foi hox pe la to e se foi la to anga sumalolo tat fa longo foi la loi il motu saute fa pena la o melpone o kilani ni sira ia fa pena a le te mai tau tu pe ya ngal tai au tato ofisa nema e se to file mo ne so nei polu ia disio wa file mo wala file mo wala tulanga pe ona ia e tat sia ia ave e to file mure e pi foringa no vai tu taio nei se mafui se ele mafui na lulu tu sala tala no e pi ele tana le ia o ko lulu a to ke sile o fa pe por me o na te lulu a mai nale amalo le no o mafui ele mena lulu ele se mafui ele mele no fotui le tau so no malu ni lo su le mo la tala pe por me na te tango lulu ke si lulu o to potu ele ida o mafui o ele o hekula sile e lulu fa ai pe foringa mai e fates mal fitu le malo sel mafui ele te vai tu nga so longa mai o fa momo ia lalo nei ya tato le e foi le mau tum tato tu langa tu foi ese temi ona mo mai foi le ele au fai a telefon ia tu langa fe na ele lua fe mal fa o tau mana tua le te ni New Zealand po le te New Zealand ole aso tonu ane ia tau sanga lua fe mal fa na lulu le mafu e malo si i Asia na mesele tunu le Indonesia ia le na sa ule tsunami lua se lau valus frua fe tanga tan feuti e te lola le ona o isi tala ole mafu ele mal tsunami ele isau vole le mainstream media New Zealand o le tala na matou maua i moni mau tu sa wa no u ye tele e foi le e se foi tatou nunga o tangata ni ia o patipatinga la au ke wisiano i le taimile o le Christmas o no fola tangata me se nulo Indonesia tu tuli mo tangata o lunga o maunga e sani fa manatu ia pe al mele sa wa ina le au ke wisiano le langi ni te moni o la fie la au ke wisiano fa manatu te tonga va o malunga o maunga la to ale urun mafui e o sol tsunami le aston wane ale tu sa la yuta tonga va o tele o tangata ke wisiano le na fanno i tangata e lua se lau val sumo tupu wafe tangata on fiote lua fe malfa i le vai panoa atole o Asia e maisia Indonesia e wa le tato mori mau atu yata e se fo ile mo tau tio le na matua furuma wa patua ia wa pe o la tou e fie oi inu tum tafa na o e tafa e o tafa la ya talo por vala malo se fua i go sunga
so ngi kai ai la fele sa ul au o ngi trui Jury. oi le la fai ile le fale fovo le America ya le la fa wol farkele nga America le Costco i sa o mai le mangu ya fa oi so ma se ne fa lo mal tato litio ya o duar ki o ke si ko fa no ya o duar do de ki o lo le ki o ngi oi mai alo fa tai oi la sofa o sa emo si sa emo o le awala na te mai mome o Facebook por YouTube o lunga le YouTube o ia o malo longa lunga le vai tau ya o le fo o malo longa nge ya malo ia fa tai si na men vio ia sa no mai ala sunga pe se vai nga e fa so o fa no ko ka nga le nga le fa mai ke le e o la ko i hoxpe mai pai fe la lo la au la lo ma la ko samia ye ma ya la o ke ai e kamanga ai se a ho so le ki nga o ai mai fa vo no do maro ka mai ia sa lo le saka ka mai fi sera ma ia o ka ki lo la ngor fi e pe mu ia kami ia o sa lo ai ka mai me ho avio fi ia ka alo so ka mai ki ko sa ko ai disi ai o sa lo si antinga su mai pai ka ia fi i was lo ki ku ia ke o le fi ka o solo mangi solo ki ngo paka o na ora se me vai o ka fa ko o le nga ia mo le ia vai la ia i was o ka nga ia fi vai le ia nga la o de ko ai le ia o le ngati le nga ruti no le nga ruki ngo are nga o so ko ku spa ia e le o se me ka nga ai oi e moi na wo manga fa senga me le ko ia ma e ka ki ai arfi nga mai hoere e ai ma ke we ho samira ko ia no de wo mai ka ko nga so le mo ko ai so ga fai ka ko ngai me e pe o le na ho le menga e jau ia o le menga o le ko ai se o le si fo ile pe o le si le fa lu penga o ave ila to ye fe wa ai fa le o le ai nga lu to le ai nga o fa le so lo ye me o fa ngol fe ia wa ho la ngol fe ala ku le ma mu la ku ri ma la ku la mu mai ka pe nga ho nga le pero vai so por fe le mausi miskas la cosa sama mai o so le tana no tala ma io e lo no na via yang ba o menga o yo ara ko menga fe e fa pena e fa nga ku ka ka mis ia o so lo ku le ma ala le langu bo nga mai la ku lang bo nga mai yo fa pena o ngol me ia nga la e ri fa ngor ka pero so ko e wa pa ka ngor ka pero so ka penga ia sa lo i do fare ai ma kala ngo ai ia ha pera la e va ia ku lo e fa Paulo se va di fu la fu sa ai va son ke ba son no ka nga yo de nga yo kala ri fa ia ia pa ka kala ro ngama ma la ukur kala ia ai fo ia fa ko la kaso ia la ngore ri la ngo fo markenge ia ai ke ko ia fu ko ai o la ko ma tot o la kamala le kamala nga o le ngo fo le se la muskas ala fa ngo so pio el feri mo te lo ate le na churia
o ngera tui rangor ko avalo ke ngofoi Ele ya sa ola. Ele ngi fe ngi wa ngai nga mo ka ho ira fe wa mai pe e pe o fe ele I lo la ko uru pa wa le dau Vam tai tele mo fasoa lo tele atu familia tu so ba ga ya lua po kala me fa kai mo lu ka me ke aka ko ya ho ya la ngo ka le sa u sa u alu no me ya o mi mo ke iso le o mi ko yo so fori ya le ai ke u falo ko wo ka ngi po bo fa tai o wo ali mai ai ba u yer ga ya ya lo tele atu ba wo lo ma lo si ma aku foi mana tu le wa o ka umai le mau ka mai ngo upu I menga ye do sum tai la ma mo ile ku I de ainga ma do ainga ya mi tore o le nga solo ngor ngi so fuanga wa le ka ko sa va varia ku de da ka ko la ka foi fa ngor ngi ko sa ya ala ela au lo fore tu tai ya lo tele atu Emmanuel que mas mal tau san fo ya o male ainga ya alo fa ya malo truly la peia wala talata tu la ele o Julie le ja mo ya ya Julie le ja peia pasimelo Hamilton nga ya tu lo ngai te marama ya watu lo ngai dunga ma la ku pu ko he na talata ye mana ya na talata ngai na sem fale alupo mo sale ula ya malo lava nei ki tala nei o luma ma nei foi to tu so le tu fa on tangi o ki tara tu ya so yo I mi tem fa pen ma ri le o talo si o lo teleatu so ma fa tu lo wano ma fu Hamilton te Steve le ma fu mai Canberra ten tupe Puana fatali ma no lava Nicola Ulu ya mai Australia si lulu portet ma te feo fa maulalo ya ma no lava fatai ma fo Eric ya ma no nei wo ye fa talo fa mai fa talo fatu ya ilato ma pa anga ia dato le chote va mai me te le aso e se foi lo lato le wa pe o inai lo ai el tato ofisa nei ma o to ye fa salawa o le lava ye ia ilato o le ai tato puka awa ta urkitar wala te va vai mai ali ma nei o te to o fai pesele a pe te vai mai o fai pesele te lo le o no fa pe ta lo fai nei o so ye ele se ta le ni fo ile a pese o le e su mai ale o fai pese na la to wane fa pele e te tau ala na fai sa unga luenga ya o luai fo le tau a tar ki tara ma tau fai lo le o fai o tise no lo le po fea tono o tato o fai pese tau na tu ia yo tele ya tu la fa tai tele mo ai ma le sa o le la lu lua fe lu o no e se usa tasi tau na vai tu langa le alo fa tu sunga fa fenga ngai rom me pio lo ma futa mai mal fa tu ya maraya ila lo il moto saute ya no ule tele fo le fe mal pus sa o le moto saute o le moto to ngala au le foi la o sama ya moni ya ona tato vai foi la ia le ola fetiti o le melo le rosa ya sa le lo fa uli por yata lo tele tu la sunga malainga le lo fila ulu afuta mai melpone ya to tele nei tatu pa anga ye ka longo mai ya fa vala mai mai tatu tala mai ya tunu na tu te ya a pe mana ye lo la le se ini bela la ukita a le la e pese se fa fonga le tunu ile tu sai ole pe ole winga foi le fa pe o ai pese ole o le tele te fa longo ya va ila ini na o queen sa video o queen sa video ma futa mai mankau o Maris ma lo la fa tai sunga veu na amalo fa tu mo lo so veu e ma inga ma lo la fa tai o tele tanga lo ma lo fa le nias ma lo o to fa lo ma ki ta la tamarea pese voi lea la utata ai usu mai fai por se fa fonga le tu no lo si fonga tu ole fa tala la PCA PCA na tu si ele ti ngie fa fo lalo sa halu tau vanga fo ile su ngo se vi yon malo Sāmoa ya ona matulio fa tanga le sunga ya le ti ngie fa fo lalo ia usu ia le PCA le fetulima 5 stars ya
le la tatu whalongolongo i pēna usol 5 stars. O le pese na tu si el tia maa. Sunga le tia ngie whawhaolalo. Sunga pa napa nu le tau. O lo mafuta mai New South Wales. Ia o Felorini seu. Ia malo lava lo mafuta mai wheringol nu le Australia. Ia sunga ia tui, malo tui, upati. Ia le mafuta mai ni polua. Lo ftele atu mo lo sunga me fatua malai ngali. Ia manuia nias malo lo. Ale la tatu le pese ai mua fato ese atu. Le au leo la pese. Le umalo ta pese. Ta fa mavai, la ngate pisi. Ale fatasi mai chewi matenga lua tu ne yaso ia masunga ta sesa. Rachel, ya lo fa mai Rachel si la ai me le vaso, fa eu fio vili mai te tadiatu. Ya, manuia Christmas Rachel. Alo. Ya kila ya le la usulta pese. Ta sa mavai mo ne yaso. Fa mavai fo ne yaso fa no file mu fo ia le fa fonga tato tunu a o fie fa fonga le tunu i lo si fo e te anu la le morunga ka tonu mai oi Ellen Solmona lo te atu ya o mari le o talo sio Sāmoa matalasia o te tu lunga pe te no fo pia pule oi e fa fonga e siva das La Sāmoa e matalasi Ua si o mia e le sami Atu maungala nula uama Seoa i fia o tanata La Sāmoa Sāmoa le atualo whaavai e moni le aolo malo talilangi Sāmoa e imalo fatasi Siana walo fa tu tatu pokalame ye tatu tunu ye lo fa mai pali mai I love you kati taki tara ye Marie Leo talo sio ya fa pe ya sunga ya falenu seu ya Sara va ele mafutu malo Sara lo fa tu moi male ainga le mafutu me Australia ya Rosalina na Yuli ai au ya malo la si falome so for manuia o le falitua se mon tafa mai America le mai mo mai America Sāmoa ya isol yo neila la tu Christmas neila Christmas ya sa o team la fonga kirifi ya lo fatele atu ya o istatu vala au ya o mafo Eric ya Mane. O le patanga loa, le aloftele mai matunga taulanga aloftele atu. Tunga taulanga. Ia pio le ala, e kama oe. So le, ale fe mai le, to tau sanga mai pe, le se me te whawhiwhia le asmalo lo. Taiao te whawhiwhia lo shopping center.
Astona. Ia. Mana ia i ore. Wa o lea la walu le aso nei, o tautonu. E se te leo le mea lo fale atua tu fui e te oi. O leo siu fonga. O le mele ulo nei. O no le futo ha o ta pese lungo le ea. Ia. A o le unga se sta pese us. Wa o mo i tu mo tua. E ki o le e ki e notana no fa longo le ti ki tau. Pea naunga tau flat le titi. Ele maua le ele. O ina foi le na testa tua i lo siu fonga pe te follow mai le mele alu ele nota le guitar. Ia te o fatu. La fa afale oto ala te apsa sawa. No lo la fa pe. La ir me aru fale tu ala ia le pe foringa mai. Ele o ngaru ele le. Ya. Alo ye pe me aru fale tu ele si fo. Ya. Sa tala lo metu. Le tio foi tina ta mai. Ya le ma ia mari alo sio ele kinga misi. La va tia piola le Merry Christmas. E va taila va. Tato ma e tango le lima le fe tato va sallo. Mane. Ona ye foi nei futang fa e karisia a wetoni. E se manu tato tate va to la so atole ni. Ai sawa. Ya e pe o tulanga na pe ma o fole va no va toni o ro fanga. Ya mana ya foi o ro fanga o Christmas. Ya e mo mole to ina ro fanga ina ainga. Ainga u mai te tau i o tele ia e le tau fa mtalina to fu. Ya e me se foi o le ro fanga i wo ma pa anga tato litio te va ai pe mai lava. Iso te metala no i lunga Facebook. O ma sanitala. Ya e ro tele atu fa manuia le Christmas. Ya lo te na ya manuia foi le anga ia tu tau sang fo. Ya wa fo fuanga ma la singa ro fenga i. Ya manuia tele ya e fa to foi le lo fa anga mole sunga le tama to ina maro loya risatima. Ma le fa to ya freni tina freni. Ya oro ma pe ila o le marosi ma le fa maro longa le li. Ya me se foi o le fa manuia tu ma le asisinga tu tama ya tia liko. Ya oro i mo tanga singa se tu lango o le tino mto fitinga ya pe fa maro longa le tu fa manuia tu. Ya mana te lenga fa manuia fo tato li tio nei sunga le pule male malu la finga lunga me se pora le tio ya malo tau tu ni tau sa nalo ni man tu e tato e tiu te fo stemi la tamai ya tu tu ngi fa le kalesi al tato tu tau lima le fifi tu te fa tasi mai chewi ya mtase sa ya matonga lua tu ale tau le fifi mane ya o tele o nei aso ya na i fa fi fianga lava ya o fa manatu ya ele ngatele ya o na i familianga fo yo le anga to sang fo le alo fa melsunga ya pasta anu fo inga to poi fa mai pe fiese me tongela sunga te pespese ai fa ila malu ta awa la val fe o le ya le alo fila u se laut pe alo fa anga ya tanga loa e kam o mai pe se ave noit fa fi estole ya wale allo fa ya la tape se vai a fars fulu ya o tato fasa lawino o tato familianga wa sofa a Christmas o tato sang fo porque la menen fasa lawan na fi to fa fonga ni taiao ne ya so fa fi fianga o fa pese fa manatu ya manuia ya fontang fa le kalisi se le lai ya fa tai manuia fo ia la vasinga ne yes to fera ya fa so ju mo nei time tal tato pese vai fo e tolo manuiti ya lo suina sunga Mototasi a suau lo suina pesen na.
Manuia le Kirisimasi Sāmoa, si ufafonga o le laumua. O le whawhama le tautua al sifonga le laumua nei tula al tae au, le ua tolu minute o te ene sifuru mai al tātou porkalame o le ata o le tae au, ia le la tātou se atu nei whawhiawhianga vai foile nei taimi toi o whalo whātou porkalame, sunga ia lupe piliati, ia maa lola whawhitai, ia tala pele tātou leina e fia mori ne o lo whaanga o le Krismasi, walau mai, o whātolu walu lima o whātas, ia le sunga le lofi la ulo, sa o le leia, ia le leit maa lo lava, na pueina ni stanga tātou, ia maltua te mine o whaingofia, na e puea tam whaasala lau lunga lau i tū lau Facebook, ia ua whaingofia me o malnei taimi le teknolosi sao le wai po ni stanga tata o nisi tu o fiti il taulanga o fiti ia po suva po lau toka le na po ia tai tangata fo ia mo so le lunga le awala le tai o por ki Krismasi nafi ia fola solo i tangata i lunga ai el me tawina i te vai i tangata fiti la sa vali le msi se ano ia wa masani ele la to vai ana o Sāmoa le tu pole mele te vai afe tangata i siaki po ola tangata lea ia alo le nae e o mai leo ia pe o mai a inga su e mai la tu tangata o masani ele vai inga fiti tu langa nai tangata ta tia solo le awala ta tia solo i lumo fo le loa e mafu mai ona le mano si il fuala au le isa o masani e la tu ia o le talo lava na ta tu nga lue fa tasi me fenga malolo o tu la nei fa pe ia e kalesia e mai se lava tono a inga e mautinoa ia tātou tu e te atu i fuala au whasaina ia le ua sao whaafil Pasifika. Le ua whaina e Sāmoa le teiminei ia tālu sia ia tātou a mata lua a whelua ono tātou tu whatasi. No watu nisi o tala pio le e whelo inga lau tu stala ma le whionga le palmia la ulia le mani toa le watea polata Ivan Schmidt. E la to felo ngama lautu stala le fo e fasa lawel tatu li teo ngol social media di YouTube mal Facebook. Le na ia ta uela na sa no ngol vason te nei. Pe amal se furu os fa inga leo nalu. E ile so fa inga leo na vili e le leo a inga e ta uye le la tu los fa inga leo. Alo te vatu I fa mo mo ngani ta o ni so ni so mai Sāmoa. Wa tuli le leo le na na fa ia le ngalu ngana. Afa pela un tanga ta fa pena ngalu luel mtanga luenga leo Sāmoa. O la lau te iloa tangata I whatauina ma whaiela isa ala lau te kengi. O tangata na ele tauna tō iai il matanga luenga leo. Ia le whana li potia whaia onga leo ngā lii. Whaia onga le sil malo e whaia onga le sil e kale se lot se onga le kale sia, stasio e kale sia. Ia nana maua foi. Fua lau whasaina. Ia tate talo lava I pule ngā nuu. Ia tatu tū malosi.
faia le mea miu tonu ma tau faia wha sao tupulanga o Sāmoa. Ia mai le tele o lea whaina o whalau whasaina. E tele le tupe maua ia ilo tupe ma. E le aia se tupe pesini na mamana ilo le afu le tangata whai ngā luenga. Whaina na maumanga o le tonga koko, alue whaangota, na alue whai ngā luenga, pifo tātou i whai ngā luenga, mōtu tongi tupe mama, tupe na, tupe maui whalau whasaina, tupe ele elea. Ia mau te lofu tātou mālamala maso se me ele elea ele taunu staununga le lei. Ia ai malanga fo i Sāmoa, po le te Sāmoa, ia, tua lalo to i whaisau ngā luenga si o ainga, tala no i whanau si o tua fine, po le tua ngane, po le uso, ia alo ese mai mea ia e tau whai le lei a onga. Ia, sa ili mai whafo ngā luenga, ina ia alo ese mai i Sāmoa mai lea whaina i whalau whasaina, wala talamonia. O le tele o vai lau ona e lau tono li tino tangata o lea whaina na tōtonga, a whaina lo tōtonga e whaitau waso e o la i le umi, e o nauti lea. Ia, o e pupu ue mawhitanga mi taito o lua ma whanau, e i fuafuanga mamao lea tua i leo langa o lea tangata, ma lea tangata. A ua whaina ia fuafuanga, ia ona pupu leo lalo tangata. Matala no mastasi o uo, ia i Sāmoa, ia whamailan na tala, na longo atu se tasi o ana uo il whalimai. Ia, no na alu lole ia si male lua tu, na tele au lole tu langa lele ia, walan whamtala ia. E lu ia i tātou, e lua tu, ia lau sauni tapele masini ua lea o ngai stofting. A o e mafua machfoi, o le aisa. Ne ua fiu e matua i si ona siana uo lea po, ia ua whaina mau i fo ilon so i fua ai le matua i le i to atou sumo tupu. Ia, tātou tūwhatasi le la amata tau sang fau. Tātou umalawa o tai o a inga, whalapatonga, ka le si, o nuu o le malo. Tātou whaia ngā luenga le lei, whaasao tupulanga o Sāmoa ma tātou tunu. Mai fuala o whasaina. Maise o tupe palapala i le ise me mawai. Ia la, whai tātou koko aleisa. Talo whātu Joyce, ia lo whtele mo oel tina, Emmanuel Taeau, te visa ene. Ia lo whtele atu whai tātou koko aleisa lo Taeau. O le pese me le sunga, ai le ngol te whatu pese lea. Ia tau sa ili atu le ngol whatu pese te ua misi la na pese, ia o le sunga, ia... Ai le ngol pese. Richard Parker, ia mo le pese na whatau koko aleisa, ia mo le sunga le vana sila. Talo fatu sunga pale la vea, ia Manuel Taeau lo fa fonga mai fenga i Sāmoa.
Sa alofa lava o Fupulea Helen mo nanu tupai o le Signature Choir. Whaafonga mai pea i le siufofonga o le laumua. Iana por kalame ese ma pespesenga su i whewhiloi. Sāmoa Capital Radio. Ah
Talofa, I'm Tiana from Miti. Keep listening to Sāmoa Capital Radio Wellington. Vivianga su vefilo yo le tai ao le taimi o luas fululua minute u te fulu le tautua le sifonga le mua ya le pese na mai le au fai pese le telefoni o le vainu ya na nau suina le pese na ia fatasi ma le tautele wau nu suina tauranga tangaloa ya le pese le fatuina le tiongi e fafo au lalo le tia maa o lo ya tatou ina i fa vivianga le vai tau ma lo lo tele o tatou por kalame o le asfraile tau le lima le fiafil tau tual si fonga le mua. A whalol sfulu on wha fonga le whasa lawina o lo whaanga mwhamnianga o le kiwisi masamale tau sang fau. Ia i a matamai lea o le malo Sāmoa, wha solo mali pāle mio ni usila, so i pāle mia, tai tai o vanga wha upwhai,
pule no porirua nisi o tai whale kārisia ea ma taurunga i lea e whamanuia ma whaftai le tai whono le komiti whafoi le si whongo le lau moto e whalo whatu tato pa anga le sunga ia se i oliana sa ilele ma lola whaftai fia lava le tunu lau langi o mafuta mai ai ia toi whalo whatu le programe whamanuia atu ni tai au whafifianga mani young lovers luas futonu minute o tēne sfolu tau tua le si whongo le lau mua. Talofa wa o le tiongi e fafo au lalo o le tia maa pa fonga mai pea i le si fonga o le lau mua i Wellington.
la tilo le siva va ala le tine manaya ala na opu esere ila e fa ape amana polina ua o ti mama tamata ia o ala taisala ua ti lo wanga o le tama ala ya lava te manaia te la le say ila este boy na yo paina hey nasora oh vendora hey nasora won't you come along with me Matata siya utigara Aeteleke amailama Siya tamata atara Ua umane ola siba Ua epo inu aina Ua taumai aina Etele mana le tama Ole ya lava Tele manaya Tele la lele Tele Este boy na yo para Hey nasora Oh nasora Hey nasora Won't you come along with me Olo e whawhong me tautua le si whongo le mua le tūna le tai au. Le aso whareile le sa luas fulu ma le ono le masino te sema lua fe luas fulu ma le lima. Whaitau wasa o le fulaunga le tausanga le nei lua fe luas fulu ma le lima. Ia peo na whairo atu le tūla ua mawai. Ia o le afos fulu le atu e whawhongo le tunu o le whasala lawina. O whaamanuianga o le kiwisi masima le tausanga fau. O le ato mua atu i le malelenga mai le au mamalu o le mano tuto o tasi o Sāmoa lana fionga. Ia tui maleli whano wa ale toa sua lau vi le lua. Ia usi mai lol whaafonga. Le paia o whaarulunga o ekalesia ke riseno uma i Sāmoa. Au toa fionga i sui o le fono o sui toa fia. Lau fionga i le li pale mia mal kapeneta whaapea min sta langolango. Lau fionga i le whaamisino sili ma li imata maitai o le whaamisinonga. Lau fionga i le fonga fitalai Masoi mamalu uma o le palemene, members of the diplomatic corps, whaurulunga o matanga aluenga, ma whaalaputuptonga le malo, pisinisi ma le vaenga tu maoti. Le paia o le uwhainga aluenga tutofia le atua. Le malutawe o Sāmoa i le afua mai maunga tetele, se ia paia maunga iti. O le paia la malea a watama ma ainga, o a inga fo i matama. Le usonga atu mua mapule i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le maa o fonti. E tali u fo i a e popo e leanga e whainga tali tapo inga mau, a le whainga maloa tutuila ma manua. I le fio le fionga li kovana, ma le kovana lutena. A e mese le paia maulunga o le tawhatolu o lana whainga maloa. O le paia la malea wa sua ma le vai whanua, fō mai tūlangi, sa ole ma le launiu sa e lua, a fio whaatui, tō tō le whale ula ma upu le manua tele, o wha malo le soifua manuia. O leo wa ngā ngaifo le la o lau fō launga Sāmoa i le nei tausanga. O mapu fōi i whale matu lau whaatufunganga. Ina o tau whaipu ea le matila ma le ofeloa ma tau tai o le vasa. Wa i tea fōi le malama na isaua, ina wa ifo panua alalo, ma o toio se anga o na tua au lea o le ausanga i le whamana tuina o le kirisimasi o le neitau sanga, lua afe, lua se fulu ma le lima. E pati ai le soifua mai o le pepe fōu, e pe o na malo ia le mangalia aluka, o wa o le aso nei o whana wai a te utou i le aia tā vita le whaola, o ia o ke riso le li.
Ma o le au le nao se fe au tau moli o le nei kerisimasi. Wa ta otola a se alao le fe au o le kerisimasi. Au atoa tupe i le fafao, wa atoa foi li o le masina. O le foi o tini pa o le uto, ma o tau foi le matala langa, ina wa fio mai le alo le atua, e soa mafuta ma le tangata. O le fua tawalunga lea fua fuanga mamana le atua, e au wina mai ailu na alu pele to tasi, e a vea mamoli maulo na alofa le fua atua o ia i le tangata. Na tua ia ia lo no fa ali mamalu le langi, ai fio mai le ala maulalo ma le fatau waa, e la vea ai ma faa ola le tangata ang sala. Awa o lama o le keriso na malo ia, o le tupu, o le li o le file mu. Sāmoa e le to e tau whaala e ia le maa ina ia o Sofia. Awa ua lau vivilu ma tapisa le lalolangi atoa, i le ofofongia o le alofa o le atua, whaalia le soifua mai o le pepe fou. Iau i le whatau waa o le whale o manu i pete le ema, ai nā fua mai ai le alofa tu noa o le atua i le tangata. O le alofa i le sa ili i le whaeaina i le nofa ali ma le pule marosi, ai na sa ili lamba i le whatau waa ma le soifua ofo i nātu. I le nā ma le laina, i le whaingofia na tātou sa maringa o le neitau sanga. Awa e taimi e angi fi sanga ai le matangi, mataimi e tō whasulsulu ai le lai. O lui tau nei o le soifuanga na fisoa ina ai le tātou wholaunga, ma tau au ai ina le ai so tātou whamoe. Ai o le whaau o le kirisimasi, e whamanatu mai e pēa i ate i tātou, e le tua lama i tātou e le tua. E le mawhai o nei a whaate e sa ina i tātou, mai lona alofa, wa o le aunga ute le nā, o lona fio mai, ina i o tātou maua whamanuianga, o lona alofa tū noa. O le soifua mai, fo i o le li whaola, o le whailonga lea, o le whamoe fou, i lona alofa, ma le file mu o le mawai. E moai mamoli ai le whawhetai i taitai o e ka le sia, whapea leu whai ngalu anga tutofi le atua, o lo whapale le malu i tu e fia o Sāmoa. O lo tau whasifonga i le atua, i le au ma le pō, e ala i lo tau whaiva whaosi taulanga. O lo manu i ai pēa Sāmoa, malana whai ngā malo. O wha malo le tatalo, whawhetai le whai taulanga. Lau a fionga i le li palemia, ma le mamalu o le kapeneta, o wha malo i lo tautu lo i mai le foi. Wha tautai le sao Sāmoa i le nei paia inga le palemene. O tau lava o rupe na wha ia mai le fui, e wha tautai le sao Sāmoa. Wha foin e wha patiata mai i putia wa sola, e wha ta whea i le awau o le matangi. Ai sanga iane ai o le tai, e o tau whaiva manaia, e a fuora langa le sao Sāmoa, a wālama se manuia o le atunu. O tau mamana. Lau a whionga i le whongwhetalai masui mamalu uma o le palemene o Sāmoa. O wha malo i lau tau sao i matau, o wā upu whai o malo. O leo mahea o nau tau sua le tuli, o wā Sāmoa malana tapua inga. O tau fo i lau tau ai, ina ua pale au ma ua taoto i langa tonu le tamao a inga o le atunu i le nei tau sanga. Dea ua whulau ai i langi toa, ma tai malu le sao Sāmoa. O wha malo le wha totoa. E mori fo i le wha malo i lau a whionga i le wha misinusili, ma li ima ta maitai o le wha misinonga. Wha aftai lo o tau, ta wawa mea ina pea o tiute ma matafa ioi, wha le wha misinonga, ina ia mautinoa o lo malu le tū la fono. E leo se whaiva whaingofie la au tau pito la au, ai wha moe pea i le atua, e nā te tai ala ina lo o tau wala au ina ia manuia, ma toa file mu le atunu. E le whaititia fo i le anganga whawhitai, i le mamalu o le au whainga ruenga le malo, o pisinisi ma le vaenga tu maoti. Ai meise a tātou pa anga mai whafo,
Mo au nanga fai pea i le malo ma le atunu. Fa malo le on sai ma le saili malo. I le whangalo ina fo i le tapo inga Sāmoa le atunu pele. I le afua mai maunga tetele se e pa ia maunga iti. I le pūlenga mamalu ali ma fai pule o le tua matausi sa o au ma le malo se o nuu ma fio anga. Whaafitai mo la au tau tua fai pea so se matata. E langolongo suai i ati na e matau mo whainga uma alo tātou malo. Wa fo ini tō tu ngā o le soifuanga o lo nunu ai le tō au i lo tō i whale o nuu ma ainga i a maupea le tō vai. Tātou na lafo i le atua le tātou fōlaunga ina i a mawai atu a whaolu i tau ma suinga ma le ale o le nei talu fōu. Ai a fōtua i mai se tai au fōu mo se wha fōunga fōu a wā se manuia o le atunu. E mori atu fōi le whaafitai na i o tātou a inga uma o lo alala ma papa au i so se tafa o le lalolangi. O lo tu i mai le muli papanga, ma na lafo mai lo lātou tau au e tau soa le avenga i le tau tuaina o a inga o nuu mai ka le sia, ai meise o le atina e ina o le atunu. Whaafitai le anga le lei, wha malo le tau tua matavela. O le nei foi ua mapu i le sasanga, leu tunga mai alo ma whanau i puna o le poto salalau. Mai mori atuai le wha malo, ona o lo o tau mai le ngā i tau sineonga, ia o onga o le nei tau sanga. O tau lava o ano whale o a inga, o nuu mai ka le sia. A le leo na tapu e le ano whale, o le amanuia, ma toa file mu le atunu. Pai maile bangali a luka, a wā laso nei, o whana wai a te utou le ai a tāwita le whaola, o ia o ke riso le li. O le neife au tau moli moli, o wala uina i tātou i tātou maua le loto maulalo, ma le wha maoni. E sanga wha mausali i nai lo tātou so tanga wā wala lata mo lo tātou atua, i taimi e tau ngale muai, ma taime si ai le tai o lo i tau o le nei so i fuanga. O wana te le tu ua i tātou, o wai wha maoni lava no nā lofa. I wha manuia, ma leo ina e awa lofa o le atua i tātou uma, ma i a wha tu mawina fo ilo na file mu, i lunga o si o tātou atunuu, i le nei aso ke risimasi. Manuia tele le ke risimasi. So i fua.
O si mai alau whaafonga i le saunoanga whaamanuia le nei o le kerisimasi, a le fionga le palemia o New Zealand, the Right Honourable Christopher Luxon, o ia fo'i o le taitai o le vaenga whaupwhai a le National. I genuinely hope people get a chance to refresh and recharge and to spend time with their loved ones and their family. You know, that's what it's all about. It's important you get to refuel and then come back for what will be a very big 2026. O le saunoanga whaamanuia le nei o le kerisimasi, a le afionga i le komisina mawalunga o Sāmoa i New Zealand, His Excellency a whamasanga whaamatala to le afoa. O te moi whātulou i o po ia Sāmoa, o oe o le tonu o mōna tōwhi. O po ia mau sā, o se ia ivivia, e le ngafa tauli maina e le leo. Po ia lava maina vavau si e o i le wha vavau. Po ia o aiga ma lātou tama, tama fōi ma o lātou aiga. E ma malu i le usonga i ātou mua ma pule, i tu au ma lātoua, aiga le tai ma le wa o whonu ti. O po ia fōi o le motu sasae, ia sua ma le vai whanua. Fō ma i tūlangi, sa ole ma sa le au mua, ma le lau niu na sa e lua. Whātui o le motu, ma tō o le whale ula. Tulona fo i opa ia wha le tala le lei. E le mabalu o leo whaira aluenga le atua, mo la tō whale tua, o lo wha le balu. I tua fia o Aotearoa, o no le whola whalaina o le tala le lei, ma le whia ngalo le atua. Tulona, tulona, tulona lava. Ua toe nei o se anga, o la tātou tū vai, a tu lea i le whai unga, o le nei fwoi tausanga. Ai le gātei lea o le whai no waina o le kirisimasi, ma le tausanga fau, ma e whawhita iai le siu whafonga o le lau mua, mo le nei awa no tāua, wa la gona aise leo, le tātou o fisa haiko misina i Aotearoa, a o tātou sauni atu i malo longa o kirisimasi, ma le tausanga fau, peo na masa ni ai. Mo muai o le tātou sii a e whaatasi. Le me inga ma le whaafitai. I lo tātou watua, i lo nā lofa, ma lo nā ngalelei. Ma lana tausinga ua moni mai ai. Loutou i soi fua ma sa mātou mola. E le tau whai unga le nei tausanga. Ma e mua i whaapea atu ai. Ua whaamalo le whalau. Whaamalo le ngā lulue pūno wai tiuta ma tofi o wala au ina ai. Whaamalo le tau wata i ngā luenga le lei. A wale ati nae o aiga e ka le sia a fio anga manuu a e tainale si o tātou malo o tūto tasi. E a vea aise leo le tātou o afisa ma fafonga o le tātou malo. Wali atu ai le angaga whaafitai ma le whaamalo i lau tau whae a ea i le ingoa Sāmoa. Le ingoa tātou te whaa me melo ma mita o mai. Pe o la moli ma wina i le tele o ma tātā ese i Aotearoa nei. O ailonga ma tū mati e ai. Le tau tai ma le sairi ma alo si o tātou tunu. Whapea foi o la ilonga i li poti ma wha maunga alau tātou ma alo, le tāua o lau sao ma lau tautua Sāmoa, le ati nae o si o tātou tunu ma le tātou ma alo. Whaafitai le loto luu, wha ma alo le whai o le whaiva. E leo ma maua tu nei foi o la awai atu le tātou ofisa, e le whaau unga o alo ma whanau o loo a o tauina le University of Victoria. Sa mōri mawina ai, le whaamanuia ina o tau mawhainga se whaenga tō tele o alo ma whanau a le tātou tunu. E le sainia o le atamai o le whaenga ese. O lo whapea foi o le whaatino ia awa uma o lo o tau wai alo ma whanau. O tātou tunu o isi whaenga o Aotearoa. Mai mo mōri atu le whaamalo i alo ma whanau wai ma le manui a la tau mawhainga. E le nei tau sanga. Whamalo tau sinio,
E whamalo fo I mātua I le lātou lagalago I alo whanau. Palo lātou tauti ngā I vea lelei. Wa ae, male manuia ai, tau whaiga halo whanau. Tātou whaafo I la, le vi inga. I le atua, le puna, o le atamai, mo nei wha manuianga uma. Wa tātou wau lia fo I le vai tau o le tausanga, whaiga malanga, I Sāmoa, a se vaenga, tō tele o le tātou tunu umo whainga marolonga. Ma le awa iatu I maafutanga ainga manu. Talo, ia aga le leile atua, ma ia taulau o le wha moe le manuia, ma le saonga le mū. Whainga tāle I aso e pei o le tātou mōri mawina, le si taua ma le whewai a I o mālo, ma atunu o le laulangi. Ai le gata I lea, a o bala whaana atura, wa lamati ai le sio maga ma le soifua o le swinga o le tau o le laulangi. A tātou whaaftai ai o lo tō while mū pēr le tātou I tū laulangi, masi o tātou o tunu, ma whaasa oina mai le mawafa, o lei mawhatianga ma whaafita auri. Pia whawangaina fo nei awanoa e boli atuai, le whamāloma le whaaftai laulongalago ma lau whae ea Sāmoa, le tātou ofisa le High Commissioner I Aotearoa nei. Laulongalago ma le whae ea o mafua, o lau sila lava le tātou mālo, le tātou watunuu, ma Sāmoa o lo tāpua ia mai au whaiva, ma se mātou au naga. Le lava le toloa ai ma au le vai, pei o lea muahangana, ua tātou māsani ai. Ai ua tātou waunea mai nei fōi tu aso o wha manuianga o le Kirisimasi ma le tautanga fōu. Pai fia whaonga I na aile nei awanoa, a o alo atu le tātou atunu mo whainga mālolonga. E ma mori au tuai alo whaanga ma wha manuianga mai a te au, ia ma le au whainga aluenga, alo tātou ofisa High Commissioner, Os Kirisimasi manuia ma le fia, ma se tausonga fōu file mū ma le saoa le mū, e le mabalu o si o tātou atunu o alala mpapa au, I so o se tuli malu a Aotearoa. Ia malutia pēr loutou soifua, ma sa mātou mola I au alofa o le tātou atua, o lo tāpuai, ma whaavai ai, Sāmoa, ma lona mālo. Ai mōle nei taimi, wha soifua ia, ma ia manuia. O le saunoanga whaamanuia le nei o le Kirisimasi a le awhionga I le suipa le mio New Zealand, the Honourable David Sāmoa, o ia fo'i o le taitai o le vaenga whaupu whai a le Act. Husi mai a lau whaafonga. David Seymour here. On behalf of the ACT Party, I'd like to wish you a very Merry Christmas and a Happy New Year to you and yours. However you celebrate and wherever you celebrate, be careful, be safe and enjoy the best of our time on earth until a new year, 2026. O si mai alau whaafonga I le saunoanga whaamanuia le nei o le Kirisimasi a le fionga le minista o le vai whafua New Zealand o le taitai o le vaenga whaupwhai a le New Zealand First, the Right Honourable Valvasamanaya Winston Peters. As this year draws to a close, the New Zealand First team wants to extend warm season's greetings and a Merry Christmas to each and every one of you. Christmas in New Zealand has its own character. It's not a time of snow, but of sun. And it's in that summer sun that we find our own unique Kiwi traditions. It's the brilliant red of the Pahutakawa blooming along our coasts. It's the crack of the cricket bat hitting the ball in our backyard. It's the smell of the barbecue, taste of pavlova, maybe the Christmas pudding, shared with the ones that we love. Most importantly, Christmas is a time for family, friends and faith. A time to pause and to reflect on the blessings we enjoy. The greatest of which is being right here in God's own country, this island nation in the South Pacific called New Zealand. Whether you're spending time at home or enjoying our great outdoors, take the time to relax and recharge for the new year. We live in a great country. A Kiwi Christmas and New Year means spending time with the people we love,
in the places we love. Keep safe, and from the team at New Zealand First, we wish you a very Merry Christmas and a Happy New Year. O si mai alau whaafonga I le saunoanga whaamanuia o le Kirisimasi, a le sunga I le taitai o le ituangai, le taitai o le vaenga whaupwhaia le Labour in New Zealand, the Right Honourable Chris Hipkins. As the year comes to a close, I want to wish you and your loved ones a safe and happy Christmas. This is a time of year to slow down, to reconnect, spend time with the people that you love and focus on what really matters. So to everyone working through the holidays, in our hospitals, our emergency services and across our communities, a very big thank you. Your work makes a real difference. It's been a pretty tough year. We've seen division stoked, jobs cut, tens of thousands of our loved ones forced overseas. But Christmas reminds us of something that's really important, that we're strongest when we come together, when we look after one another, and when we hold on to the idea that things can be better than they are. So wherever you are, I hope this summer brings you rest, joy, and renewed hope for the year ahead. I'm looking forward to seeing you all next year. O le saunoanga whaamanuia le nei o le Kirisimasi, a taitai o le vaenga whaupufai Maori, susunga rawiri Waititi, ma debi ngā rewa peka. Usi mai lau whaafonga. This is a time for us to be able to see our way through some of the cloud. And to say to all our people out there is, everything is set by ka tō te rā I tēnei rā, ka ara no ki te rā popo. The sun will set today and it will rise again tomorrow. Unplug from everything that distracts you, look up and enjoy the moment with your whānau, with your environment, with your community. And while you're unplugging, make sure you take time to check in on those who may need you. O le saunoanga whaamanuia le nei o le Kirisimasi, a le awhionga I le taitai o le vaenga whaupufai a le Green o Aotearoa I New Zealand, the Honourable Marama Davidson. Usi mai a lau whaafonga. Kia ora to your listeners, wishing everyone a Merry Christmas, a beautiful summer break, reconnecting with your whānau, with papatuanuku, and joy for everyone. Kia ora. Power to the people. O se mai le whaafonga o le whaamunianga le nei o le Kirisimasi ma le tausanga fōu, mai le sunga le toina whaatonu, Reverend Aura Vaenga Auliko, le whaithi au toina komiti whaatonu, o le pūlenga Wellington I Saute, ma le matanga luenga le laumua o te roa, au le whaawhiangainga fōi a le kālesia e whakasā I Upper Hutt. I le swafa mamalu o le pepe o le Kirisimasi le tātou o li whaolo Yesu Kiriso, o te whātā lofa, ma ofa lo fatu I le paia maulunga se tātou watunu, o lo whaafonga mai le nei whaasalonga, a wāle nei aso whaapitoa ma le paia. Susua ele o whengaluenga paia le atua so se whata whaitaulanga Keresiano. Susunga I toi ina mautou whaletua, lau whionga le sea ma le Palestino le uso, a whionga I pātele ma taitai o e kāle sia Keresiano e fia, I le lau mua Aotearoa. Susunga I whawhiangainga mautou whaletua, le paia o Sāmoa, I tupu mai e o le atunu, le paia I tāpa au mainga, le mamalu I whale o polu o tō whinga, Sāmoa ma le aualuma, whapele maa losi o le atunu, e o lava I nei whanau. Au le paia lava lea, a wā tama ma o lātou wāinga, a inga ma o lātou tama, tō mua mapule, I tū au ma lātaua, a inga le tai ma le vaa o fonti. Ai anei o tātou uso I le motu sae, o le paia lava lea a wā sua ma le vai whanua, fo mai tū langi, sa ole ma le lau niu sae lua, a whiwhio whātui ma tō to'o, ma upu le manu o tele, wha mālo le soifo manuia, ma le langi a mātafi. O lea ua whaifo le nā loa, I lona tau ngā mutia le lei, ina wa maumali atu le tau lau mea. Wa fati ta oto fo I auma fati lo le vasa, ina wa atu we le whanga I pa au, ma wa e sangi nu le lei le folaunga. Le atua e o malo ua whawhetai. O le nei wa tauta ia e le folaunga Sāmoa,
I le tafa mālama o lou lelei. A wā wa whawha le va o mala. Ai wholau manuia le va o manu. Wa tepa I nei ula, ma wa tangai ula. Wa tātou sapi le malu ta wifo, ma tiu le mata ngō fio le atua fōfoa. O le mata I sau o le fōfoanga, o le atua apere amo, o Isako ma Iakopo, o le atua o Sāmoa. O ia sa tui matangi ono, e whātonu folau le tātou sāwalinga. Wa māfuai o le tau I manu le folaunga, I le whamana tuino le kerisi masi o le neitau sanga, lua afe lua se fulu ma le lima. Wa mali e pule, wa malie malo. O le so, o le aso fia fia, e whailonga I nai le o mai o le whaola tanga ma le manuia I le lalolangi. Ina wa soi fua mai Yesu le whaola. O le fatu leo le kerisi masi, ma le whātaunu unga perewhatanga I le Mesia, o ia o le Emanuelu, na te tui mo momoina le ulu o le ngata. Se alofa I nā te le whaulai o lona whāpalipale, ma lona whamaoni le tangata, I lana whātō whāla inga mamana, e fio mai I le lalolangi. Le tala lei na whailoa e angelu I leo maa moe, I le soifua mai o le li whaola. Aua tau te whewhewe, o te watu ia te utau le tala le lei, e oli ainu uma, o le aso nei wa whana wai ia te utau, I le aia tā vita le whaola, o ia o le keriso le alii, o le vi inga le atua I mea apito alunga, ma le manuia I le lalolangi, I ta ngata walofa ngia e ia. Sāmoa e, o le tatalo, ia whamanuia te le atu le atua, ma ia tausi ia te oe, ia whama lama ina le ali ona fofonga ia te oe, ma lofa hatu ia te oe, ia whaasanga mai le ali ona fofonga ia te oe, ma tuina atu ia te oe, le manuia ma le file mu. Ma ia maa ua ma le tina, whamanuia te le atu le kirisimasi, I se o mātou au lotu e whakasa apahat. Whapea sunga I whawhia ngainga ma wharetua, ma au lotu e fitu o le mātou pūlenga Wellington I saute. Tai nane lau sunga I toina vai la au ma le wharetua I apea nina, lau a fionga ni fōtasi o le matanga luenga sa alu ma lau wharetua, whapea sunga I whawhia ngainga ma wharetua, ma le mamalu o le matanga luenga, lau mua au te roa. Whamanuia atu foi le kirisimasi I le ali pule ma le aufenga luenga o le siu fonga le la mua. Ai meise lava le whafonga anga a Sāmoa I le nei tae au. I au tau maua se kirisimasi fia ma le file mu ma se tausanga fo tumu I manuia o leli. Ono Yesu le pepe le kirisimasi. Amen. O le saunoanga whaamanuia le nei o le kerisimasi, a le fionga aki Epic Paul Martin, o le taita e po le whaaululunga, o le pule anga wha aki Epic Paul a Wellingtone, o le kalisia Katoliko, o si maia lau whaafonga. Greetings to you as we begin our Christmas season, where our time of Advent, of waiting, has come to an end, and now we gather to celebrate again the birth of our Lord and Saviour Jesus Christ. This amazing moment when God came down to this earth to be among us, and the child Jesus is a moment that changed human history and has changed our lives. We gather with people all over the world to give thanks to God and to praise Him for the gift of His Son and for all that that means for us as followers of Christ. We know that at this time of year there are many graces and blessings, but also that for many this can be a time of year of challenge as well. We recognise those who are suffering at this time, the places of war and strife, and for those in our own country who, for whom this is a challenging time economically or within their lives of their family or through employment. The call of Christmas is to once again seek out and care for our brothers and sisters, and I hope that you're able to share this Christmas with family, but also perhaps too with those who
may have no one else around them, and that this will be a time of to be able to share in that with them. I thank you for your witness and faith, and I hope that the celebrations again this year of the birth of Christ will touch your hearts and help you to be able to share the good news with those you meet. May God bless you and enjoy this time. O si mai alau whaafonga o le whamunianga le nei o le kirisimasi ma le tausanga fou. Mai le sunga le apostolo, Reverend Talosanga Kome, o le taitai o le Kalesia, Assembly of God, Church of Sāmoa, o le whaithi au a le Kalesia, Assembly of God, Church of Sāmoa, I Porirua. Tula ia, I nā malama ia. Wā wo o mailo malama. Wā rua e fo I le pupula o le lii I o runga. O le malama moni lea. Na te wha malama ina tātou umalawa. I lona maliu mai I le larolangi. Sa I le larolangi o ia. Na ia fo ia fo I le larolangi. Ai le I loa o ia I le larolangi. Na maliu mai fo I o ia I lona lava nuu o Israel. Ai le Italia o ia e ona lava tangata. Sāmoa e. I tātou talia o ia ma whātua tua I lona suafa. E a vea ai tātou ma whānau a lea tua. O mō ngā lofa, ma whāmanianga o le kirisimasi ma I le si ufonga o le laumua I Wellington. E whāmani atu le kirisimasi ma le tausanga fōu, I au tau susunga I whawhengainga uma lea tua. Ma o tau whale tua. Whapea ka le sia taitasi, o ngā lulue ma au nā tuai I le atua. Whamanui atu le kirisimasi ma le tausanga fōu, I laua fionga I le komisina, ma le whaletua, whapea le ai ngali. Whamanui atu le kirisimasi ma le tausanga fōu, I laua fionga le konesula, ma le whaletua, whapea le ai ngali. Whamanui atu le kirisimasi ma le tausanga fōu, I fionga I whaipule, ma outou whaletua, whapea a ingari. O tupu ma tamali, whaletua ma tausi. O tama uma ma tina uma o si o tātou atunu. O tama ma teine, e o lava I alo ma whanau. Ia maluia le kirisimasi, ma le tausanga fōu. Whamani atu le kirisimasi, Ie o whaafafonga mai a ai o sulu whainga. Whamani atu fo I le kirisimasi ma le tausanga fōu, Ie o whaafafonga mai a ai o whale pui pui. Whamani atu le kirisimasi ma le tausanga fōu, Ia I latou umalava o lo whaafafonga mai I le siufafonga o le laumua. I so se tu o le nei lalorangi. Whamani atu le kirisimasi ma le tausanga fōu. I le pūlenga o le siufafonga o le laumua. I le taitai fono whapea le komiti. Whamani atu le kirisimasi ma le tausanga fōu. I lau susunga I le li pule o le siufafonga o le laumua. Lau fionga awha masanga ma le whaletua. Ma le au whainga aluenga. E wha maalola ngā lulue. Whamali atu le kirisimasi, ma le tausanga fōu. I le tama whai news mai Sāmoa. Le susunga I a tā sesa lam sam. Whamali atu le kirisimasi, I lau susunga I le taitai. Foreti tole a foa ma le whalitua I a Rebecca. O au ona uma le atua, o lo tato ngā lulue whātasi I le Kalesia a le li. Pa mālo ngā lulue o whai wina fo I ngā luenga o le tausanga. Whamali atu le kirisimasi ma le tausanga fōu. I le Kalesia a le li o lo mā ngā lulue ai porirua. Whaftai anga le lei I a Yesu malana whaortang. Sāmoa. Ia whamaluia oe le li. Mana tausi a te oe.
Ia whamalama ina le li I ona fufonga ia te oe. Malo fatu ia te oe. Ia whasanga mai le li I ona fufonga ia te oe. Matu ina atu ia te oe le manuia. Ia manuia le Krismasi ma le tausanga fou. O si mai alau whaafonga o le whamunianga le nei o le Kirisimasi ma le tausanga fou, mai le sunga le apostolo to utalo lii o le taitai ao le Kalesia Worship Center Christian Church Worldwide I Sāmoa ma le lalolangi atoa o ia fo'i o le whaafengainga o le Kalesia Worship Center I Apia. Patalo fatu le swafa Yesu Keriso le tato li faola. Aftai le atua wa tato au lia mai Christmas. Ma lo fo soifua. I just want to greet everyone in the name of our Lord Jesus Christ. We thank the Lord by His grace. We are here Christmas, and I wish you all blessing of the Lord through this Christmas and also for the coming year. Yeah, wherever you're listening from, I wish you all the blessing of Christmas. Ata lofat fo ile tato ngalwenga Worship Center Worldwide afai fo mai. Ia lau whainga luenga, to ina te akono, ia maise lo le Kalesia, aftai le tua tai mai alo tu soifua. Ia ile nei Krismasi, ia o te talo, ia whamanuia le tua ia te oe malo ainga, ia a maise fo ile tāpena pena atu mo le tausanga fou. Ia maua se tausanga fou manuia, ia iai le puipuinga le tua ia te oe malo ainga. Ia sauni Krismasi, ia o se avanoa nei ua whamanuia mai ai le li pe le upo le angelu foi mai au to te mata o le aso nei wo fana wai le ayo tavita lo o to faola le li o Yesu Keriso ia o se momo onga lea ma se talo ia e moli atu ia te oe le nei lava I tula ia alofa te atu I le swafa Yesu Keriso amen amen. O le saunoanga whaamanuia le nei o le Kirisimasi a le awhionga I le tamaitai whaipule o le palemene o New Zealand o le whaipule o le itu malo mana The Honourable Pesita Barbara Edmonds usi maia lau whaafonga. Malo le soifua manuia, it's Barbara Edmonds here, your Member of Parliament for Mana. I just want to wish you and your ainga a manuia le Kirisimasi ma le tausanga whau, sending you all of our good Lord's blessings for the year ahead. Thank you for listening to Sāmoa Capital Radio and for your support and encouragement throughout 2025. Usi mai alau whaafonga I le saunoanga whaamanuia o le Kirisimasi a le sunga le tamaitai pule nuu o le a aio porirua le sunga a Anita Baker. Merry Christmas, everybody. I hope everyone has a wonderful time over the holiday period. It's not about presents, it's about getting together, sharing some food, having fun. Hopefully we'll have some beautiful weather in Porirua, just like the islands. So have a wonderful time. If you see me out there over the summer, come and say hi, have a chat. But most of all, just have a wonderful time with your family and enjoy your time together. So Merry Christmas. Whawhatai. O si mai le whaafonga o le whamunianga le nei o le Kirisimasi ma le tausanga fou, mai le sunga le teitei fono o le komiti whaafoi o le siufonga le laumua, le sunga ia le atau le sā ken a kui. E mua I whaasangi ma whaapolo I le tapa au le langi. I lana tausinga o tātou mafuta ai le awa whata whailoa. Whaatalofa ma whaatulo watu Sāmoa I upa ia masani. Whaaleanga nuu ma whaale Kalesia. Tulou malai ma maota tau ave, o Sāmoa I te tonu, o so se tafa Wellington ma New Zealand nei. Whaatalofa whaapito atu I lau whainga renga pa ia le atua, I so se whaitau langa. O lo no manua wa Sāmoa mo atai au. Ma tapu ia whaivo la tātou leiti o. Whaafitai te talo. Whaatalofa alo ia tu fo I le te mao le atunu. O le suiva aia o le whainga malo tu to atasi o Sāmoa. Lawa fionga le komensina sili o Sāmoa I New Zealand. Afa masanga whamatala to le foa. Malau masiofo, Philippa. Whaatalofa atu, I tapa au ma inga tula toa ma fule loa. Whale tua matau si sao au ma au manga, ai ale tinifu.
O tau sā, o pa ia le popo o le pae le solo, au le mua e wha solo. Tulau na lava. E whai au masui o le komiti wha foe le tiu fongo le lau mua. O lau wala leo, ala ata, wha fonga masilasila. E whai asina upu, e mamori atu sa afi ma moonga. O la tātou leiti o, mo le whai uina ngā luenga o le luafi lua lima. Mua, whaafitai le atua mo lana tausinga, ta iala ma le musunga, wa whaataunu ina i tiute me whaiva o le au whainga luenga ma le komiti whaafoe, ta lolo pa ia o le atua. Lua, whaafitai tele le au whaafonga, au sila, ai maise le au whaasoa. Mo lau tapua inga au alo whaiva lau si ufonga le lau mua, iona whaiva tautua. Talo sia sa sua mili lau whaafonga sila, si u leo ma le taulangi lau whaasala lau, ma maua se to manga se wha au moli atu. Tolu, whaafitai tele lau e fionga le li pule a whamasanga te alu molesi. Mo lau tautua ma lau fina ngalo sa ili, ma wha taua nau wapolo kalama, ma au wala e wha le leia atiri aili si ufonga le lau mua. Wha tumu pia lau utu, au wau whaiva mo Sāmoa. Wha pia le tau fio fino la ta ngana, e ala le tautua, ai maise wha lau iloa e fio soani le malu Sāmoa. Ma lo whai o le whaiva. Wha tele lau whainga luenga ngā lue, a fionga te maitai sa Avelina Kasiano, ma ana wha solo. Sunga le au hao tu fue fiso. Sunga le whaifi au talavou mari whai malu. Tasi Mayava, Yeremia Jerry Tapu Manaya. A fionga lau ano ati i lawa. Muriai ai le lasi. Whaftai atu li sunga le toia ina ta sesa lam sam. O lo whaafuea, maia tātou whaasalaunga mai lo tātou ofisa i Sāmoa. Ma lo whai o le whaiva. Whaftai atu fo i lau whai prokalama o lo tautua atu. E ala i so se prokalame a maiselan tātou wha ili Sāmoa Capital Radio Band. Lau whionga le teitei wha ili. Ba fusuanga whaftai salanoa. Sui teitai sua pe telo sangato. Ia sua malia pea i le whaafonga o tau si fonga ma lau tau taulangi. Whaftai pese. Whaftai le tāpena. Ma lole ngā lue ma le loto tele. A wale whenga iai malu i tau ai maise le tau si o tula fono mta iala ale si u fonga lau mua. Ma lo tau tua. Ia, muli le whaftai i le komiti whafoe. Ia, lau fionga le sui teitei fono tau ta li tasi tiu malu. E fionga le whailau tusi sua ta vanga a Felese wala. Fionga le tau tupe le ati nganga Jason Tualima. Ma le fionga tofa soa fole whaaftai mo le whaasoa. Whaafetai mo le whetufai. A wā le pule whaamalu la tātou le tio. Whaafetai tele. Awa no fo'i e whaamawhana whanatu i a inga whaavau. Ono a inga e pele wa to e sea. O nisi fo'i o i lantou o woma mai la tātou le tio. Whaamaise atu le nganga. Ia, Sāmoa e. Tālo sia sa autu sa itoa i lau sila fonga se tau mawhainga lau ala leo. A whaina lango mia le whale lau sila. Ona se tau mawhainga vai. A whaina lango mia le whale i lau whaafonga. Ona se tau mawhainga vai. Ma tu te talo atu. Ia nātia mala nai toa manu i sau tau fina ngalo. Ia, manu te leina le kirisimasi. Tātou whailoa i fia ma le tau sanga fau. Soifua, le a tau le sa kien a kui teitei fono, komiti wha foe siu fongo le lau mua. Manuia, e che resti così la Manuia, ma le zanze sono forti a via, e se fa pensa i bambini in mano, via le luce le pese e se via. Manuia,
tio ua tato whanuai, ua mawhai o na peso o tai ai. O le tai au le tala lele, walai o le tato penei, ia so e pongisa o mea umana whaingata, o nei ta sanga ua tato au lea mai, i nei manui a ua tato maua mai. Whanga I pāu, uai noa ai e a tato whana, e sa ili malo na I matua, e ai le si fofo mau le lau mua. Uala lau nei o le whanga I pāu, uai noa ai e a tato whana, e sa ili malo na I matua, hey, I let you fall from out of love. All the time, I'll let you lay while I on the top of the day. Yes, all the police are me, woman, I'm flying at top. On a toss of what I told my mind. In a manuia, what I told my mind. Tali il tele waso sao no fe matatalo ai se taimi sao se aso fa tau nu ai olo manao I se fai fua mai le atua I tiu te mawhai wai a fua fua o ana mea lofa na moi taua a ole wha maoni e sili o na taua e le atua e pa manui a mai Taleni ua maua wa e poai mai o whaamanuianga e marino ai o la ua ai te whaamaoni I ngā luenga uma o te whai o te whaamoe
e malusi awa le wha vai vai Te taimi le lumanai O le afua mai Lo wha maoni E te manui ai Awa e te whiu I mea whaingata Awa e te wha alongo longo tinga Lalu e puno ai E tau ia e taua Au le wha maoni E sili o na taua E lea tua e wha manui a mai I taleni ua maua Wa e ai mai O wha manuianga E malino ai o la uwa ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe moe I le malosi e te au mai E lea tua e wha manuia mai Taleni ua maua Wa e ai mai O wha manuianga E malino ai o la uwa ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe moe I le malosi e te au mai You can hear your 5 selections for a quarter and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter and my friends around to help me ease the pain till some button pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Yeah. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Ana o ina ni tupe itaimi uma beva inaila e afete saili imaunga o te tauto atula upele olo uola olo ufatu olo utino maulangona aiuilea o manatu umaia wanao semiti mana onga lea nganga moe iso se taimi na o se atana e tu ua ina ua e alu ma se pese mali e fa malu e lone fatu fa amole mole la umbele e ua olangana ina uinga ole pese sa e usuina ai ua uma fa amole mole anga e
for longer. Please, mister, please, mister, please. Don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah. If you know what I mean, I don't ever want to hear that song again. Please, mister, please, yeah. Don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah. If you know what I mean, I don't ever want it.
Sifofona ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa!
Talofa, Sunny from Miti. Make sure to tune in to Sāmoa Capital Radio Wellington. Talofa lava o Fupuleai Helen mo nanu tupai o le Signature Choir. Whaafonga mai pea i le sifofonga o le laumua. Iana Porkalame ese ma pespesenga sui fefiloi. Sāmoa Capital Radio. Yeah.
sao oil bella. Ta lofa Sāmoa le tiongi e whako au lalo o le tia maa le nei manuia fe au mga luenga o le nei asu whaafonga mai pea i le si ufonga o le lau mua i Wellington.
Toi whatalo whātou le whapoponga o tala whau mo le nei au auli. Ua le whātau no uina le te te ale au tine mu sa fuafua mo le aso, e tasi le itu lana fuafua e savavali ese mai e mga luenga i le au auli o le aso peitai, ua whaalia le iuni ale au fui mu, ua le whātau no uina ona o le Boxing Day, masama natu tangata e le i fuafua e whainga luenga nei, ina ia no nofo le whale whaatasi mao lato a inga. O le a whātau no uina la lato te te e i le aso lua ma le aso iwo Januari, pe ona lipotia le litio New Zealand. E 5 kilomita le mamao na tuli ai e se taavale le taavale ale tina ia Rachel malana whanau e toalua i te puke i le aso le kirisimasi, a o anga i atu Rachel malana whanau i se whaatasinga malona a inga mo le kirisimasi na amata atu tulinga i le roundabout i Jocelyn Street ina o sisele laina e uia i le taavale na taa i tua i le tina ia Rachel la lato taavale ma faa e ia i le pū. Na amata mai ai nao na tuli e le taavale ma taumawhai e so atu le pito i tua o le taavale le tina malana whanau se ea o lava i le awhenga i le latou fale na so atu ai le pito i tua ma sola ese. Lipotie le One News langona fefe o le tina ia Rachel ai mese o lana whanau la iti sa i le pito i tua. Olo o talia le talia ina e le Commerce Commission o le fuafuanga e tu whatasi ai ka mupani te tele o pamu penisini a le kāl ma le NPD i New Zealand. O pamu a le kāl e ta atele le motu i mātū, ma le NPD e tele le motu i saute. O le a umia ina e le a inga Sheridan,
le 5% o pamu i le motu i saute. O Barry Sheridan le e anaina le NPD ma le pule sili, o le aavea ma le pule fou o le kamupani fou pe atu ufaatasi, o le Allegro Funds o se pisinisi faatuma oti, o le apuleaina le isi afa. Awa veo Natalia e le komisi mofe faataua inga le fuafuanga tu ufaatasi ai kamupani e lua, o le arisitala loa le kampani ya Januari, ma le faamoe moe ina ia faititi ai le tau o le penisini. O loo fautuaina maalosi i le Consumer New Zealand, tangata whaatau mo le aso ma whaataunga i le nei Boxing Day. O loo fautuaina ia sida le lei i tau o loa, pe sa opa pe ona whaalau i loa. E lata i le onos 40 miliona tā lato pe tangata New Zealand na whaalu i whaataunga i le Boxing Day, i le tausanga taluai. Ta ua Jessica Walker o le Consumer New Zealand, ia tautua na e ave ese mai mea e te mana awai, i mea i te mo mia, fua i ailau whaataunga i le aso. O loo fautuaina fo'i e awane i vaveo na se itia i o loa whaalau i loa i le umio tausanga e kawai i le warranty, ona ua umaona i ai le puipuinga, i nisio vaenga o le tula fono mofe whaataua inga tala whea ngai. O loo i ai le Commerce Commission e ave i ai ni whaasea, pe alangona i le ofetau i ni fe whaataua inga i le aso. O le afiafio le aso lulu o le vai aso nei le te ala ititi o le afoleono, le whainga malanga muli ano foafi mai le station i Melling Link i le wā Wellington e Mamelling. O le a whaau au peo na tatala le no fuanga whaatali no foafi i Melling a o whaanga solo ainga nuenga whaalelea e au fiai vaenga mo le puipuinga mai lolonga mai singa luenga tele e fia whaalelea ai le train station peitai o le au ia e no foafi le station a le Western Heart Station mai lata i le tolu se lau fitus fulu tangata whi malanga i Masani i Melling o le au ia lia no fuanga mono foafi pei ona iai isuinga fou. Ua amata wa ai are whaitau awhi o mea lofa o le kirisimasi e toi whaatau atu i lungo le Trade Me mai si upenga o fisota inga pei ona lipotia le One News i le tae au nei. E sinia ma le whaafi ono se lau mea lofa na toi whaatau atu i lungo le Trade Me i le lua whelua wha ai le itaina le se fulu i le tae au o le Boxing Day. O lava tama itaina pito tele ona toi whaatau atu i le tausanga taluai. E lona wha i ai lego le ta alo ai tamaiti o isio mea o ngai ni umukuka na wa ai le tele na toi whaatau atu i lungo le Trade Me. E ta o tolu talavou na loka i leo i Hamiltone i le po la so los fulfao te sema mai se o sa whainga na ngao iai nisio fale i Mill Street na ngao iai se ta avale mapusa tupe lua ma ole atu la aia talavou i lumala wha masinonga mo tupulanga talavou i vai aso a sau. O le se fulumenu te eile iwa i le tae au na nafi na lipotia i se tamaiwa alele na oso e tutono se fale i Harvard Court i Pawanui e to olua tangata na whaamanu alia ai maolo o whaia i aiso e suenga e tusai ma lipoti. Ua fuafua onga i Vanuatu e toi fo i whalea onga i le tausanga fou i le mai ai o alatou solo te i tutongi talo mai le masino Iuni na whaalau i loa le malo Vanuatu i le asonga fuolo vai aso nei e whaapea ua iai se mali lienga e whaiai sisi i tanga i tutongi e whaalua i le whaatisi ma le 2 piliona tā la tupe Vanuatu e tutusalia ma le tolus fulu whaatisi ma le 7 miliona tā la Amerika whaailoa i Jonathan Iona o le whailautusi o le Iuni a whaia o ngai Vanuatu o se manu malo ma se matati a tele lea ua ausia e whaia onga o na ua lewa o na whina mai lea mata upu. Tala fau ia mai le si ufafonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. O te toi whaatalo whātu le nei fo i whai ua le vaiaso lo tātu tinu o nisi ne o tala i meo lo te tupu ai o si mai ala whaafonga. O le vaiaso ne u whaalau i loe le whionga le li pāre mia le la auri le maali e tōpula te vau fose shmet nisi o fōwhanga wa whaata oto le malo e pine ma toi whaamanatu ati le pēr le tūto o tasi o le malo Sāmoa. O lana saunoanga le na i wha i loa tuai e lana wheloa inga masui o le fono e ka le siaso whatasi.
O tātou lotu le sa masani na whai le whai ungo me alo loma tātou tūtoa tasi. Mo loto si le fia, o tātou tūtoa tasi le ta pena nei. A tātou tue ta pena ina tūtoa tasi sa masani ile tunu. Ta pena le lei me mo toru aso. Wa alu lava le wha malungo le tātou tūtoa tasi wa afa aso. A le aso sa tātou mana tunatu mai le taulanga na whai e le ngata o le kalesia, a o le atunu. A tātou o ata pena aso le le tolu sa whai el tātou tuto tasi le atunu. O le aso la lea ua manatu ai le ta pena le whai ngā whai ungar kapenet. Tau te toe o lava e whai le mea sa tātou masani mai e. Sa Iese suenga sa whata ota le whai ngā malo o tuanai le na whatu langa i te 5 tau sanga ma whatau teia. Le ngata i sau ni ngā lotu, ia tūlanga o le sisinga inga o le fua, ia mawhaiai foi tūlanga fau le aso lea, e tātou te mana tunatu umai o tātou matua. Ie nasa ina le ngasu o le tae ao. It's going to be a national day. Tātou te mana tuai e wala lango mai tia sā. Mai se ila tōn te ia le malolo o le lango i tia fau mo me uma. Ia matulanga masani lava sa tātou i ele tunu i sisinga fua. Tātou whai ngā meo le tai o tau wanga whaili o tau wanga savali. Tau wanga pese ma me uma siva ma me uma sa masani ele atunu. Peita, wālua lulava wā matan tātou le whata ua na tātou tuto tasi. Ia, mai ei vole sao o le tātou e kāre sia so whatasi. Se ila lata le temi e amate loian wali whaatule komiti whaapitoa al kāpeneta. Ia, e iai le whaamoe ta pena o maile ano fale o le whaamoe lea. Ma iai foi masui o le tātou maftanga so vatasi ina iai le porkalame o le lotu o le tātou sisingafu. Ma e lafo mai a inei le tātou kālesia so vatasi mo le tātou porkalame le porkalame whai. O le tuto tasi o le tātou malo i le tausanga fōmulu na whai lungaina. O le a atoa ai le ono se furma le whātou sanga talu o le mawhai o le tuto tasi mai Sāmoa. Mai pulenga isi atunu te tele laulangi. E le whelo inga lau tu stala ma le sui komseno na tanga luenga o leo le iantaua a whamasanga Samuelu. Nei e toe wha amanatu e le tūlanga o ngaonga i le anga ianto le tātua tunu le whaai unga nei tau sanga e le ngata le kirisimasi e whapena fo i le tau sanga fau. A fianga o whala au whasaina i le toa tele o le tātua tunu. O lo whai ua ne lava i le whaatino so ringa tu la whono. Au le i o ku se whi au o le aunga le whamoe moe o ringi asu. I e whia longo fo iso kako kungui ngā luenga whaakinga o le ofisa e alai whalau whasainga. Mo le sira whia e le mamalo le kungu o le ngai awa yaso. Aso sfuongo te sema lua whero lima se o le aso lua koro te sema. I e whiku inga swainga sa whaakingo inga. O swainga ia fiku le ko kilo i mea ia ko sisila hai. Sāmoa mai whale ia. Ia awhia ia. Ia pai ula i le whalau pasainga o le aisa. Ia o se vaenga o aisa. Ia o ngi maluanga o umba o ngā whaapuru mo whakauinga. Ia me se fo ingi kingo i kupe Sāmoa. O ilang kou Sāmoa lia swainga ia fiku. Ia sulman fiku. Lua ia kamaikai ia sfulima ia kenge. La uma ia leo kaufia. Ia vavainga leo mo le aso. La sufiko fe puali kausanga fowe wana wai. Sau noli a taua o le whai unga le tausanga le nei. O se tausanga esele mai whaamaumaunga le tanga luenga i le tele o tausanga. E le ngata i le siti o le whai numero o se whainga. Ai o ilanto fo i o lo tau fia mai iai. Mai la so ivo te sema se ipa ia na so lusu kolu. Ua se fulu ai ia os fa ingan kanga luenga. Ma ua fa inga moli ia ingisi e fast food fa. Kolu su limbang ia li ia mangi kingapon ka mai kai sko iwa. Ia morsi la fier ka kokungu e. Ele fa kikir fa wa winga nga luenga leo. A maka kuar kemi ge si pa ia ka usang fo. Ia mo le ka fa ia kafi esele fa la fa sainga.
Arwa kuros fa inga ila ko uma mo por fale mo ria uma. Mo ko yung ali. Mo ria uma. Ila ko uma yero ka fier ke mige. E ole kalo foi ka ko olo ava ngolo ofisa leo. Lusu fai ku la e vala uma ia uma ko sa ungi foi. E ia mau kingoa. E wangi ia ule a fier fala pasa inga ka sang fo. Ole famo mo ma ko kelengi si sa manga lo mai for pui den ko ka fiang i va asol ge. Sa kudo la ko fasalanga i fala pasa inga. Mai le ko e mal ma ko kanga luenga. Le fucking opeos fa inga. E fa ngai malo circula fo. Inga ia sai la ko lo fucking o inga ia fala pasa inga. Fai loile ia taua wa no fata pena ni mtanga luenga le so o se taimi. E oso fa ia ai ilanto o mai ripotia mai te tonu. O loo masanomia mani no whanga o loo wha tino ai le whata wino le aisa. Man wha moe ia o ato le tausanga fau. Wa maua lunga le pesene o le tau fia o le o fi mai o le aisa i lo tato o te no. O nisi no tala mai Sāmoa mo le nei aso, manuia tere Sāmoa whasoi fuia.
waiona i o tātou tangata. Whaapei ona manu manu o le tawa I ona fulu. E whaapea fo I Sāmoa e mama pola wa I lana manu. E pei o se umanongi e sili sili le tauata. Ai te I le waolo ufatu malo umama. Tende ole vai a sole mangana Sāmoa. Pola uia I langi ma pola ui le matila foa. Awala pane I pisia I ngā luta o le vasa. Tautua na ia sisi le la afa. Afai o malelei nei tau sanga te I malanga I Sāmoa au ala le pole o saunia nei le titu sao se avanoa te ono manu malo ai se pepa malanga I Sāmoa ma le lima se lautala Amerika le tupe te tawhawai na ona whao ngā lava le ClickX e lafo ai lau lima se lautala New Zealand po le lima se lautala Australia pe silia tu foi I le mai cash o le titu sao le tau ai ngai Sāmoa ona maua leo le avanoa le se I le aso limo Januari e mawhai foi ona e anga waa I le se I pe awhai e lafo se tau pa tolu sifurutala New Zealand pe tolu sifurutala Australia pe silia tu fo I lo ai ngai Sāmoa e ia inga ole nei whaapitoa. Sekia Tijisa. Manuia le kirisi masi Sāmoa, si ufonga le laumua.
susuluma lama lama oe lava osia tau sala e susuluma i mea ole la ele uma e mawhana whana iau nei totonga ele tio mai mai ole oto solomona siliona mea uma ole alofa e mala beai la urosala ukua matamai olo mano gisu salamoa u ieso uma e pai o e mao tumu tumuma arriba yese vatani amatua inei mo ama onga usau tualas tau ia umiota uaola awasa api afinga ole alofa lila lola ie omo omo onga uapai ai ita maporonga o se fetu e susuluma lama lama o oe lava osia tau sala e susuluma i mea ole la ele uma e mawhana whana iau nei totonga ele tio mai mai ole moto solomona siliona mea uma ole alofa Fa fonga le tautua le sifonga le mua le tu la o ni le taimi le ua lua sifunu ma le ono minute ua te nei le se fulu ma le lua o le utatu iei nei whawhie fianga o le nei tu la le aso i tonu lewa i o poli lua ma Wellington wala anga yelo official vai tau na mai la matanga o le nei vai aso i timu les freile ia le ala wala utatu iei
I le nei tae au, ia manatu o le aso malo lo whaapitoa le nei o le Boxing Day. O le o aso malo lo whaapitoa ia e au fiai le aso lua lima ma lua no te sema. Ia ma le aso mua ma le aso lua o Januari. Ia ona toia e lore o le tele o ngā luenga i le aso tolu, ia mwhaso solo atua i lava. Ia e manatu o lo ave aso malo lo le to tele o le tātou tunu. Whatu atua i fo i to tele ngā luenga le aso lo na lua o le masino o Januari. Ia le teimi na whatu a ole si vai ngai malo lo. E ma se la tau i e ma le whainga luenga le teimi ne. Ia whatu a malo lo le teimi na lua le tolu vai aso. Ia le teimi na e auria lo le teimi na i le whai o Januari. Ia wa mata toi tapena fo le whanau e o ia o onga. A mata onga o le tausang fau lua fi luas fun mole ono. Wha malo le sopo, wha malo le folau a vai le teimi le iai. Pea ma le toe tasi lua tolu wha lima toe lima so ato toa le toe. Ia mai tu la pes furutasi ma minute. E tolu sful ma le tolu. Ia o na ulia leo lua fi luas fun mole ono. Ia e manatu, ia e le whengo fiel fōlaunga le tau sanga. Te le lava lu i tau ma fi tau le ala. E e nisi ua fel fōlaunga i la tau e pele ia i tātou. Ia pangale e le ise o tātou e whailoto. Ia e pule lava, ia le atua, ia ilona finangalo. Ia diso e teimi ia, la le whaiatu se tala li tūna, pa wale mea, ia roto tele na ia inga ma whaavau lo whia ngai ma whanononga nei vai tau. Ia, o le tātou porklame o musika so fifilo i ole awauli. Whatalo whātu nei tātou wompa anga o mo le tautua nungo le tātou penga so te inga. O le YouTube, Facebook, ma le tātou website. Ia, ma lo lava le whai o le whaiva. Whaafitai le mafuta mai a tātou whaasalaunga whaauau. Ia o le nei tū la le asolo tautua tiu whonga le laumua. Lua sifuru vanu minute o te nei, sifuru ma le lua. Whaale pisi tele la wala le vai atu i wafo. Ia e pule lava le tanga te anu fuafuanga nei aso ia wha mo mor saonga le mo. Awane imita mita setasi ilona malosi. Ae ngalo ai o le whaafetai. Ia mabe o na whaafoki. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ua le maane ingota le whangatai. A bele tamau ai nai tupe tele. Wa ele mana tumai ai. Isi o samale ai na bele. So ani ua le ai fo italo fa. Se ifa amalo mai no ita ua lava lea ilo taona. Awane imita mita setasi ilo na malosi. Ae ngalo ai o le whaafetai. Ia mabe o na whaafoki. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ua le maane ingota le whangatai. Pere te taamiloi tu e whao le kelope. Awana ingalo o lau telefoni. Mili mai whaamole mole. Le ai o se manu e lela e tau i le langi. Na o le mongosina e lele mawalunga a talila na sua i le sani. Awane imita mita setasi ilo na malosi. Ae ngalo ai o le whaafetai. Ia mabe o na whaafoki. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ua le maane ingota le whangatai. O le ala mau le poto ia te oe. Le tala le tusi o le vale inunga. Umalo wha moe moe. So ani ile ua mana o mia. I felo fani tato umama wale.
ia au mai ua mafuahi Mana tua ia tali ua le maane ingota le whangatai Oa ne mita se tasi ilo na malosi Ai ngalo ai o le whaafetai Ia mabe o na whaafoki Ilena ia au mai ua mafuahi Mana tua ia tali ua le maane ingota le whangatai Oa ne mita se tasi ilo na malosi Ai ngalo ai o le whaafetai Ia mabe o na whaafoki Ilena ia au mai ua mafuahi Mana tua ia tali ua le maane ingota le whangatai Oa ne mita se tasi ilo na malosi Ai ngalo ai o le Puanga,
pua puanga Tuhina na ua o leo o langa e fia fia I leo lane Yesu e angu mao e le ai foki se lele Ua na o Yesu le nei o langa whai ngata Onche malu yo ao e la fia I pua puanga Tuhina na ua o leo o langa e fia fia I leo lane Yesu e angu mao e le ai foki se lele O Yesu Sale utongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Sale utongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Uti imaya utino Uti I whangalilo Le kova na male fale tua Lau kele salilo Sāmoa e o mai ata tofi Fia ua taunu leli Poto sa fatali tali Sana se peo Le nufo au mau Ile lau mua ai aua masima la nei fati Tau ina ia malolo Ina lau fia mapa a pesi o sinima A ia whaia Sāmoa no whanau whamaoni Ele umale whasaru Ele umale mo o mo Le ko vanai tātou tina nofo Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Samoa sauia Pangatia La tau Olo malaya lena Ele matala talaina Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Samoa sauia Pangatia La tau Olo malaya lena Ele matala talaina Sale utongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Nalai na timu ia ile ala Wa ea oleva amole olo umanava Le malulu tafia mafana fana Sa ilinga manui hela ufainga malanga Taunu utule malaiva alele E fawileva aine ifale tetele
mau tonu lo ufatuanga tete Wana oa unei ua saulo ufefe Wataulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyo lana tau singa isi ana te Ni hafaha oe e te tali lelei Ni hafaha oe e te talia Utu ua mai ne hila ua onga E fau masoloi o mo onga E fai si mamao si o ainga Tafia vaveo o atumo se tau saminga Fa ata fai le vevela o le la Wamu o vai I le vevela o le ta Ele ai o se senemo se pase Uana oa une I le tonga va hotele Saulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyo lana tau singa isi ana te I hafaha oe e te tali lelei I hafaha oe e te talia Na o supo ile moa na sau Sei amole tau singa o le whanau Nangalola o whangu vai ile lau Wale mau tonu lo ma fau Se va a fango ta ua o lango na hina Na o vala au ilo o matelaina Wa o le mapeta u e mativa E alola o foe ai mana tuaina Saulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyo lana tau singa isi ana te Ni hafaha oe e te tali lelei Ni hafaha oe e te talia Saulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyo lana tau singa isi ana te I hafaha oe e te tali lelei Ni hafaha oe e te talia Ni hafaha oe e te talia Ni hafaha oe e te talia Ni hafaha oe e te talia
ni a fao e te talia Fianga malisunga taulanga tangaloa ma lawe pese a le langoto. Le taimi to iwa minute ona tale o le tasi o tato ye fianga le ia samalolo. O le Boxing Day ia e pe ona tato mai tauina le amtanga le ia so. Ia le ua whaonga e tu utingi pusa o mai mea lofa o Christmasi ma o loa whaatau o whale o loa mbisilisi. E da amata mai le aso le Boxing Day ona whaatau ua. E mai se lewa I malo I lano le taupulenga peritania ma leo ke usiano. Ia o le taumawhai lea e ofo inatu ni mea lofa o ngi donations. Ia mona ia lii mai la tau sa ngā lulu e pia ia so malo lo ina vai tau.
e le maalolo ia e au fia i le tele o le fauina o wala mga luenga te tele. Ia le lava lo whataua me o le taiminei, ia le pe ua sui mawhau ngol nei au ngā tupulanga, pe ua whatatau i pisinisi. E fo i le aso na ta o le papi, i le fungala au na le whataua le taimio le Anzac. Ia whaitau fo i tala o tau le tele o tau sanga umawai. O nei tina fo ia lai o ta malo loa tau i taua mua mtau lo na lua lo langi ma le tele le mau taua. Ia no fa leo la tau ma sui na i tō tingi lima. Ia e fosone whatau atu e moina i tupe tau se ita mai ti wa o ta malo loa i taua. Vena furo ngala au na amata mai. Ia e whatau atu e moina i se leni e fosone. Le ngata ona ia ingo fitafita, ia ona i fitafita. Ia o le nei vai tau, ia. Wa le o to ini tau a fo i le tau e lalangi atoa. Ia ala vai fai tau i lai tu o lalangi. Me tau fo i nisi o tala o loo. Fa o peus fa inga Lucia ia Ukraine, fa pena fo Ukraine ia Lucia. Ia ta Lucia ia mausa tala la tamai ia tau ia malo lo, se malo lo. Ina i tanga tala utele, ia. Pau tia ia ele o tua e lava tau a fo i e le vao talito nunga o lotu, ia pe o isi tapo inga na i le au kewisiano. Ia o tātou lava ia o umana o ina tātou. Ia wha mangalo atu e o ita mai te talo wha manu e o fitu mai ma. Ia ele o ia isi anganga o tātou tau masui ia pauale. Ia langa o mea i tupu neva i tauro o tātou iai. Talofa, Sunny from Miti. Make sure to tune in to Sāmoa Capital Radio Wellington. Ia whaftai, ia tātou whawhianga. Ole nei teimi o nā ori, ona mero te alo tōna tālo le tasi. Uleia oi lau fili Be e te taia amana ia ita Tu mapea oi lo uanga E mana tua le wafutana O ngane i le tanga Aolo ualo whamo oe e tumami Aua iai se isi tāma Seu I whanua loku waa Aua e musu se tautala mahi Malo uporonga aua leani Tawa whai o nau tai A ole nei ni wa masiasi Suinga fong ila uva ai Ua ele fia tala no mai Pe ai se ave mafua Pe ai o ita e whaatanga Ai hui I lea o so ualo O te inu I le vai e o ona Manuia lau fili ma Ai tu mau pea o ia ita Paua e musu se tatana mahi Malo upolonga a e ua le ai A ole nei ua masiasi Ai hui I leo o so ua lofa O te inu I le vai e o ona Manuia lau fili ma Ai tu mau pea
lo ufatawai Ua o mai aku Na o telefoni atua na leila Ae tali mai e lo tina o lana upu O mai mau penina Ua la mai o lo umativa E whaatau waalo uaina O au e walea le ia o aina Ae hui i lea o te whaamalosi No ua lo whae o i leo ta umahi Sola mona pe sui ai o lo ua lo wha Siliria o te olo sai O lo o soifua le tama i le langi I love you darling Wa tangi ata o taulele Ele mana o matua ia itanei Ai ole va ai mai ilo umativa Ele ai se tamao ai Ole alofa na whaavae ai Na tawhea nana Silivi o fia whaalo matu Isau kupu mai moa Se i tau vai mamu ai lo ufatu Ai ui i lea o te whaamarosi No ua no whae o i leo ti tau mai Sula mona e sui ai o lo malofa Silivia o te oro sai O lo o soifua le tama i le langi you darling La upele tu mau ile tatalo Olo o soifua le talimana A fai tu sai Malo na fina ngalo E ai o se aso ele po Te tele tawhenga ai tua ile o Sisi pea Ole manu malo Uala valea tala noanga Seu I whanua o sio uva a sirivia Ele ngalo o I lea manga Ai hui I lea o te whaamamosi No ualo whae o I lea te taumai Sula hona e sui ai o alofa Silivia o te ora sai O o soifua le tama i le langi I love you darling I love you Fatalo fatul pa imolungo de tatu tunule nei vaengo le awoli no walua ne minuto o te ele tula chase ile tautola ile tautola unanga de tatu wala leo le nei vaengo le awoli malo le nganu rui malo lo sai malo de tau atai Ife au mga luenga wha mai ai au le nei aso pe ono iai le whenga iai fo i oro tātou wa tunu ora ngātu fo i leo le laulangi ato le wha manatuina fo i oro kirisimasi e pe ono iai nei aso fie fie o tātou e ma tātou wa ngai atu lava i le tau wha mai ai ina o le nei tau sanga lua afi lua sumale lima ia e tātou wa ngai atu mo le lua afi lua sumale ono le tātou wha inga malanga le tau sanga fo
Malo le ngā nurue malo no sai malo na fo I le taua ta I le inisio I la tau le na o le o whai ngā ruenga I le nei taimi ai ai lava fo inisio ngā ruenga I le mwhai na tua o lo whapena o na whaafonga mai le tautua mana unanga le tātou ala le Sāmoa Capital Radio I le nei vaenga o le hauholi ina ua tolu ne minuta ua te ele tula tasi I le tautua la unanga le tātou ala le tasi o ono te esi ma le tasi whamo ea ilona la I nei man Kevin Porua Ina nganga loto maulana mātou te o whalofa mwhaatalo whatua pa I maulunga re tātou tono o iso isu ngā whawhenga inga taulangi mo lātou whaletua I so se whata whai taulanga ngā ta fo ilea ia o le tapo inga malua na ia tātou ta mamti nā mātutua iso se vaenga la volo whapena o nau tau whaafonga me e tono maota ngase ngase o whalota ngā ta mātutua ngā ta fo ilea o tono maota malawa I nei taimi ia mālore ngā rurue mālore ona sa ia te o tau ngā ta fo ilea mālore la fo ile malanga manuia mālore whalau manuia le nei tausanga a tonu fo ia o lo o iai fo inisio I la tau ia ua tātou le auria mai le nei aso ia ai o le to tele la o tātou aturu ia o lo whapena o na tātou whalau manuia pēa ia I le whai ungo le nei tausanga lama whai ia se ia pa ia fo le luafi lo sumale ono le tausanga fau I le aso lo sumale ono le nei na masina sumale luafi lo sumale lima mo le tulenganga le whaftai tele lava fo ia I la tau fo I sa tau toino lo tau pa ia mo lo tau ma malu di tai au ia se ia pa ia mai le nei vaenga o le awahuli mana tua le tātou a tau tua le nei aso wharaile le nei ia whaama ina le tula lima I le awhia na nei tusa lava po le ale tūlanga o lo iai ia malo longa o le atunu ure nei taimi ia ai ene mawhai ona tu ua I pēr le tātou longo puiri I pēr le tātou la leo ia wale whaafonga maua le tātou atunu malo le ngā lulu malo le sai malo te tau hata ia te o tau mua manuia tele le kiwisimasi ia te o tau pe ona iai le nei vaenga o le aso I o lo tau au auna le nei Jeremia tapa manaia ia pe ona tātou mafuta le nei taimi ia ua whai lava fo isi na pisi fo I nei si au ngā luenga le ngā ta fo I lea ia o fuafuanga I tonu a hinga ma tūlanga o ngā luenga pe ona iai ai whaafutai ua maua nei awa no nei lao le lei o tātou wheloa iai ia a wale whaafunga maua le tātou tunu ma le tūlanga le tātou tautua o a mai o tau nei taimi ia pe ona iai o le tūlanga lo iai le tau a mātou nei Wellington ia o lo o Sātimu ma Sātimu nei le Timu nei leo huli ia ma o lo o taimi le nei ia leo ua mai atu sina masele le nei taimi ia ua mana ia la susu o le awala le taimi le nei ia ai o le tu alano lava ia le tātou au nanga pe ona ile nei taimi o le toieni tātou porkalame ia ua whai a sofia fia ma ua whai ki wisi masi umale to telo le au tātou au whai a porkalame ia au le tu alano lava ia le tātou ala leo ia vale tūlanga le tātou saunga le mu tūlanga le saunga le mu nei taimi ia ono le masi se ele awala ia mana ia lava fo ile va ia tu fo inisi fo yo I la tau o lo o whai a la tau pa kiwi a inga niso I la tau ia le taimi le nei tu whaatasia fo inisio a inga pe o levo na vala ia ai o se tūlanga tau o le whamina tuina o le kiwisi masi tela nisi a tātou tala va vai fo ini tātou ma vai fo I si tātou whaafianga ia mai le ngā taula ioi le whaatua au fo I mai Sāmoa se ma whaisi tātou tala ai sili a Sāmoa le taimi le nek ioi Manuia tele le kiwisi masi le ngā te fo I leo le whenga I o le tātou tunu I whainga mano longo le taimi ngā ta foi loi latou umala wale penana mafuta mai manuia tele Christmas ia te o tau tātou anga e tu tausanga fau maua se tausanga fau fia male manuia mai le ngā ta ula e sili lava Sāmoa Sāmoa I mana
sia ai taunu ulo ufa moe moe Sāmoa yo te fo ia tu tafa atasi maoe No fa bea iau te arua Aula ufa tu lava oe Sāmoa Lo ua tunu ua te bimita bea ilo ingoa Walongolongoa o tala tau taua oi ifa angatama O si manongi sasala itu mau ilo uanganga Nai wa vi fianga le nei vai ngole uli le tautola mnanga le tato wala le Sāmoa Capital Radio le nei vai ngole aso i le tautola mnanga le nei ya uli au fianga i fulu tato tunu i fainga malo longa e ngata fu ilea ia o mafutanga te tonu a hinga ia le taimile nei ia lo watala no le toi ina ma le lo matua ia manisio lo wasi asi maina ia la wasi asi mai ia ma wa fesiringia foi lele wa faile tala noanga wa mana ia le tala noanga ia ma wa tala noa e a mai le lava henga tu tino no foi e a mai le la pito nu o no to yai io e a mai sina e a mai la unga ruenga fo io e a mai ia le to e a mai le nada va henga fo o to nga ia tu yai ia e a mai ana ita maiti o a mai nei tamaiti ia matulanga uma va pena ia e watu fole lo matua ia male toi ina ia o matou ia inei ia o leo solo ngale leifo ia matou ia na matou o mai lo fo i mai au kilani ia pena matou mai fo i au setalia ia matou atu fo i matou ia inei New Zealand nei Wellington wa matou nga ia tu au setalia ia o matou atu fo ia wa mawai fo i ngā ruenga ma wa leo a mata na fa amautu tamaiti ia leo fo o whainga ruenga lau tama matua. Ia o whainga ruenga lau tama matua. Ia masia u, ia mali tintitire. Ia le matu o si au tama tene le sa whaia whea. Ia le wa maua fo ila na ngā ruenga. Ia wa a mata fo i ona le lei fo i ia le. Matou a inga le nei taimi ia le anga le ua whainga ruenga o matamaiti ia o tala fia na o le nei taimi ia le ngata fo i le ia la ua siasi mai fo i le toi ina wa sauli toi ina ma siasi mai fo i nei
e fo ile whanau ia mawhesiringia fo le whanau o tō anga i le lotu ali ia tali atu tamaiti ia sala ia a mātou whai ngaruenga i le aso sā ia ua ona o tamaiti ia a whaape maua le awa no mātou uma ia mātou te o uma le lotu ia ona whaape mai le fo i le tō ina ia wa ai whai mwha mua le lotu o le lotu le o langa le wai ai tātou ia ua ta fiu fo i whaina me i la taimi o to talavo ia le ia se me maua na le alu i o tupe malu i o se leni ia ua tauna whai se swinga fo tono le tau ai ngari i sa ako isa ako ia tauna whai se swinga le ua vai atu ia ua toa valu le whanau le ua toa valu lau whanau ia le vai atu le o ia se swinga matamu whai na sua se ngaru e ngari isa ako whai ma sua se ngaru tava to ya lofa tu fo ile nei vai ngole o huli na to mala pena ma futa mai ile nei vai ngole aso ia le na moli fo lofa anga ile ale koni o le pena ma futa mai ia ile nei vaenga o le awoli ia moli atolo faanga ia la tolo o ngaruenga fa vai taimi au se talia ngata voi lea ia o le sunga ia Kevin Swalker o pena ma futa mai ia ile nei vaenga le aso ma lo le ngarulue ma lo le ona sa ia te o toniko la ulo le pena ma futa mai ia alo fa tultato proclame ia te o tona sini ile nei vaenga o le awoli ele ngang maulunga lo solo ngale lenga wenga faatino le nei taimi mo le foi lo faanga nisi foi o tatu tuno le penan ma futa mai ta fa to foi le pesele nei ia mo le so ia asianta isa akolo penan ma nai on the brother in law so lo penan ma futa mai in New Town Wellington le nei vai ngole woli ia ole alu tatu pesele a mai al tatu pesele ia e mawhai ona tala atu tātou leina mo tau moni alo whaanga Christmasi ma le angai atu tau sanga fau ia ma o le ase swinga ia le ase swinga o le ase swinga le hui ei tātou mo le angai atu tau sanga fau ia e pei o na iai e le na tala tātou leina tātou e vai lunga le tātou ana leo whai ni tātou tala malia man tātou tala mana ia a o se vaenga e whai on fotua i le tātou whai ngā malanga mo le tau sanga fau le ua le toi tele ni aso ia o na tātou nga ia tulolea ia ile lua filo suma le ono ile nei vaenga ia ile la tausanga ia le taimile nei ia tuina tu dato fa fianga nei tala le tato leina ia ma tuina tu nei fa fianga mo malu la tele le tato tuno Taba betul nei pese mo la tomo le penan ma futa mai ngata fo leo isa ako asia tolo penan ma futa mai nai Newtown i nei Wellington ia awa lava nei toi io a per mele ne sa tupu tau sanga nei au nei tupu tau sanga fo
le atolo faanga le tātou ala leo le tātou porkalame la tō mora banan mafuta mai lunga le tātou ala leo le ngāta foi lea ea o whaafetai ea o lo pena o mafuta mai le nei vaenga o le awa uli mai i nai me le pone ngāta foi lea mo le foi ia lo faanga ea o le uso ia alekoni ia moli o na lo faanga ea i nai o na uso lo ngālu lue ngā whaavai taiming ia whaotanga whaamaoni le vaenga o le awa uli ia malo le ngālu lue malo lo na sai malo le zawata ia te autou ia o le asa mana ia le pesele na tātu ana nei ia fo le tamiti mai sa va ia le fato a fo me tamiti mai sa va mai Sāmoa le vai son se me vai tu nei ia se wata to e sauni ia wata to e ma fa Sāmoa ele i mau se taimi no fo i Sāmoa Christmas mal tau sanga fo ia ai ma to te o ma na ma to o mai le vai son se me vai tu nei o lai ua sauni ia le tele o no o ngata i le o talo atua u i sala fai i sa vai ia i le tele o fo i le lo e kane si o le wa matano fai ala to o ngā mea ia o le ala o na tawa ia tu ana po le meo le live ana po ia la to fo i le lo wa fa tino ala to tala ia o ala to pesenga o manu wao o tulanga o ma fa pena ia ua maua ia le ngal Christmasi nei iaso sa malanga tua ia lo te foi mai nei ia na o le matou fai tula le matou te no foi tele o ta vale man meo o ila to lo malanga to e wai e tele na malanga tu ila to foi le e va ai mata i fale la e te wina ia pi o nai vaenga na e mau wai le ngal Christmasi mal tau sanga fo tau sanga umala to tono New Zealand ia e o fo ile le mata mo e va po a fale ia e mana ia le te wina ia po a fale fo ile e atang e mai le ngal Christmas awa o fale na te wina lei ia ile ato Josefa ma Maria o tono fale povi ia o manu ia o a fo o moli filan lan mai o mai le ngal Christmas ia a o Sāmoa na le taimile nei o amatua i te va ai o le taimina taunu atu ai i te va ai la o si aula i le taimina taunu atu ai lu watu i sa tapuala lu watu i fale la tai lu watu ta vale i nai fa solo atu i fa sito o lu watu ia sole ua matua i a tele o a inga te wina la to luma fale tau wina i luma fale oka ia tātou la ino no foi nei a tātou malanga nei o sole wa matua i maan le fa atua e loa le aila o le mea tonu ala le ta o Christmasi ma le tau sanga fok al watu le matawa le mauti o atu nai le au va sole le oso mai mo meo ia aonga o le fai ia meo foi o ai tema ata maiti o le bole aonga sa telo na paka fa le lei o le ta vale le autafa ai fai le matamatanga ai va ai la le manaia o fa fiesianga le sina va ngata sa o mai tawina e manaia fa fiesianga o le meo le papakiu meo le papakiu la tawi autafa po le hal fai mai sa ai fuala au ni na no lo malanga tu ai Sāmoa e fa papa kiulo mo mel tai au po le sina me ta o vai te ale lua te ale tolu va veau ala e tumua fe wa i sol tangata ia i le tūlanga fu le le tele o le fale o lo matala o fu i taulanga la tau ia wa matua i fa atumulia i la tau le fai o le melo le papa kiu o se tūlanga le lei tele ia mai la tau mai se lava tātou malanga atu nei mana o mia le mea ai ia i le tele o taimi mana o mia le mea i le lei ma le vai o le vai li si mea taua a fa pia fu inisio i la tau o le malanga i Sāmoa mo le taimi le nei ia mai se ia uia pe fa pito nga fa sa fa mtalanga ni tatu walo mana tatu fa na ta tawa ona fa tau fang vai tu le fa malulu ia wale tu langa pe ona ia Sāmoa le termine le vela ia wa ma san ia la to Sāmoa ta tola ia ai lua tolu fa so ia ona la ngona lo le mana ia le tau me ma wa ela le sa o ma ai no matu anga isa vai
tua ia e ala melo le pese ai Sāmoa ioi e no matua ia e ala melo le pese ai so fa longa tulungo pas so wa matua fia tangata Sāmoa pese ai so ia wa fo le o fa so ia wa mana ia fo le fa longo le anga e se fo le mana ia o le fausa o le fa musika ino pese ai ma le lato suin ia ala ta te ro le leia ia o le pese ai wa e te longo fie mo I upu ma le fa le ngo ia ai fie ta to o se me le tele ia la fa pe o Sāmoa po pe fai mai e tasi al fa e ina Sāmoa se mea e ma hua I fie I alto te lo tangata ia ma na ia le tato atu no ia o lo le lei fo le tamau a inga I la ta ita ia va ai ia o le tangata o lenga lue Sāmoa I o le tangata na o le leilo na ia a sio manga le leifo ilo na ia a inga matulanga elesi ai ia o le tangata I lenga lue ia e fa pena vili mai aluatu ia tau fa misi vili mai ia malo nga lue tele ni sa totala ia le wa afali tu la tasi le vai ngale aso ia alo fa tu tato programa nga foi le konio le pena ma futa mai Lupe Malino o lo pena ma futa mai na Sunnybank Hills Brisbane le vai ngale aso alo fa tu tato programa mo tole nei vai ngale aso ia mai I le vaeva manai fa fi fianga mo to e pe ona ia le nei vai ngale aso alo fa tu tato programa ia te o to umalava o lo pena ona ma futa mai I le nei vai nga ole Auli malor ngalue malor unusai ia te auto mai ile piri o ua ile nei vai nga ole aso Look at us, for all that we've been through. Look at us, still leaning on each other. If you wanna see how true love should be, then just look at us. Look at you, still pretty as a picture. Look at us, still praising over you. Look at us, still believing forever. If you wanna see how true love should be, just look at us. If I
ai te oi ngā utu mau o la tautonga mausia. Ai te oi ngā utu mau o la tautonga mausia. Ala mena te wai furtunga ma. Nai wa yanga nei vai ngona wa hulio fe ngai for tatu tuno ia I fainga malo longa nga te foile ia fa na tuina for Christmas male tatu wanga tu male tatu wanga tu tau sanga fo ia e pe o na ia le lava yaso o le mai tau atu lungo le awala ia matou nei Wellington ia mana ia le tulanga le tau mana ia le tulanga le ngao awala le taimini nei. Ia na ona toi fautuina la mo le tatu au whaafonga ngā ta fo I leo I la tau fo I o lo o whiangai ma whaatasinga I to tonu a hinga o whialau fo I se vaenga o lo o a ngai iai li taimili nei po o lunga o le sami po o le a hinga po o whialawa se mea o a ngai iai ia wa ai lava le tūlanga o le saunga le mu ia wa pi o le taimili nei ia o le a tele fo I la tau fo I le whio ai whaasua a vai lunga o le awala ia ne ia whaina tu ai o e le te le tau mawhaina le awa manosi ia ai o le tua lalo lava fo I o le tātou porkalame ma le tātou wala leo awa apewa e tango fia le awa manosi ona o le taimi o le asa fia ma na ia le awa ta awa le lisi tangata le nae malama ia pe mamoli o e te hanga I le mea le nae te hanga iai po ni tā whaonga po ni pāti o le tau au whai ngā ruenga ia po au wō po ai lava o lo o e hanga iai ia mana ia le mamoli o e ia pe faisau upa mi e po le ase tūlanga e sefe mai ai ia mawhai ona marupuipuia o e marupuipuia le ainga ia ma marupuipuia I matatou uma awane I ai se vaenga e whaapopoleina I tātou ia o leo lau tātou iai lunga o aso fia de nei taimi ia e re mana o mia se me whaapea mai o laua avere whare mai le taimi le nei ia le anga I leo toi ise taimi o le whare mai le taimi nei o le taimi nei na o le fia ma tātou malolo ai mai se I lātou o loo ngā rurue ia ma sa whai ngā ruenga e mana ia fo I lātou I o whai lātou aso malolo le ua ngā isi o tātou o tunu u whea le vaenga o le ua ngā I ai malanga I tā whawai o le tūlanga le leile nā ia maua le awa noe mwhai o na siasia tuai fo I nā tunu ia mahalu fo I si ave ese atu le mamafo ngā ruenga ia pe sa ia ile nei tausanga ia le tele o le pisi ia ngata foi le ia pe ona tātou amataina le la tausanga lua afiru suma le lima tele la tau vaea ngā ruenga tele la tau waleini ngā ruenga tele le mausolo te tele la tau o le tau su ni ngā ruenga le lava ma le whaasoa o I le winds pe a ngā I mo se fiso soani ia o vaenga na ia e whaato ulo le mawhau matulanga foi le ua pole vale ia le ua tātou ho o mai le whaiungo le nei tausanga ia a whaapea ua maua le avanoa e te a ngā I hei e te alu e enjoy pe te alu fia lo mawhau ia o se panga noa le lei mo le toi ina ma le lo matua o oe ma le to o lua ma le whanau ia pena o lua fo o se tūlanga le lei tele ia e iei lo tali tonunga a ho o mai fo le taimi e toi a mata I ngā ruenga ia pe ua matu atu fo le a venga I o lua whelua lima lātou ia lea le a tātuanga ia toi whai fo o le ngā ruenga fo ia lea o lea le a tātou toi a vau e fo le tausanga lua whelu suma le ono ia a whapea na alu fo ia le tūlanga le nei tausanga ia fo ia timi sa lua ngā lalo e maseisi ia le o se mea hui le o whapea o se mea o le mea fo le o se mea fo le mea whatever ia lua fo ina ia se taimi na lua ngā lalo e fo i maseisi ia alu le taimi le nei alu le taimi nei whai uso ia o le nai te ita ia ora na te so le vai le o to o mali Yesu o foi o le to o fa na o pepe fo o Christmas le na te fa pena ia fa pena mai nei o fa pe atu o le ala le me a fai o le ata o ia fa pe io alu nei la o me le vala o vatu fo ia o me le vala o ia ta o ta ia o le alta tali toina na fa pe mai la toina sa e fa mangalo lo uso i lo la lau tali ia vai la ia vai si tu ia na mea ia lava na mea ia lo ino o se
ia e sauta vea ia le pepe le Christmas e fai ma whaola tanga fau tonu ta loto mo ia ma tonu ta ma fau ia ma toi fotua ia i fo i taha ua ia ai malie oi pau fo ia o me watu tupu tono ngā ruenga matulanga le taa inga ono lo nganga mawanunga ina imfa yo na ngā ilunga le tatu ainga ia ai sau ta filo ai ia fa te al na mea ia ai alo fatu mo oi au e te popoli ia ole a ta tausi fa le taa inga ia ma ole a fai mata wala au Sāmoa alo fatu mo uma Tula mai runga fai statu va fi fianga le nei vanga le aso manu ia tele Christmas mal le tausanga faule la tatu wanga ia tu ai ia ie vanga tamale nei vanga le holy Si vas a Oloto. Si vas a Oloto, si va fia, si va fia, si vas a Oloto, io e mea umana. Ya, mano, si va. Halo. Merry Christmas, ya, Merry Christmas. Fa umayana mea, ya, se fa umayana mea. Eva fa le Christmas. Eva fa tamali. Awe te Eva fa. Eva fia. Awe foi nei over. Naya. Eva fa tamali. Ah, naya. Yes.
whenga ia ka poa. Senge wefo. Senge wefo. O whenga nga e lua tō li manu awa na po. Ai e sere mele na e inuti. Fai ma e inuti ma il tātou whaneri senge wefa. Wailo. Te au ana po o lo alofa e le whaangalo ele ea ita ole a whalo o nei ua a mata so iba ava ai atu ai ua e whaangalo mai au alelei ni usila i laupa ai tama Sāmoa ua whaangalo mai ka ola wina o ngā utusi na lafo mai o upulava e oso ai malo ufe ai o le masani ngā ua whaamutaina ai o le whaaponga i o lau toe a ina taulo uloto iwa ava ai atu ai ua e whaangalo mai au alelei Amerika i laua ai tamatutu i laua whaangalo mai Tauina ia manuia olola Me ula ua motu sia ina le asoa Me lupe ua lele atu ia o te aroa so iba ava ai atu ai ua e whaangalo mai au alelei ni usila i laupa ai tama Sāmoa ua whaangalo mai tama Sāmoa ua whaangalo mai Taimi o le tele o me tutupu le whai ungo le tausanga ma so se tausanga lava i so tātou tonu. E le tele ina whai ungo tausanga e tele na palasi ai e a tele o whaatasinga a inga i Sāmoa.
Tele na whai ei ia sao whai o nofo a inga I Sāmoa. Tele na whai wha poiponga. E tele na whai ei ia reunion. E tele na whai ei ia so whanau. Ia to tele ia. O le mātou malanga atu vai aso nen sei mamai atu nei. O le tumu o le mātou wa. Ia. Le teimina malanga atu I Sāmoa. Na va ai fo I Sāmoa le to tele niso I lātou. Pe I lao le nisi fo I o ai alo fo ia le ta alo mo tato au le ta alo neima ni so la to le tau to ina lo tato tunu nei New Zealand ia a le ana nga ia tu sa mo fa yo la to so fa matai o se tu langa le tele mana ta va ai tu ia o te aroa tau lo to iba ava ai tulanga fo yo la to tu fa ta siel sa kala metal fa poiponga ia na nga ia tu fo I Sāmoa Sila ila uba ai Tama Sāmoa ua whaangalo mai Tama Sāmoa ua whaangalo mai ia manisi fo yo la to sa malanga tu fo e asio la to matua na wa e ni so ta tu tunu o le wono fo mau ya tunu nei ia lu malanga no fo Sāmoa ma ua fa ya la to fa le Sāmoa fa ta yo la to fa no ma tu langa fa pena o le masani nga ua fa amutaina ai o le fa aponga I o la utoe a ina tau lo to iwa ava ai atu ai ua e fa angalo mai au Alelei Amerika I la uba o se tūlanga le leila o mai tau malak tilo tilo e le ngata o le toa telo I la to e malanga tu Sāmoa e a o le telefo I la wa tātou a fale o loa pisi nisi la eiti o I la to le a wha amanu yei na ai e ngata fo I le I o to tono o tātou nu uma tono o tātou a fio angata I tas ia e ese le mo lungo le la to wa ai le malanga to tātou Sāmoa mai se la vala I la to fo I le ia o lae fai matau tua I o tātou a inga I Sāmoa mo I la to o lae tau tua mo e te leo tau tua I a Sāmoa ia le I to tono lo a inga lo te tala no atu vai ia o le a mai fo le la to fa alo ia o tūlanga umai pe o nei ai o se tūlanga le leite le la taita va ai ia ma la taita mai tau ia mai le ave esea ia lota nau hui le tato e alu Sāmoa ma sanga alu ma nga ia I pea ma tūlanga umfa pena ia o se tūlanga le lek ia ma wale ava noa sanga ia to le marketi ma na ia I o le tūlanga o le koko Sāmoa la ia le koko Sāmoa le marketi ma na ia le fuata mango taimile nei o le mango ia o le fala pola o tūlanga umalava o le mea mata ma na ia le mea mata ia o lato wafe le si tautalo fai mai lato e ono talo le tolu sfultala e fai mai la wanga le Sāmoa tongata e hari ono talo la popo avapea ai ono tolu sfultala sorry ia a taunga tali o le mea o na taunga o fia ia o tau nei o le ono talo na ia mātou o lono winga po se me o le valu se fulu I le ono se fulu le valu se fulu tala ale tau ia o le tupe New Zealand po le tupe Australia ia ai o le tūlanga lele ia o talo I tate va ai o talo lai sau sa o amele ele ia ele peila o tātou nei ia o isi talo e maola o tango atu le talo lele ia na le au vaenga fu le lato wilo ia e mafai ona lato mawaina le talo le ia o tātou la le pi fa ale lo le le ino le talo ia o le tūlanga lana
ma nei a te lel tūlanga o whaatumulio so tātou tunu ure taimile nei a so fia ia nisi o mātua o nisi o ainga e sa ole upu fuileri e ma nei a e te mauale fia e whaingo fie le tūlanga o le whailoa inga ia o le taimila wa fo i malanga mai ia o whainga tā fo ia tawa ai atu fo i loi mata malingi ia o tawa ai atu fo i lata whanau a whita ngisi ia o tatangi atu ai fo i mata ita ia o ai atu fo i le tina le ainga ia o tangi fo i le ta ainga ia o tawa ia wa in love fo le ile tinale ainga e mana o fo ia no fo lo ta ainga i lo ta ainga sa mo fa e la we ia le tu langa le na fa ta lo va ia sina leo lo pena ma futa mai manuia te le Christmas ia nga te fo le ia le tina matua ia lo salia lo pena ma futa mai le vai ngo le oli ia nga te fo le Augustino lo pena ma futa mai nai Hastings le nei vai ngo le oli ia Pati Agustino lo penan mafuta mai si Lulu Polten lo penan mafuta mai Amelia Famoana ia manuia te le Christmas i maleanga ia tu tausanga fo ngata fo le ole tangata le tano ava club ia fa taila vale nei vai ngole oli ia ngata fo le alofat fo manuia la fo le Christmas i ma tausanga fo pe ona tatu anga ia tuai ia te o tole nei taimi Nicola ulu ia tu natu pe nei tatu wa fianga ai fia wala au me mori olo fa anga Christmas wala au ma ia wala au me ole wa va no le laina wa va no no fo wa va no le lau wa va no me uma mo lau wala au mai le nei va ngole aso alo fa tu tatu programe ia te o tole nei va nga ole au uli ina ua to tasi nei minuti tale le tula lua ile tau tuam la unanga le tatu ana le nei va ngole auli Ina ia e fu i mai so to e te patasi
tia le la langi le pongisa le lo famoni ua avesea loi matamalingi favai pe aisea la belle silio atanu mia ile palapala e pua pula o mai funa uale ama lo chama pai so se le mafutanga pe atua e inia se tali mai la ua fiona oi se para lo fia fia ua liua ile anoa lo chama
E maliki le muai o nei loi mata Yesu o lo mana mea ua alai Lea ua alai lau nei tatalo Lo mata ia pa amua mua lo finangalo Ai tu mau pe alo nei fa atau va'a Hai foi atu levi iga ilo suapa Yesu e talia mai ala unei tatalo Tatalo Au ale faya lo lo tolo finagalo Finagalo Ya ya oh mai lau au na ile lo toma walalo Ia usau ia sawatu ilo malo Yesu e talia mai ala unei tatalo Tatalo Au ale faya lo lo tolo finagalo Finagalo Ya ya oh mai lau au na ile lo toma walalo Ia usau ia sawatu ilo malo Nai va vi fianga le vai ngo le o le fianga fo tatu tunu o I fe mga I fainga mano longo le vai ngo le aso I le nai fa fi fianga nga ta fo le yo ni si fo la to tu fa ta sia le nei va ngo le oli nga ta fo le ni si la to lo fai I le la to nai fo le po le la to tu fa ta singa la to hainga pi le masani ai aso na nafi ni so la tau ya la wa mata na fai la to reunion ia mantulanga uma fa pena oni tulanga le leitele ia matoe tala noa ia lo fai atu nele toi ina ile la to ainga ia tatu ainga ia ole asemena tau tanga I meisa fa le tonu aile le sa o le tatu ainga le nei tau sanga ia ai oso tultina ia le fale tu le oso tu fale tu La wa fionga le sao. Io wa mano si c'è lo fare sao. Io wa mano si c'è lo fare solo la tau sanga. Io or mena ia alwatu sao male tala. Alwatu sao male tala. Alwatu sao male tala. E le tau se sao na lo fare solo. Io ma le simia tau si lo mano. Io tau si lo mano le lo fionga le sao. Ya ma le si va inga. Ia ole ma tilo atu ia e pe fo linga mai te le ano mai tatu ainga a ole ia mai te topu tatu ainga le te vai atu ole matua I fa le tonu tatu ainga tulango manga fa le tonu tatu ainga le tulango o tatu foi le tatu fale vatu fa fonga mai vai tatu fale tatu vao le wo mai ai lu mai ai le fa tonu ta mai te tau na fai me tau na fai wa malo sit fala au fa saina dele wa ya tu sa wa fala au fa saina ia al tau na yese swinga mole tau sang fa pe tu lo to o le sa o le yala o le sa o ala le mama na malam fa pe so fam tala ia wa le fa tailo to langona molo to manatu ia o tailo sa o to ia ai o le a tau fa ia ese vai vinga nei ia o le a tau fa se swinga tau sang fo la wa ai tatu ainga o le wa mata on tau so longa tatu ainga se tulanga le lei o le nganga mawalunga e ta sao e te tau ono uwa ai to tau whea fani a tau whea fani awal tau ai misa awal ai ule si pe ai le maa moe lisi a tau sami maa moe la vaenga whalatu o ngā umui o fia oi
Wala tātou whai mai ese wai isi ainga no whātasi. Ai tof whai ale o ngā umu i ale ainga ia. Ia a tau sa mi ala lau, watu whafonga mai, a tau sa mi ala po sau po le ase me te tau sa mi. Ia lo tofu te ifua te sau sa vali mai se me ai ai le ai au, le ase si. Ai awalani e tau sa mi, ai le fia tuai le si o le si fali. Ia fa pena la ia on fa pe mai lola ia ole toi ole sa ole ainga ia le tatu ainga ia ole o te va ai atu ia i vaenga tau on toi fa le leia mi ole o te va ai atu fai tele sta wai misa o lua ia o lua laiti wa laiti tele o lua tau wai misa no winga ele tau on toi le tele o te ngia le ai o tele o te ngia tu ala tunu ele ai sai la tu la fono me na o te ngia na tunu le ai o me le tu puro sei fuanga le tatu tele no a le te hu fa pe me se o te ngia le ai so ia se alo fa tu tatu por kala me le va ngona oli Marcelina manai fa si sianga mo o to le nei va nga ole au uli vai atu lo male sa ole ainga lelei o lalo asa ili ai malo a to mana ole tatu ainga ma o to mana ole tatu ia mafai ona tatu mau se tulanga lelei le lata usanga maleanga iluma tatu sa ili lalo malo a va pesa fa maulunga fa maulalo a fa pesa mana o te alu ai lunga o sau ilalo sau lalo i tato atu fa tasi au te alu tele lunga a fa pesa e ai mo lalo mai lisia tangata au sau lalo tato le sau lalo i tato level le angor mele we wa ai atu lo wa mawa o mea wa failo fale o loa wa failo ta avale wa e fer wa ilo for ranger e por wa ele ano mai amato ai e ma fa le Suzuki le na e fa nga ine fa tau wa ia talo mau tamu ma Suzuki le na ave ia tau wi ai salolonga por Suzuki ha ai wa lo le mau lo o mea ona e peva ai ona e vai mau lano mai le ia mato wa lo sa ili lano malo mai a Marcelina masoide nei va ngola woli So
DJ Noise. That's the way I like it. That's the way you like it. That's the way we like it. Making love to booty music. It's your birthday. It's your birthday. It's your birthday. Making love to booty music. That's the way I like it. That's the way you like it. That's the way we like it. Making love to booty music. It's your birthday. It's your birthday. Nai va vi fianga le nei va ngola woli no teli mane minute ona afole ole tula lua le tau tuma nanga le tatu ngala leo ile nei va ngola woli malo on sa malo le tau wa tai
e ai le nei vaenga le aso le tātou au whaafonga le ngāta fo lea ia o niso i lātou oro whainga ruenga nei vaenga i o le au tau si soifua ia si nai ali malu le malo ia o vaenga o nei vaenga o le au whainga ruenga lea o le foi le ambulance foi le vaenga lea o le whaafosoa whaalawe whaafose ia te lo ngā rue lātou le taimile nei ia nai skula ti foi o lo ngā rue le taimile nei a wale manupuipuia foi o lātou foi o nai tātou a whalewhai ngā ruenga o loka le nei taimi ia ma o whaise mano longa ia o lātou lai o le a whātou ina le siaki ina ia le kieno le moli ta pere moli ia ma siaki po ato ato uma ia me whai ngā ruenga matulanga uma whapena ma lo ngā lue a te o tau ngā ta foi lea ia o le to tele lava foi o le au ngā lue ia o le ua malo lo le nei taimi ia ma lo le malanga le nei tau sanga ia o le ase ia e asa whai ngā malanga ma le la tau sanga se ese le vavi ia haua ia ese le vavi o le sau o le tātou whai ngā malanga ia e wai pi e oro ia Februari ia o na mata mai leo leo ta alonga la kapi saua ia e umalo fo ile supa la kapi uma fo ia e ngata i leo ta tau e whai ngā luenga le aso uma aso e easy time e tele na ngalo i le aso tele na ngalo i le taimi tele na ngalo ia ta tau pula le aso le a ta tau te ia ele i umi fo ia na ta tau tulia mai le lua whelua lima ia o leo wa uma le a ta tau anga ia fo le lua whelua ono ia o ani suinga le leo le a ta tau anga i mo ta tau le la tau sanga ia mato malanga tu Sāmoa nei la sio ankole na lo ankol na fa wa so fa ina wa ilo na so fa matai tono le mato ainga matua ia u te ia ina ua matala noa matua i sui ia le tala noa ua le o ia toi tango fia ia le vatu al fafon mo le toi tango fia le ava mano si mal tapa ai ola u fai tau i lau tama lea lo no fai tama vo ile le ale te lo le si la fia ila ale inu mo le fa fingo fi ale inu pi mai so le wo te ia la fa longo tu le tala noa so matua i ese a foi le a fa so le ia waso ia e tele ai na fa ilo tina tul na me na la fa ia ono ta ma fa lo le e po le ale tele o tatou fa matalanga e fa le tangata ai a sa wale taimile to ina yo le taimile na ia o le taimile na ia vai mo fai langi fo la ngaltina ia ala fa ia ale wo te ia lo fa lo ngot wale o toi o so fa sole ia o sui ai fo ila male tu langa wo ese fo ili si levo fo ile lo tala no ia wa maton tala no mai fa fo ile le wo ese fo le tu langa wo ia fa sole ese fo le mana ia swinga le wo to ia o fa ia lo ia ina ia tala fo ia fa sole ia no tu ese aro au le ia ese le swinga le na wo ia ia le lei fa tali ma futa mai le lei va nga laso ia tu nato le tato fa si sianga afa le tu la lua nei tato por la me fia tu nato ia wan fa fonga me le tato tu no tato ma futa le tato a foi fatini se ia pa ia le tu la lima la fia na nei ma lo sai ma lo tau ata ia te to nei va nga ole au le ile tau tu ma le au nanga le tato ma la leo mai waino ma le pese ua whaingo ina so se fina o fea o e iai so se fina sau e whai male mea ai so se fina va aile tātou tupena le alu iau pinko le nae whai so se fina susu mai o lau whanau le hia tau sa sami le fia ai alo fatu le tatou programe moto uma la vole pena mafuta mai mano le sai mano le zawa tai maruia tele Christmasi ma le tatou anga e tu tau sanga fo alo fatu le tatou programe moto
Ele mai etena fa aina ola loa enga tai no to ata se fo sola I te pai se fo ilo to ole to e ina le tele le to wa waina tele le lo fai telling se le talo na le o maloi ele sa fico me lo tali o te langa o me wa e mo tu fai tu wa o ia e mano tu aina pune si o tali ia e malile fa sa vili mai ese se fo sa vile tu ana se isui tu silo tilo fa fo ina lo nganga o matala umanota sa olo tolo ui tu malo tu pulanga ana tu la imaya o le taimi lene yo tato e fe mai le fale mo se vai malu fili e oe lau fa susu ma wale vai follow ma le vai tipolo ma wale best new fresh malulu te fai o le sai ta si o me fanga ma le su e so oni ta sais tu so o se me la vai tu fito ma fai e mo wa ma la vai fale asi fa sa vili mai ese se fo sa vile tu ana se isui tu silo tilo fa fo na lo nganga o matala umanota sa olo tolo ui tu malo pulanga ana tula imaya ala taimi lene yo tato fa sa vili mai ese se fo sa vile tua ana se isui tu silo tilo fa fo na lo nganga o matala umanota sa olo tolo ui tu malo pulanga ana tula imaya ala taimi lene yo tato ali ima fai pule amata mai mga manuia ya mawale to fa ale tu afel fanile nu uma fia ya to aloto tu maule tatalo manuia uma faiva I ola pule tonu e fai so ose tonu mo time ma ainga fa so vili mai ese se fo so vile tu ana se isui tu silo tilo fa fo ina lo nganga o matala umanota sa olo tolo ui tu malo pulanga ana tula imaya ala taimi lene yo tato fa sa vili mai se sa vile tu ana se isui tu silo tilo fa fo ina lo nganga matala umanota sa olo tolo ui tu malo pulanga ana tula imaya ala taimi lene yo tato
tula utali mau uwatatauna faatalitali otitatalo ile atua alofamai motaua no uneitino Ia, au te fia to e whaatalofa ma whaafeilo i atu i le mamalu o le au whaafonga i nei fo i tu la. Te tonu ia o lo o manuia me uma i lau tāpua inga i so o se vaenga o New Zealand o lo whaapeo na whaafonga mo iai i le tautua ale si ufonga o le lau mua. Ia, po whelava ia le tunu o le lau langi o e mau mo iai ia le nei au unanga a wala lea i fisota inga tele vavave, le YouTube, ma le Facebook, ma le app, le tātou walis wa sa lau le nei. Ia mātou te ofo alofa atu i loutou ma malu uma, pa malo ale langi o ma le soifua lau le lei. O le nei foi ia ua mawhatasi ma le sunga iatasi ma iawa tu i tolwaa, ia wale tu ina atu o le nei wha au poponga o le polkalame le nei, ia o nai tala o to fo i me tupu i le laulangi ia wale no hosi le fia o le mamalu o le au mātua. Ia ai moise o pa anga masani a le nei vaenga o le tautua a le siufonga o le lau mua. Melea, ia mungo hoi o na whaatalo whātu i lau sungadasi ma lo lawa le tau atai ma le onsai mai ia wale tātou ngā ruenga wha wau nei fo iaso. Ia whaatalo whaatu fo i malenga whaaloalo, ia lau fionga lau wano, ia malo lau fo i le onasai, ia wale tapeneino le tātou poklame, ia mo le neiva yaso, ia ai msalo po le tātou poklame muli nei lau fionga lau wano, mo le nei tausanga. Ia e pei e whapenase la ngona o iai, o lea ua ia il whaapo moe, ia o le tātou poklame muli nei o le lua hawhi lua sefulu mo le lima. Ia mai o lea ua tātou tūwai manuia mo iai i le nei vaenga fo i le masina whai ule nei o le tausanga. Ia mai pe ia ona masani ai, ia o lea ua tele ina tāpena pena, a inga, ai maise o nuu wha pe fo i le au ngāru rue uma e le ngata i ngārue ngā ale malo, ai o company ma business tūma oti, ia mo le vai taimi o aso malo lo, ma aso fia o le Kirismasi, whape ai fo i male tausanga fau. O le vai tau o le tausanga e masani o na wheta aloloa i ai le mamalu o tātou a inga
Mō ni whaatasinga, ia po ni mawhtanga fōi a toa mani whaalawe whai o tātou nuu po e kāle sia. Ia maise o lawa singa ma Paul Kalame Patino i le tangata lawa ia malona au ainga. O se tasil nei vai taimi au pito PCI ia le tūlanga o whea malanga inga masani e le ngata i waalele i le ea. A e whape ai fo i malunga o ala tu tele ia maso se awala o whea lao inga i le sami whapea male lau ele ele. Ia lona winga, ia o le whae tete lawa i nei vai tau. O le tele lawa i o whale whai ngā ruenga, ia na amata mai ai la amtanga o le nei vai aso o na wha solo la tau fia o le kilismasi o le i taape foi ia ma anga iatu ia tangata whai ngā ruenga mo aso malo lo. Au wai to tele isi o le amalanga si atu i whanau ma ainga i isi nuu whapeitu malo o New Zealand nei. Ia ae whapena foi ona to tele ia le isi wa manu o le tunu o le amalanga atu mo whaatasinga ainga i Sāmoa. Ai moise o isi e tunu i whafo e pei o Australia, ia o tunu i Asia, Amerika ma Europa, e o olo fo i isi atu motu o le Pasifika. Ia mai le mala ese fo i lale si ufonga le lomua i ia tulanga o le atele lo fo i na malo lo tātou Paul Kalame Masani i le vai taimi o le a halwai i aso malo lo o le a whainei. Ia mai pei o na whaafsini mui fo ia le sunga i atasi ia le ua fifia whailo atu mal whaaloalo o le whaawaponga whahi ule nei o le lalolangi o aso nei mo le neitausanga lua afe lua sifuru ma le lima. Ia e usi bea le whaafonga. Pea e langona ma manatu o tangata i New Zealand ma Australia fa pea le nei tu langi o le kelope. Ia le whalawe lawe i le sāna te nei i le matawhanga o pito taua i le aitele o Sydney, le Bondi Beach, e pei ona Sisila ma mai moa whaafonga i ai i li pōti ma whaasara launga i le nei vāi aso a toa. E tanuai ona o le lata mai o lea whaalawe mātu ia i o tātou vai whanua i New Zealand nei. A tonu ua toe langa ai manatu ia o mapei ua toe whawhangu mai ai mō tātou i New Zealand. Ia le whaalawe ma tau tia ho i le neina tūlai mai i le ai o kalai tete. Lea na oso fo ia ai e se terrorisi ia maota tāpua ai o le talitanunga mō salame i le taimi fo i o whenga ia ia tangata ma la tau tāpo inga masau ninga o le au auli. O le tala o pito lata mai e tūsai o le whaalawe nei le Bondi Beach, na whailo mai e whapea e 50 le au whainga o mōrianga ua whaia nei e leo e whaasanga i le tau lea e 2 sanga le matua e ngoa ia Navid a Graham. O le tangata o tū lea ua ia nei i lea whaalawe ma te utia whaaterorisi ua whano ai le soifua o tangata e toa se furu ma le 5. Sa whaia mōrianga nei i lea so lulu na te nei ina ua toe te ia e ma ua tau malama i le whale mai le tau lea le nei e ngoa ia a Graham o lo o tā whiai mō tonga whitinga ona o manuanga sa whiai i taua i ngā whana ma leo i lea sā.
O la tau na mariri wai i le nei whaalawe mātu ia, e au pito i la i titi ia le teine i titi e se fulu tau sanga e ngō ia Matilda. Ai o le tangata au pito i matua, o se tama e valu se fulu fitu tau sanga e ngō ia Alex Claitman. O se tasi e whapele whamatalanga na sao mai i sa wanga le malo siamani i lalo o le teita inga a Hitila po Hitler, whaasanga i tangata i utaia, lea e wha ingoina o le Holocaust. Sa whapewhoi o na maliwai ma se whaife au po se rabbi o le tāpua inga i utaia, e ngoia Eli Schlanker, e whape o se tasi na soi fua i le tonu o Peretania. Na amata mai ai leo sa o na ngā solo atu i le mea tonu na tupu ai lea whaalawe lave le whaitau wafe o te ngāta e mo moli i ai te ufu ngā la au e whaali ai la la tua ngā o tia lofa whaatasi ma au ainga o i la. Asa lulu lea na whai ai to e sao ninga whapea ma le whalelo singa o le li whaife au o Rabbi Eli Schlanker o ia leo le tangata mua ua lango mau, mai le toa se furu lima o e na mali liwa i le nei whaalawe lave. Na whailo mai e leo i le ai o Sydney, e se furu ma le lima ia morianga ua tua ia ai ia a Graham i le whasioti tangata wha moe moeina, murder. Mai o loo ia pēr o ia i lalo o le wainga leo a o tau fia ai mo tonga fitinga i le whane mai. E le ngata i lea, ai ua mōlia fōi ia lea lava tau le lea, i lona whaia leo se ngāi o inga wha terorisi, ai whapea mo isi mōlianga e wha se fulu lea whai, o lona wha o ni manuanga i nisi tangata, ma le wha moe moe e whasi o tia ai i la tau. O le aso luas fulua la o te sema, le ua whaatulanga e whai ai se urua i ilo i longa le whaamasinonga, mō le whaamautuina o mōrianga, maisi vaenga ia awhia i le nei whaalawe lave. Ai e pei ona tā ua o le tama o a Graham, o le lii e ngō ia Said, e lima se furu te sanga le soifua, na maliwai leo sa ina ua whana e se leo leo. E to luani leo sa manunu ai i le whaale velave le nei, ina ua oso wha ia e le tamale nei malona atali ia se sao ninga e ta ua o le Hanuka a le tapu inga Utaia, sa whaia i lata i le Sami, i le Archer Park, i le Bondi Beach, i le sa o mawai. Ua whaalia mai fo i e leo Australia, o le nei whaalawe lave, o seo se wha i ngā upito i o ngaonga lea ma le matautia e whaasanga i tangata i Utaia o Australia i lona tala whaasalo pito. O le fo i ua maua mai sua ngā leo, o le tamā malona atali sa whaatinoina ia lea whaalawe lave, o ni tangata na tupunga mai i lea tunuu o initia. Ai le o ni tangata alapi e pei o na sa whaailoa mai ai mua. O se lipoti mai Sydney lea son nafi, ta ua mai ai e whapea, o se mori mau mai le ainga i initia, o le li nei o Said a Graham, e whapea, e sea au na maua se la tau wheso o ta inga, ta lua na malangane o ia, ma wha mau tuwai i au se ta lia. Mai na ta ua foi i le ripoti, e le aise i loa o le ainga, i le mea ua tupu, ai maise le wha li liwina o le neitangata maona langona, ma talitanunga, e wha sanga tawai i tangata i Utaia. Ia po o le tulanga leta ua le ngana Peretania o le radicalization. E sui ai ma hofonga ma talitanunga o tangata
e winga i mata upu faa le tapo inga po o mata upu faa le lotu. O le intia le nei o Said a Graham, li masfuru tau sanga o le soifua, e whapea na malanga ane mai lona atu nuu na whana wai o initia, ma wha mautu wai le tonu o Ausitalia i le tau sanga e tasi iwa valu, afe iwa se lau iwa sfuru valu. Ia mai uailoa nei i sua ngā leo, e talu o nā aruatu o ia i Australia, e sa lava o na malanga atu e asilo na ainga i initia, i le stete i saute e ngoa o Telangana. Sa mua o na whaailoa mai le matanga luenga o whe malanga inga po le immigration a le malo Australia e whapea. O le li le nei o sa Chid a Graham, sa malanga i Filipaina, i le toe lua vai aso ai tupu le whaalewelave le nei le Bondi Beach. Mai o lea malanga, na ia whaao ngai na ailo na tusi for lau initia. Ai sa le i mauti noi le nā teimi e le immigration o lea tunu lea na whana wai lea tangata. Sa whailo mo i fo i se li poti e le ofiso le leo i le stete o Telangana i initia e whapea e taro mai le tausanga tasi iwa valu e whaono o na malangatu i initia le li nei o Said a Graham mo le tau whaamautuina o ni mata upu e a whiai ni whanua ma se whale ia maasi o na mātua ua mātutua. Peitai e le i malangatu o ia ina ua maliu ia lona ta maa. Sa ta ua fo i se lipoti ia le BBC i se talanoanga matau ainga o le nei tangata e whapea e le ai seisi na i loa i e suinga te tele i manatu malangona o le li nei i e po o le mafuanga foi ua li liwai malangolango i manatu ma tali tanunga te te e whaasanga i tangata whaapea le tāpua inga i utaia. Sa ta ua foi i se ripoti e leo mai initia o le whaalili wina o le neia li i tali tanunga te te e whaasanga i tangata i utaia e wholinga mai e le aise sotanga ma le atu nuu o initia po o le nuu ma le itu maa lo na ola e ai o ia i le stete o Telangana. Ua whaai mai foi e aru ese mai ma tu ua initia e le nei tangata e le ai ia sana solitu la fono na whaamawina i le ofisa o leo. Whaalia o ia o stangata e iaio na whaai longa maurulunga degrees i mata au taupi sinisi mai na mafua o na malanga ese atu, ma ngai Australia, o na o sa ili ngā manuia e awala ini ngā ruenga, mai sa wha wau pia lava, o na ia umia ia le tusi lau o initia. O le nei alii sa wha ipoipo i stamaita i papalangi o Australia, mai to o lua le la whanau e sitiseni Australia uma. O le tasi o le whanau, lea e to lua, ia le taule lea e ngoa ia na lead a Graham, luas fulfadu sanga, lea nao la whaatau nuina leo sfainga i leo sa malona tama i le Bondi Beach. Mai sa manua ti ngā ina i lea taule lea ina ua whana i leo ma avea i whanamai i se tūlanga ti ngā ina. Pei tai o lea so lua lea na toe malamai, ea, ma whapea loa na whaia ia e leo ma morianga e se furulima o le whasioti tangata e whaasanga ia te ia. E tā pena lal tātou polkalawele nei, ua whaai lo mai e le komisina o leo o le state o New South Wales o Mel Lanyon e whapea o lea ua tā pena ia li i o fisa mo le whaatala noina o le taule le nei i se taimi o le so. Ua maua fo i le leo wha mao ninga o le iai i le atu Filipaina o le tamale nei wha pe ai malona atalii mo se taimi umi i le masina o Novema. Mai o ia tūlanga
o wha mao nia mai ele malo o le atu Filipaina. I se saunoanga alo ia mai le pale mio Australia ia Anthony Albanese na ia ta'wai o leo se whaingale nei ua maliu fasi ai tangata iutaia Australia to o se furumale lima. E mafua ona o manatu matali tadunga te te o lo taula mua ai ia le malo ho ilea e whaavai lunga o tali tadunga wha Isalama le Islamic State ideology o le tuainga tali tadunga ma mahu whaunga ia o lea foi whainga malo. Sa lipo tia mai fo ia lau whaasara laui au se talia. O le tala vaule nei o nā veda a Graham, na wa ia fia, ma i loa i ripoti wha mau o leo leo. Ona o ni ona sotanga, ma se tasi o wha alapo tonga i Salama, i le tonu o le aite leo Sydney. O le nei wha lave, ua fola ai le pāremi o le State of New South Wales, o Chris Minns, o le a fono ia lo lātou parlemene i le vai aso asau nei, e talano ina ma pāsia i se tūlanga whaanati nati, ia ni tūla fono fau, e pūle ai i a openga malolosi po whana i te tonu o lea se tete o au se tālia. Ai o le teimi nei, o lea ua matua wha malosia lava, ma ua wha atoa teleina i a li imata mai ta ilo leo, e tiu te mo le puipuinga o le saonga le mūnau tele i le taimi o toe sauninga ma whalera o singa o isi tangata ia na mali liu le nei whaleve lave i le Bondi Beach i le Arsa. Ia ai usi mai pēr le whafonga. Ia o le lalolangi lava o whainga tā ma le mau whawhitauli ua tātou soifua ai le nei vai tau. E pei ona tātou mōli mawina ai le fo i whalawe lave mātu ia i Australia. O se whalawe lave tātou te le fia wa ai, ma fia mōli mawina i le nei vai taimi o le tausanga. Awa o lea ua tātou tūla tātou i le si ui o le tātou sa walinga umi, o le nei tausanga lua afe lus furuma le lima. E lea i fo i se isi o tātou e mana o e a fia, pe tupu ai se itu a inga o whaalawe lave wha pe nei. E ai pangalea o le nei lava, tātou te mōri mauina pea, i a winga vevesi, male wha atupu whaalawe lave o nisi o tangata, e ma fua mai ona o le feita ngai, ma le fia o leisi tangata i le tasi, ia po o isi tu a inga o tangata, i isi i tu a inga o tangata. Ai whapea le te te ma le ita o leisi e kālesia i le tasi e kālesia po o leisi tāpua inga wha le lotu. A o tātou wanga i atu i le wha amanatuina o le soifua mai o le pepe fau o le Kerismasi, e pei ona telitonu le au kerisiano o le whaaola leo le lii o Iesu Keriso. O le be mauntino lava, to tele tangata ua fesili ngia pea, pe aise a lava, ua sanga tau ai pea ma lo o le lalolangi, e pei o le taua whaifai umi i le vā o Lucia ma Ukraine, o ni atunu utua oi i Europa, ma o ni atunu usao fia i lalo se pulenga tasi i aso ua mawai. Pe aise a lava i lona luas fultasi le nei o sentuli, talu na soifua mai le Mesia, o lo o sanga tau i pea ma lo ma atunu o le langi. Ai pe aise a lava, ua sanga maliu fasia ai tangata, ona o whaalawe lave, e mafua mai ona o le feita ngai, ma le fealo fani o tangata, e pei ona polo ia
ele ali whaola ia Yesu Keriso. Ai se alava e sanga polonga, ma lama tia ai le soifua o le whaitau 4 miliona o tangata. Ona o le pule Sāmoa, ma le 4 pule o nisi o tai o malo, ma la tauta ita inga. O Februari o le tausanga asau nei, o le atoa le iai le whao tausanga o le taua lea i le vao Lucia ma Ukraine. Ia ai o mai lava i le nei taimi, e au noa manifodinga o le avave o na maua se tonu mautu i le ono tau fia lea o le nei taua. O le fodinga ua fiu fo i Donald Trump la tau mala na whainga malo i le mautau mo whainga ua whaia e tau sa ili ai se file mu. E le ngata ina ua tele mea o ngā ua whaaleanga ma whaatama iai ona o le taua. Ai ua whaitau fia se lau wafe le au whainga o tangata ua whano ailo la tau soi fua. O le lava o loo whaala la mai pēr le manaa o le Palestine o le Malo Lucia ia Vladimir Putin. E whapea, e le mawhai o na uma le taua le nei se ia vanga nā. Ua tui na atu alo ia i lalo pulenga a Lucia. Ia se vaenga tele o ele malau whanua i le tu i se sae whapea masaute o le malo o Ukraine. O se manao e matua te ena ma le talia e le li Palestine o Vladimir Zelensky ma lana whainga malo. Ma a oanga i atu lea i tu langi o le kelope i le tau malulu po le winter. E mauti no lava o le atu o tele tangata e whenga i pēr ma mawhatianga o ngaonga. Ona o le whaiwhai umi o winga 4 pule ma le 4 malo losi o taitai o le malo Lucia. Lea na mafuai le neitawa, ona o le lātou o sawhainga o ele malau whanua o le malo o Ukraine. O stasi o malo ua lewa o na momotu o na sotanga sa iai mai le uni o malo komnisi o Lucia. Lea sa ta ua o le USSR, po o le Union of Soviet Socialist Republics, po le Soviet Union i le whaapupu e pei ona sa lau i lo ai le tele o te sanga. O le amatanga o le vai aso nei, lea na whailo mai ai i li poti ale au whaasa lau i Europa. Le tāpena ma le sa uni ai, o le tusa ma le fitu se lau 5 se furuafe. O le fita ale malo o Lucia. Mo le whaia leo Celsius fa inga fau anga iane i lau whanua o Ukraine. E mai o ietulanga, a lo o mata i tuina ma le totoa e tai o malo Europa. Ai mai se le whaapo tonga fo i le nei o le NATO. Lea ua tele ina whaaoso ina i ni ngāio inga le fita le malo Lucia. Mai ua sao niuni mo se taua ma se vevesi tele e tali atua i le mae o Lucia i se taimi ele o mamao. O ia tulanga e pei o se mea muri lava lea tātou te fia maa fau iai. O le ono tupu mai leo se taua tele i le vao Lucia ma malo po o tunu o le NATO. A o tātou tā pena ma sauni atu mo le Kirisimasi. Ia ai pangalea ele ngata i le taua le nei o Lucia ma Ukraine. Ai alofa apena foi o na faa o pea vevesi, ma fe taua inga i te tonu o le tu malo Gaza, i sa sae tu tonu, i le vā o le malo Israelu, ma le Hamas, a toa maisi tangata Palestina. Ua umi fo i le nei vevesi, ona o le senga lava o manatu ma talitanunga, faa le lotu o tangata i lea vaenga o le kelope e pea ona si le fia. O le vale o le talitanunga, ma le tāpua inga i Salama, ma le tāpua inga i Utaia. E fia se lau wafe la fo inga o tangata ua maliu fo siai i tuelua, talo na amata mai ia fe ese inga.
Ai, o le me utupu e le ngata i te tonu o sae tu te tonu po Gaza, ai, o le o whaasolo atu isi vaenga o le lalolangi, ia i tu a inga o vevesi, e pei o na tātou mōri mawina nei le whaara vlave lea i le Bondi Beach. Ea mai a o tātou tā pena ai, i aso malo lo, aso fia, i le nā vai aso i le Kirismasi, so o tuai ma le tausanga fau. Ea tonu o se whaamanatu tā ua mo i tātou uma, ina ia tālu sia i tālu sanga, ia tūlanga fi le mū, olo tātou lalolangi, vevesi e pei ona tātou mōri mawina i le nei taimi. Ea ai usi pēr le whaafonga. Ia, i le toe whaawawina o le tātou tala i le nei fo i whaapoponga whaiu o le lalolangi o aso nei. Ia, e le ngata i vevesi au tūia wha le wāo mālo, pei o na tātou sila pe iai mo mōri mau i li poti ala au whaasara lau i le aso ma le aso. Ai, o lo whape fo i o na iai, i vevesi a fiai i a nai o tātou atu motu i le Pasifika. E pei o i Papua New Guinea, e le e tua oi ma Papua i Sifo, West Papua, e o le sa iei le whilo inga i le wā o le malo Australia, ma le malo Papua New Guinea, whapea ma le malo Indonesia, i le vaiaso le nei, e i se tau mo whainga, sa iria ni awala e sanga tausia i pēle file mu, o lo o matua vevesi lava ia le tūle tau o West Papua, i nai tangata Papua o lo o nofo ai, ia ona o le wā mapulenga le fita a le malo o Indonesia, pe ia ona si le fia o le tu isa sae o le motu tele le nei o Papua ma New Guinea, o le malo tu maoti le nā le tātou te taua o Papua New Guinea. E mai o se malo e tuto tasi talu o na maualo lātou malo mai pulenga whaakolone fo isa iaia Peletania ma le malo Australia. Ai o le tūla i Sifo o le tū malo na o West Papua le sa ingo o Irian Chaya. O lea ua lalo o pulenga po o le tausinga a le whainga malo Indonesia. Laia sa ia ila le whontanga i le vaiaso le nei manao le whainga malo o Papua New Guinea le pāle mia ia James Marabe ma lana whainga malo ina whaavaina ia se o ngā ele i le vai tua o iai le vāo tua oi o tunu e lua e ta ua o se Bava Sound ia po o se sone vo ile nei e sa loto mai i ngā ruenga wha fita po ngā ruenga wha military ina ia tau pui ai ia le sopo ia o le leina tua oi i vevesi nei o wā a vevesi nei o na so sola mai leo te ngata mai Papua i Sifo ia suru whai mai i le tu sae e peo i nāle e ile la ngona o le malo Papua New Guinea ua le saonga le mu fo i o la tau te ngata ina ona o vesinga ia. Ia ai o le mata upu e winga ia Papua i Sifo e le o se mata upu fau. O lewa o fina wina e tangata o lo o iai lea fo i vaenga o le nā motu o Papua ma New Guinea. Ia so lātou malo tū maoti mai pulenga Sāmoa a le malo o Indonesia. E o lea ua mai te watu fo i le nei vai aso se manatu o se wha o la tonga tele i te tonu o le tunu o Vanuatu o la tau fina wina i te tau i le whainga malo o Vanuatu o na tu lai
whaali ia se langona e te tau ia ona whaia wawe se fufuanga mo se file mu ia mai se o se awa noe mo wai se malo tu ma oti mo tangata nei i le tu i sifo o Papua. E pei o nai talana ua mwhai o na tu whaatasia tasi, ia ua ala tātou porkalame muli o le nei tu sanga, ia mai whaamomoe, ia au lia le nātu sanga fau, ia o na toe whaawau lea o le nei fo ia o nanga, ia o le ngangalawa ia whapeo na whafonga fo i le manu le tāpo, inga mai sela au mātua, ia inisi o mea o ngonga o loo whapeo na tutupu, ia maali di mai i le lalo langi vevesi o tātou soifua i le nei vai tau o le soifuanga. Malo whaftai lava mo le tāpina ino le tātou poklame o le nei vai aso o le fionga la wano, ia mai se fo i o le whaingo fo i leo o tātou poklame o le lalo langi aso nei mo le nei tau sanga, mo le tuelenga ngā whaftai tele, ia ai malai wale vai atu pe o le lava sin taimi le malai fo ai tata talanoa i se nei vaenga fo ia mai se lava le whaamalave le tu lai mai Australia. E wai mo ia isi atunu o le langi la wano ia e pe e mamau atu matatou. Ia e pe o le atunu Australia le pe e tagatou te tua oi. Ia ola ofesilia o te fia ofesilia i la fionga la wano malai fo ia e tatau ona a popole New Zealand tūlanga lea ua tūlai mai i Australia. Mo le taimini nei, mai se o le o tātou ia i aso fia. E te tau ona popole New Zealand. Ni whaalawlawe o na tupu mai pe o le whaalawlawe i Australia. Tā ua lau whina ngalo o tasi. O le upsa aia e te tau ona popole. Tātou uma, e le ngata o le mahalo. Ia o tātou, o le pe o lea sa tupu ia tātou le whaalawelawe terrorisi i Christchurch. Luna winga la o le o tātou o ia i le matau tia o ia i tu a inga o whaalawelawe. Si sila le nā whaalawelawe na o le tō tasi le tangata. Mari. Ia ai sili atu le tō tele o e na maliu fosia ai. Ia ona o le le fia lava ma le ita i lea foi i tu a inga po lea tāpua inga talitununga wha i salama. Ona whiriwhiri ai lea le nātangata, ia le teimi au pito sili o na whaingofie o na maua ai tangata e tō tele. O le teimi o lai tāpua i ai ma whaia lātou sauninga. Le nā lai o na tō tele i lātou i malu ia na o iailana o sa whainga. Ai sa manuia o na wave o na maua. Ia peo la o ta ua le vaenga. Maua mai ei nā ia le poto masani po le experience o le leo. Ia mi se alfa inga malo wa e tele tu la fono na te sui ai e le whainga malo le leiba. E mi se ai le umio wa penga malo si po whana. Ia mi se le puipuinga o tangata i salama. Ia po tangata ia mosa lemi o lo ua no nofo neima tātou whai mea whaatasi tauno New Zealand. Ia o lau fisiri la pe tau ona tātou pole. Ia o lau ia vai wainga. E te tau ona tātou popole i le toe ali eri mai o le o toe tupu mai. Le lau tātou mori mawina i le nei whaalawe lave i Sydney. Ia e to lua o le tamama le atali. Ia ona pe o le fesilia o pito mo te utia le fesilia i ta i vo e kalesia ma tātou uma. Pe ai se alawa e sanga tupu tele ai le ita. Pe ona tātou maua nei la ni poti o tangata nei e le ni alapi. Pe ona sa iai le masalonga o tātou uma. O le tātou talitarunga. So se whaalawe lawe ha whaatupu whaalawe lawe o lau alapi e mafu ai ha ia po tangata ia wa pe o la te wa ia lau i loa tele i mea tau whaatupu whaalawe lawe ia pa ngā le ai o le uwha maania mai o le tamale nei male atali i tangata e tupunga mai le atunu o initia i tasi fo i le atunu tele e tele ai le mau vevesi e vevesi a la tau tau po inga wa e se ia le isalama e se le mo salame e iai fo ia lotu kerisiano inanu a me se intia
Ia ai le to tele na wala o fa yo la to e ai e tai peila o e kalesia ia po ta po inga ia. Ia o no winga la ia ele tawa fo yo na fa pe o lo o ilo o ai ia sa ninga mo ta penanga ale maloi me tau pui nga o tu a inga fa ale lave nei. Ia la peila on ta tu ma o mai le fa ale lave. Ia le o a ia sa i linga i meo feo inga o tu si fo lau o mia tangata o le mafu anga na o i fu i Filipaina o le au i linga ia ona o ina tele ia fa la tonga e o ina i tu a inga le fainga o tu a inga o fo inga pe ona tupu nei la le Bondi Beach ia o vaenga uma ia uma ia ta penanga ale malo New Zealand e maua mai talu mai ia whaala lave Christchurch, ia tātou talo sia o loo wha mai pēr, ia sauni uninga nei, e aua lava nei i wha tamala, ia wā tātou te le mai loa lava, ia le tu a inga o taimi, mai tu a inga o whaala lave ono te tupu mai, o pei o le mea ma tau tia lea I le whainga le tau mwhaitanga te wha atau sina ma wha aliliwa I tali tonunga. Le mele ta o le radicalisation o langona mo tali tonunga. Whaulinga mai o se mea mo tau tia. Ia wae, e a ngā ia I le whaalewe lave. E le whapea e hao ao, ia pe sui o maho whaung, ona e no whanofo le lea. O le taimi ia e umai o na whailau porkalame lea ua e paualme o so mai la o mai tau. Ia o mana o loe whaatupu whaalewe lave e pei o tātou mōli mawina nei o lea sa. Ia ai le I tāo fi ai le mana o ia tanga tai o so fo ia noa ia le sauninga le sa whai e le Bondi Beach. Ia pei o na tātou sisila atu I li poti ia mwhaamtalanga o tātou maua. Ia tusa o lea whaalewe lave o le a foi ia o masalu e o foi I Bondi tasi ia o se tasi o manda fanga mata ngo fia tele ai mai sele ai o Sydney tu tele ia tanga e fia ta fao ia ma ta ele ai ia ale me siliona on tawa le ai se dato o pe na fia ai le fala la ia ai ona o le me fa lo tu foi le sa le fia tosina ia isi ai pe na le na fa tautonu pe fa au tu tonu ia ile os fo inga I la ua sa fa po ngai le fa le lave ma tu tia malo fa tai mana ia tele le tulanga le wa sa no ilo fionga la wano ia e pe folinga mai o tautonu nga fa le lotu le ma fu ai ia va nga fa pe I so se fita wa inga la fo yo lo tupu la langi atoa ia ai pe ona maua tu lau saunanga pe o le vaenga te mire na malanga ile te male molo na tele I Filipaina le na vulele na mafua mai ai ona pe folinga na o ia o mai ia tu langa tau o sofa inga wa e folinga mai le si vaenga wa leva ona ta pena se o sofa inga fa apea atangata nei ina tangata ia yutaia wa leva fo ona wa le wala to ilo le taimi e fa manatu ai ia lato fa manatunga ia yutaia lea wa tu putonu lava le sa ia e so fa ilo e tangata ni no ngo le vana fa se so fa inga fa pe ole a tanglusi ole a manuia ia le taulele o lo molia nei wa le o moliu le tama ai peila o ia le ole a pa u ia le mamafa o le mata o pule nei molianga o foi iai ia mai ole le lei o le malosi o le fai o le whaamisnonga o le atatou loa ila ui li linga o meo wa le ia se me lilo ia e pei o le mafuanga na lai o no I Filipaina ina ia whengai la mo porkalame ia o le pei o le mena e tātou te talitonu ai e malosi tele ia awa onga wha tupu e vesi e tangata nei. Toi tele tupe a fia ai. Te peia o vesi e sa a fia ai a Amerika. I le toi ina hoi lea o Bin Laden lea na umoliu. I le wha tupe ina o itua I ngā whainga ma polka lame nei. Mana o loa tangata nei I se whaalawe lame o la whai. Ia e umi se teimi e tāpena pena ai. Ia ona whapelea ona
fua le leisa ili, se le ni whaatino ai. Ia, ona alu wale ia i o le mafo whaunga atoa ma le soifuanga. Ia, ese mai ai, ia tātou ia mo mea tātou te māsani ai, fo i tali to runga o ia to ai ngā tangata. E tau a i o onga, pe tau i le whaala lawe. Ia, mai ua ina whanau ai le soifua. Ia, rono inga la, ia tonu o se whaamanatu tāua mō tātou uma. Ia, lea whaala lawe. Ele ngata e tāpena pena, ia i loa fo i, ona tau mwhai e tau mau ese mai mo mea e ono, wale o tātou loa nei. O mea whaale lotu e wawe aona o se fwai. Ele kea tangata se itu lau. I le whani saa, ma le whaapunga o lai whai le lotu. Pe o lai whaapela atu. O le teimi le lei ana e maua o mai le whai whai au marana au lotu. E alona winga. E tāore si awane i le o ai fua i le lotu. O le winga o se whaamitalanga. I e tātou no whauta iai. Ia e be aware wale o toi saonga le mua ia le nei soi fuanga po o le pasi ia le foi tātou mo le mawina se whaala lave e mo ia e leo se mea wha telorisi i au kilani i nā i tangata ia na o se fo ia e se isi tangata i te tono o le pasi ia e pe tau mai e ina so o se mea tātou te anga iai mo le o toi saonga le mua e pe o na sa saua ia so o mai o le sao niu ni alama ta pena iai pe tātou te o i le pasi po le a train ia pe ho fo i le lotu i se le ial ta pena ho i le o lo si o manga ma e ma na tunatu ia mo te talo i le i au ngana i tupu mai a tātou ni i tu ai ngā wha awi tāu li ma wha ala lawe wha anoa noa wha pena ia mo i se o le ua tātou tūlanta i aso fia ia pe o na masani ai lo tātou soi fuanga Malo whaftai, mana ia le whaamanatu, ia mo le tātou atinu, ia e maise o le la tātou anga atu i aso fia o le krisi masi ma tau sanga fau. Ia, mana ia tēne vaenga nāna e sao no ila whionga lau anu, tau mamau tātou mai i vaenga fōle le tumu ai, ia i teimi o aso fia. E maise lava ia mo meo maftanga whaale kare sia. Ia wā peo nāne tau mwhaia tangata ne ia o sawhai. Ia e, talo eno le tātou teimi lau whionga lau anu. Ia, a veia lo le fai ma fonga o le tātou atinu e maise lau wha fonga ia ma i lātou e fia e muli tai le pokalame o le lalolangi aso nei mo le tole wha aftai tele lau fionga ia tu sai o le tāpena ina o le tātou pokalame mai le tausanga atoa leo wha i wina ma le manuia i le pokalame muli o le tausanga lua whenua lima ia tātou soifua e mua pelo soifua ma lolo ina ma lau soifua lau le lei ia wa fa wino le tātou pokalame nei ia i le tausanga fau pe au ia e wha amni atu le krisimasi ma le tausanga fau ia lau fionga, ia le whalitua ma le nofalo, ia meise le pa ia o le aingali. Tai. Ia e whaftai tasi, whapena hoi se langona vai o lo o iai, e mumuona whamarunu at foi le pa ia o lau whafonga mo le tātua tunu, ia o pe a iai se whaale tonu foi ma se le ato toa, o le au nanga mai nei tau sanga u whaai uiu, ia e poto hale tau tai, a se le atu e pei o le upu moni a se o tātua tunu, ai o le te tununga, ia, o le tau whailea, ia e whapeo na tu whaatasia, ia se o tunga hoi o nai mea onga ma te tele, whapeo na tutupu maari mai le taimi ma le taimi, i le tātou soifuanga i le larolangi nei, ia ai whapena o na moli et foi, ia mātou alo whaanga whaamonianga mo maru uma o se tātou tunu whaafonga i nei por kalame, tātou tālusia i mau uma i tātou, ia ni aso malo lo fia masilio no manuia i le nātu sing fau pe a tātou lia i le lofa maleanga le leio le tapa au langi ia ai manuia tele le alo atu Christmasi tasi ia maise le maru o le tātou tunu ai whaaso i fua ia
Manua Chanua ina yo moa Chau balea ina ilo ulu Laele o masio ua chulu Ramona Maopoloha Ile painga chache leo le alofa Le mafuchanga Ia soe lua e soe bala bala Ai uina chama I le basa Ai peiloa I pea I chalo sanga Ramona Cha chalo pea I le atua I so semea Ua feio inga mua mua Wa feio e O se te inele aini machua Male atule na alo ua asu E tau I changa chachonga mababau Ramona O ele pele Ele papea Wa usola ese Sama chela saya ini usilani Tawasi cheche weli choni maukilani Ai pechai Ile chuma ura ura choi se chasi Olele chaimi au chichau chino achu Kanao ele chaele olo ufachu Ramona Pamaoni Olo alofa seyo o ileoti Ramona Pamaoni Olo alofa seyo o ileoti
Nai va vi fianga le nei vai ngale uli na o toi luas fulu ne minuto na tale le tulai fa ia ona tuina tu velo tato telefo ia mo le tato ape foi fa antini le tulai fa nga ile lima ile afia na nei ia malo la velo sa ima no tawa ta mal no telo le tato tu no nga ta fo ile ia na fo mai atu le tato por kalame le lalo langio a sonei ia wale fa fonga mai le tato tu no ia por kalame wa umma ona tuina tu mua ia o lo to tuina tu le nei taimi ia wale fa fonga mai le tato tu no le nei va ngo le holi malo nga we malo on sa ia nga ta fo ile ia o a fo tulanga o nga wenga fa tino le nei taimi ia o ala fo ia fuanga por kalame fa ta tia ia ile nei taimi o le tu ala lo le tato por kalame ia toe liu toe mafau ia ma toe fetu na ile to fa mal fa to tang ia po o keile por kalame mona nei mal fa solo atu lava ia po le lei pe sa ia le mele a fai pe le ai ia po le mele te tau ona fai ta yao pe tau ona fai ta la tu ta yao ia ale a fa mo nei ia ono le tulanga ia o le saunga le mu ia ava pe foi le wa yeni so la to le wa fo malanga mo lungai o kilani le taimi mani so la to le amalanga tu Sāmoa ia po fe lava se vai ngole atunu o le ato malanga nga iai malolo no sa ia te utou malolo fa totoa malolo foi ia ila to sa nga patia ia ile molina male pikina ne tatu walo mona tatu fa na ia onga ia le vo wa uma to fo tatu pitola au le onga ia le tatu fa nga i matama skonti la iti o le fale ia le a e fa longo fo le fale so ia to taxi le fa yatu ia le na ia na fa le tonua ia le ave o la e te alu o ia papa mama ia tinga na fai mai si tinga na fai mai si me si tam si le ia nai fa na wele fio ala e fo si ai o io la e fo si ai o ia o no le tulanga ho le wo fe fa fe go fio nga ta tausi wa musu tausi ia wa musu tausi ala mena ia e ono sa ia ma lo nga lu ma lo sa ia te to nei taimi nga ta foi le ia o ila to lo o fai nga ma lo nga le nei taimi ni so la to lo fai nga wenga pea ia malo ia o nga o la to o lo fai nga wenga e un mai fo le lava ia so po le vai so tu yo na tua ia to te sele ia sele me le ia ma o to la le ai lunga tau au vai so le ia a ma to la ia lo fai nga wenga e o pe nga tu ale fa to lunga fa tau o pe o January pe a ma o pe o January la to ia malo o le nga fia ia por programa ia po le pe tupe le tupe pe o le ale tu inga tau le ale tu inga me ai po le e sa fa na tu inel kisi massima le tatu anga ia tu sang fu ile o le mel na o le fa lo fani o le tatu wa tu nu pe on tatu no fu o le fa mua me tau na ave le tatu fa mua ia o taimi fo ila nei e te lo le tangata le leilo na lima ia fa so le leilo ta ma ainga le leilo fa so ia le lei fo ile tulanga fo ile o le tali mai taimi fa ingata ia ma taimi la nei wa le taimi nei le ta ua tātou taimi whaatau ngā spent le la matua i whaatau ngā i se len a te loa la tangata le leire taimi nei e o atu ia January ma February e leo wha le tonu e leo fia aile ainga o lo na winga a tātou pei o ma o sina leo langa o sina leo wa aile wha soa o se lima le leite e ia si taimi na piecha e ia si taimi na toa e atu ia sina leo e pe tau fu le pe tau stress le ma fa le ono le tele e am fa tau ma le mele o sina leo la e tasi ale tala ava ai atua e sina leo ele fe tau fa so fai mai sa o ia sorry ele me fai fa tau me na ele lava sta to tupe ai a fai mai vo ia o le lava le tupe ia fa tau ma le na malo lo no sai malo le tau ata ia malo la fo ile
le feanga ia foi ia mawhainga malolonga ia o tā whaonga nei taimi lau saonga le mu ia saonga le mu o lo pesi atuali tātou ala leo ia whaaftai fo leanga le leima le alo fo i tātou a inga i Sāmoa whaamanu ia toi fori Krismasi ma le tau sang fau ia i lātou umala walo penona mafuta mai mere ale ngāta fo i leo manu a pineru o lo penona mafuta mai manu ia la fo i le Krismasi ma le anga ia tu le tau sang fau uso ia alo whaatu fo i mo e ma le a inga ngāta fo i ia sina leo lo penona mafuta mai manuia Krismasi ma le tausanga fo awa aia tunga le whaelo ilo le pese vale le lono winga peia o le malanga le tangata lea peia o le malanga i Sāmoa ia alo whaatu tātou por kalame mo o tau le nei taimi ia la atu nātu nei tātou wafianga tāle tu lai whaatu nātu a tātou talafau tālo whaatu manuia Krismasi testiva ia nisi o nei tātou pa anga masani o le tātou ana leo whaatai lo whaatai ia i le ufa o ngā ina peo le tātou wala leo ia e whai maule tio whaalongolongo i le lātau sanga, le nei tau sanga ia ma le lātau sanga ia ma le whaavavau lava ia e awa lava ne toi suia le ngila o lau le tio whaalongolongo i le tātou wala leo ia aisea e te maua ai e te maua uma i atala anga o meo lo tutupu ia e te maua i fo ilo fia ia o mea sa e fu lele na polonga i lo ma fau ia e maua atu ai i le tati ia maua atu i le tali o vai la au ese e maua uma atu ai ia alo atu le tātou por kalame ia te utora ngat fo ilo testi wala penan mafuta mai tā whapatole nei pese mo o tau i o le taimile nei o le whai unga tausanga i Sāmoa. Ia, la e whaalonga le tama leo le telo le awa. Ia, awa usu ma o tūlanga mu whapena. Ia, la e whaalonga, o la wawale nei, o la wawale nei, o la. Ia, la e whaalonga le tama le whai unga le tausanga. Ia, ma la e vai e hoi le so inga teu tusi mafia fia wapea. Ia, o le ama tuai mafia fia teu tusi. Ia, tama la i Sāmoa. Ma no, sai na no tau ata ia tau tau pesi makasi pe kuaga lang vivia fanga wale kue mo kwa mole so langa mangola ba keke ngola ko kausa ki fanga ngola kaya leo ko pala ni ngola mangola ma fiku ka kumalo sa fa bar ko ko mi ke ngai soria ko ma eba sa fa ni ko lama e wi nga bong sala ngo pe fa ko pi selama mama lo lengi malo mo fa malo me le tua tu ya malo mo ka sa ni sia ba wala pero na pa le tua ba fula ko so fu le abase vai ale vai me anu que fuere uma tafa feito cheiro les vai marcar vaiola como le vai a sempre ale tu vai me vinga ba uma saunia passo ele ava pai ele momo ele me cupa cola com um pico vai lá me cola vai fa wala mama casel calanga lá fa me vai por ela fa não se le é um cau vai lá cau pai yo cara el malo le langi o lo ngalo pele ko kasinga fio me ngaki gong yo le langi mala ma yo tô perfeito com le meu maco sui vai ser nada velho no pelo pego le fuma le talo vamos la passa só si la va a passa só tanto vai ser só yo le fico mani me pelo po ya vai si con tawa ile anganu le algo se usu no le time avai ai ate aleinati nati a ole tau po ile tano a one isasi e palu ava ya ko tawai uma otama itaki e fola ava ia e mana tua inati ole tano a i te amua ole la asasi o te amale
Ai va vi fianga le vai ngole wa ule venga i le vai ngale via fina watso hiva le minuto na tale le tu lai fa tale tu lai fa na tu na tu le tatu tu la fo e pena masani ai ia ma tu na tu le tatu ap foi fa ap foi fa tini me la le anga rebel che ya onga me le anga le sia sa le tatu le tio ia le wale wa ngalo por kalame ia le tatu por kalame la ap foi fa tini le fia na nei ia le anga lu tu ai tatu o fenga wenga le fia na ni se pa ia le tu la lima ai wona ngale ia che o le nei le tatu apple lo soma le fa fitu aso le tu ala leo e ma fai ona e fa fonga le fia na nei o afo inisio por kalame le na wa misia te oi e ma fai ona e fa fonga le tautu na nga le tatu wala le va talo fa tu ai e sitina matua ia vai manino brown ia va pe matoto vai ia ole nai fa fonga mai inai au kilani e nga ta foi le ia ole uso ia tala ia le uso ia tala vai ia va pe foi ia le falito ia Camila lo pena na mafuta mai nai au kilani le nei vai ngala viafi ia le na o lo fa fonga mai lungo le tatu a lungo le tatu YouTube le nei vai ngala viafi alo fa tu tatu por kalami manuia tele Christmas ia te o tou ngata foi le ia sina matua ia vai manino brown na ngata foi le o toto vai manuia tele Christmas fa taile ali o lo mawale ola mo le malosi tatu tau fai talo pe fa fu lo per soifua ia wale ola mo le malosi ia watu tono faiva ma tiute mangaru wenga o moto fia ia ngata foi le tono tatu ainga fa taile auto tua fa taile auto lango ngata foi le fa tai mo me umal tatu maftanga ia wa foi me na tutu le na tau sanga ia le nei tau sanga o tau fa mai ia au to te pole ole a sweet ia ole a sweet tau sanga fo Ola o le to e uru fale solo ola o le to uru fale solo ola o le to e alu to inuti solo fale orisi ola o le to e alu fo o o le to e alu inuti fale la ta motas e wa le ri le fai mo ma sani sa winti ma to fale ana tasia la winuti ai sa ta wa fa mai sa winti no fale ana le tasia ale puti fo sa winuina ele tumu ale ma sani hana ola boli o atu lo fale inuti a tire te fese tal ale fe me ale bo so fa mangaro alo fa tu tato por galami mo to nei va ngale aso ta fa to nei bese mo to tu la mai longa fa tato fa malo stino e a tu lungo to au tu lalo io le la fa malo stino lango meio papakiu ma meio io tau maftanga ole o aso fia e ia te mi ngalo i fu marsavali io ia le u tu ina tu le fa tuanga ma tu alalo a pena e to anga o te alu te savali ma e anga e le fale koleni ma fai au fe au masan nio e le tu ua le mena o le mena e tau fai pau walo na ese esenga o le ua ese le tu ai ngā mea ai lo pe ua fa o popo atu le mafo le mea ai ia i le taimi le nei ai te tau ona e fa pa len leilo so i fua malolo ina e le to mana o mia se mea fo le fa me le taimi ne o le wole tu e ja to le bese mo o to e fa il tato fa malo stino to tanga mai la le tanga fa ta ya tu tato fa malo stino e mo o to i le nei va nga le aso ya lunga lima aya yo esse autofa aya uma Awai nga matua, ulai merunga. Au tafa. Ruelo ulu. Jabba. Sau pakole, ya. Runga lima. Aya. Dua. Lalo. Jawab. Aya. Aya. Aluna. Aya. Damba.
lava la kusole makomaya fasila sila mafana wankele mamoro kale mako awa sele wakwai wakoso wakawusami sumesemea neosoe ko aina ku elefasi ailonga keilo aino kinga onga mai ola poe ai fa asima ile mungala le awala mole ko ai elenga oe maisi aina fa kanga na oso mai ile mako awala fasima ai sama sama e fa se la umi kale umi le awala mole ko fale ia e fai ko manito ya sauna kanga ka ile mole ka ba fa pena le ne yolanga lo ko lo fai so se kanga ka malia mele mai ku ole apolo kale mako awala awele sole ia e mo I e ole kala ele ko saula o kingi ai se polo kale ka ko awala ai a wai ke sole les kama ikangaka vai lima se polo kale ka ko awala sele ai wala ba la ko sole ma ko wai fasila sila ka fana wai kele mo polo kale ma ko awala sele ai wai ai sabi su se me ne soy ko ai lalo sele ai wala ba lalo barbecue sila ka fana wai kele mo polo kale ma ko awala sele ai wai wakoso wakawusami su se me ne soy ko ai na ko ele pas sole ngaka ko le awala mo polo kale la falo mo polo kale me ako e mai tafuna I fala to I fa pena America Israel mo Palestina mo polo kale kwa oi ele ai se fa sawi aku mai la ile mesa o ke foile amalonga ai fa ngale ma ko awala e o sola I America au sole pe mo I e ole kala ele ko saula o kingi ai se polo kale ka ko acha awal fa acha sole asela acha o uma loka fia aka se polo kale acha sele ai wala ba la ko sole ma ko wai fasila sila ka fana wai kele mo polo kale ma ko awala sele wai ai so ka usami su se me ne so acha sangat sa loto acha tangata sa loto acha tangata o man songi pili acha tangata lo o man fai na peimeni mana ya aya lue aya Suba se mea eu soy de con aina ko ele pas ai wala ba la ko sole ma ko wai fasila sila ka fana wai kele mo lo kale ma ko awan sele ai wai ko so ka usami suba se mea eu soy de con aina ko ele pas sele ai mana ya mas pati moltato over ngalea mana ya tere na over ayatu no over ayatu lo te ayatu ele me va ele il tato wala le te lo toltanga talen faatino na le au matu alen faatino ale au matu fa si sinta ale au vaenga skonti da ale au skonti la itio matu wa eva ayatu fo ya wo mo fa le tau sanga ele usta ya o le fa fiu alen fa le tau sanga de rato o le fa fiu o le usta ya le na fa tau sanga nei le fo ela va ayatu ale uma fo ya le mea fo ele la fa tau sanga le tato ai ngai o le ele tato ole ata tu telefon Toi fatalo fato le fapoponga o telefon mo le nei au auli.
Ua le whātaunu uina le te te ale au tine mu sa fuafua mo le aso. E tasi le itu lana fuafua e savavali ese mai e mga luenga I le awauli o le aso peitai. Ua whaalia le yuni ale au fui mu. Ua le whātaunu uina ona o le Boxing Day. Masama natu tangata e le fuafua e whainga luenga nei. Ina ia nonofo le whale whaatasi mao lato a inga. O le a whātaunu uina la lato te te I le aso lua ma le aso iwa Januari. Pe ona lipotie le litio New Zealand. E 5 kilomita le mamao na tuli ai e se taavale le taavale ale tina ia Rachel malana whanau e toa lua I te puke I le aso le kirisimasi. A o anga I atu Rachel malana whanau I se whaatasinga malona a inga mo le kirisimasi. Na amata atu tulinga I le roundabout I Jocelyn Street. Ina o se le laina e uia I le taavale na taa I tua I le tina ia Rachel la lato taavale. Ma faa ia I le pu. Na amata mai ai nao na tuli e le taavale mata mawhai e so atu le pito I tua o le taavale le tina malana whanau se ea o lava I le awhenga I le latou fale na so atu ai le pito I tua masola ese. Lipotie le One News langona fefe o le tina ia Rachel ai mese o lana whanau la iti sa I le pito I tua. Olo o talia le talia ina ele Commerce Commission o le fuafuanga e tu whatasi ai kamupani te tele o pamu penisini a le kāl ma le NPD I New Zealand. O pamu a le kāl e ta atele le motu I mātu, ma le NPD e tele le motu I saute. O le a umia ina ele a inga Sheridan le 5% o pamu I le motu I saute. O Barry Sheridan le e anaina le NPD ma le pule sili. O le aavea ma le pule fou o le kamupani fou pe atu whaatasi. O le Allegro Funds o se pisinisi whaatuma oti o le apuleaina le isi afa. Awa veo na talia ele komisi mofe whaataua inga le fuafuanga tu whaatasi ai kamupani e lua o le Irish tala loa le kampani ya Januari. Ma le whaamoe moe ina ia whaititi ai le tau o le penisini. O lo fautuaina maalosi I le Consumer New Zealand, tangata whaatau mo le aso ma whaataunga I le nei Boxing Day. O lo fautuaina ia sida le lei I tau o loa, pe sa opa pe ona whaalau I loa. E la tai leonos 40 miliona tā lato pe tangata New Zealand na whaalu I whaataunga I le Boxing Day, I le tausanga taluai. Ta ua Jessica Walker o le Consumer New Zealand, ia tautua na e ave ese mai mea e te mana awai. I mea I te mo mia, fua I ailau whaataunga I le aso. O lo whautuaina fo'i e awane I vaveo na se itia I o loa whaalau I loa I le umi o tausanga e kawai I le warranty. Ona ua umaona I le puipuinga I nisio vaenga o le tula fono mofe whaataua inga tala whea ngai. O lo I le Commerce Commission e ave I ni whaasea pe alangona I le ofetau I ni fe whaataua inga I le aso. O le afiafio le aso lulu o le vai aso nei le te ala itite o le afoleono, le whainga malanga muli ano foafi mai le station I Melling Link I le wā Wellington e Mamelling. O le a whaau au peo na te tala le no fuanga whaatali no foafi I Melling a o whaanga solo ainga nuenga whaalelea e au fiai vaenga mo le puipuinga mai lolonga mai singa luenga te tele e fia whaalelea I le train station peitai o le au ia e no foafi le station a le Western Heart Station mai lata I le tolu se lau fitus fulu tangata whi malanga I masani I Melling o le au ia lia no fuanga mono foafi pei ona iai I suinga fou. Ua amata wa aia le whaitau afi o mea lofa o le kirisimasi e toi whaatau atu I lungo le Trade Me mai si upenga ofiso ta inga pei ona lipotia le One News I le tae au nei. E sinia ma le whaafi ono se lau mea lofa na toi whaatau atu I lungo le Trade Me I le lua afi lua wha ai le itaina le se fulu I le tae au o le Boxing Day. O lava tama itaina pito tele ona toi whaatau atu I le tausanga taluai. E lona wha I ai lego le eta alo ai tamaiti o isi o mea o ngai ni o mukuka na wa aia le tele na toi whaatau atu I lungo le Trade Me. E ta o tolu talavou na loka I leo I Hamiltone I le po la so los fulfao te sema mai se o sa whainga na ngao iai nisi o fale I Mill Street na ngao iai se ta avale mapusa tupe lua ma ole atu la aia talavou I lumala whaamasinonga mo tupulanga talavou I vai aso a sau. O le se furumenu te ele iwa I le tae au na nafi na lipotia I se tamaiwa alele na oso e tutono se fale I Harvard Court I Pawanui e to alua tangata na whaamanu alia ai maolo o whaia I aisu e suenga e tu sai ma lipoti.
Ua fuafuafa ia onga I Vanuatu e toi fo'i falea onga I le tausanga fou I le mai ai o alatou solo te I totongi talo mai le masino Iuni na whaalau I loa le malo Vanuatu I le asonga fuolo vai aso nei e whaapea ua iai se mali lienga e whaiai se si itanga I totongi e whaaloa I le whaate sima le 2 piliona ta la tupe Vanuatu e tutusalia ma le tolus fulu whaate sima le 7 miliona ta la Amerika whaailoa I Jonathan Iona o le whailautu se o le Iuni a whaia o ngai Vanuatu o se manu malo ma se matati a tele lea ua ausia e whaia onga o na ua lewa o na whina mai lea mata upu. Tala fau ia mai le si ufafonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. O te toi whaatalo whātu le nei fo I whai ua le vaiaso le tātu tinu, o nisi ne o tala I mea lo te tupu ai, o si mai ala whaafonga. O le vaiaso ne ua whaalau I loe le whionga le lipa le mia, le la auli le maali tōpula te vau fosi shmet, nisi o fuafonga wa whaata oto le malo, e pine ma toi whaamanatu ati le pēr le tuto tasi o le malo Sāmoa. O lana saunoanga le na I whai loa tuai, e lana whaeroa inga masui o le fono e ka le seso whatasi. O le tātou lotu le sa masanina whai le whai ungo me alo loma le tātou tūtoa tasi. Mo loutou si le fia, o le tātou tūtoa tasi le tapena nei. A tātou tue tapena ina le tūtoa tasi sa masani I le tunu. Tapena le lei me umma mo le tolu aso. Wa alu lava le wha malunga o le tātou tūtoa tasi wa afa aso. A le aso sa tātou mana tunatu mai le taulanga na whai e le ngata o le kalesia a o le atunu. A tātou o ata pena aso le le tolu sa whai e le tātou tuto tasi le atunu. O le aso la lea ua manatu ai le ta pena le whai ngā whai ungar kapenet. Tau te toe o lava e whai le mea sa tātou masani mai e. Sa Iese suenga sa whaata oto le whai ngā malo o tuanai, Len whātu langa I te 5 tausanga ma whātau teia. Le ngate I sau ni ngā lotu, ia tu langa o le sisinga inga o le fua, ia mawhaiai foi tu langa fau le aso lea, e tātou te mana tunatu umai o tātou matua. Ie nasa ina le ngasu o le tae ao. It's going to be a national day. Tātou te mana tua ie wala lango mai tia sā. Mai se I lātou te ia le malolo o le lango I tia whau mo me uma. Ia matulanga masani lava sa tātou iele tunu I singa fua. Tātou whainga meo le tai o tauvanga whaili o tauvanga savali. Tauvanga pese ma me umma siva ma me umma sa masani iele tunu. Peita, wālua lava wā matan tātou le whata ua na tātou tuto tasi. Ia mai ei vole sao o tātou e kāre sia so whatasi. Se ila lata le temi e amataloian wali whaatula komiti whaapitoa kāpeneta. Ia e iai le whaamoemoe ta pena o maile ano whale o le whaamoemoe lea. Ma iai foi masui o le tātou maftanga so vatasi ina iai le porkalame o le lotu o le tātou sisingafu. Ma e lafo mai a inei le tātou kālesia so vatasi mo le tātou porkalame lea porkalame whai. O le tuto tasi o le tātou malo I le tausanga fōmulu na whai lungaina. O le a toa I le ono se fuma le whātau sanga. Talu o le mawhai o le tuto tasi mai Sāmoa, mai pūlenga isi atunu te tele laulangi. E le whelo inga lau tu stala ma le sui komseno mtanga luenga o leo, le iantaua a whamasanga Sāmuelu, na ia toe wha amanatu e le tūlanga o ngaonga I le anga ianto le tātua tunu le whai unga le netau sanga, e le ngata le kirisimasi e whapena fo I le tausanga fau. A fianga o whala au whasaina I le toa telo lo tātua tunu, o lo whai ua ne lava I le whaatino so le ngātu la whono. Au le I o se whi au o le aunga le whamoe moe o le hiasu. E e fia longo fo iso kako ngui ngā luenga whakinga o le ofisa e alai whala au whasainga. Mo le sira fia e le mamalo le kungu o le ngai awa yaso. Aso sfuongo te sema, lua febo lima se o la surua koro te sema. E fiku inga sfa inga sa fakingo inga.
O se whainga ia fiku le ko kilo i mea ia ko sisila ai. Sāmoa mai whale ia. Ia awhia ia. Ia pai ulai le whalau whasainga o le aisa. Ia o se vaenga o aisa. Ia o ngi maluanga o umba o ngā whapuru mo whakauing. Ia me se fo ingi kingo i kupe Sāmoa. O ilang kau Sāmoa lia se whainga ia fiku. Ia sulman fiku. Lua ia kamaikai ia sfulima ia kenge. La uma ia leo kaufia. Ia babainga leo mo le aso. La sufiko fe puali kau sang fowe vanawai. Saunolia tawa o le whai ungol tausanga le nei. O se tausanga esele mai whaamaunga ntanga luenga i le telo tausanga. Ele ngata i le siti o le whai numero o se whainga. Ai o ilanto fo i o lo tau fia mai iai. Mai la so ivo te sema se ipa ia na so lusu kol. Ua se fulu ai ia os whainga mkanga luenga. Ma ua whainga moli ia ingisi e fast food fa. Kore su limang ia li ia mangi kingapon ka mai ka isko iwa. Ia morsi na fiar ka kukungu e. Ele fai kikiri fawa winga o ngā luenga leo. Maka kuar kemi kei si pa ia kau sang fo. Ia mo le kau fai e kafi ese le whanau whasainga. Arwa kuras fai inga ira ko uma e mo wakur fale mo ria uma. Mo koi unga li. Ia mo ria uma. Ira ko uma ia ro kau fiar kemi kei. Ia o le kalo fo il kako olo avangoa le ofisa leo. Lusu fai kula e walau mai ai umako saungi foi. Ia mau kingoa. Wangi iau le afia le whalau pasainga kau sang fo. O le whamoe moe o mako. Kele ngisi sa mangalo mai whalpui len koe kau fia ngirwe aso nge. Sa kurio lako whasalanga i whalau pasainga. Mai leo koe maman mako kanga luenga. Le whakingo peo os whainga. E whao ngai malo sirkula fonga. Inga ia sai la ko lo fucking inga ia whalau whasainga. Whai loe le ia taua wa no whata pena ni matanga luenga le so o se taimi. E oso whai ai i lanto o mai ripotia mai te tonu. O loo masalomia mani no whanga o loo whaatino ai le whata wino le aisa. Mal wha moe ia o ato le tausanga fau. Wa maua lunga le pesene o le tau fia o le o fi mai o le aisa i lo tato o te no. O nisa no tala mai sa mo le nei aso. Manuia tele Sāmoa whasoifoia. Samoa ina ia o
pei ona manu manu o le tava e i ona fulu e whaapea fo i Sāmoa e mama polava i lana marudu e pei o se umanongi e sili sili le taumata ai te i le vaolo uvatu malo umama Tele ole vai a sole mangana Sāmoa Pola uia i langi ma Pola ui le matila foa Awala vane i pisia i ngā luta ole vasa Tautua na ia sisi le la afa Losa mai o fola wilangima e autu le amalesini ole nei tausama ua faata uaina i totonu o te aroa ole tana vayonai o tatu talata Nai va vi fianga le nei va ngale fia fino sumali vone minute o te electu lai fa le tau tona unanga le tatu ala leo le Sāmoa Capital Radio le va ngale fia fi si fofonga le laumua e awana i fa fi fianga o lo pena ona tuina tu pe mo toi tono mauta malawa e awale tau tua le nei aso malo lo pe ona ia nga te foi le mo le nga fa tai tele lava e le tua fine ia ana fa solo mo tatu telefoni usila nei nga ta foi le le uso ia ta se Salem Sam ia mo tatu telefoni Sāmoa ia mo se si fa poponga ia lava ia so mua ia le taimile nei o le tatu apa foi fa tini ia ile nei vai ngole fiafi ia malo nga lu malo sai malo le tau ata i o to fai va lo filima ia fiafi la foi o mau le no fa ta sai foi man sunga la ia tu foi fiso le nei vai ngole fiafi ia awal tatu por kala mela foi fa tini nei vai ngole fiafi ia so i fu man wi al nai tu o tatu ainga malo se fu teri ia wa mai le fiafi ia so noanga manuia fa aftai ia walu fo ne ya so il tulang nga wenga ia amu ia la to wala malo lo ne taimi ma fa ia la to papa kiu ia o le ta ue ia le na o mai al tai au ia le yo ai inga ia sao malo alfa manos ia le ia tu nga le te tal no atu ape o le na unu no foi ni usila ia o le to ai foi mai Sāmoa ia na mai le fenga mala ia so noanga ia tu foi ia se lau pasene tulanga mana pena ai pena le taimi le samalanga ia o nai fo fanga fo ia ma por kala mi tono ainga ia na mafu na malanga tua ia na toi fai Kirisimasi mai fai tau sanga fo mai nei o falongo mai nei le taimi na tute le uli ia wa tal no atu i mo ngoa ipu o tal no atu i lafo mo pape o ese la sanga le o tal no ai o foi tai le va vione ia yo te lango Sāmoa ia mole sile fia le tunu ia le langa le sa e malanga ia ma tole na taliuta len fa tata ia pe tau peana sile fia le tunu le tu langa sa e fa malanga ai ia o le ua foi mai le sunga nalu o Yeremia chewi tapu mana ia le foi mai o fetale nga tu ia sau Yeremia tapu mana ia fa lo ainga wa un me tauana i lo le tunu ia le ua tu na i nei tangata so to fio anga na ua mata na comment mai fa pe mai wa tau na fo e tau si ai ngai Sāmoa ia fa ftai tu foi mo tu langa dia ia o le tu langa na pe na ngai tu foi Sāmoa
Ia o tātou vano fwai e nei ia e o tātou ia o le ale tūlanga i lungo o tātou porkalame. Ia o le tūlanga lava na ia i tātou. Ia e o teilo ia o le toe fo i Sāmoa. Ia o le tangata na o lai lava lan whaasoa tau toe fo i Sāmoa. Ia o le tu engale ia i tātou o le tau atia. Ia le aila e le tau toe alu Sāmoa tau pena no fo i nei. Ia esa. Maro, o le si vaenga ia malola me si leua tau mai whanua le whainga malanga. Ia o whalongolonga mai a whapeo. Wa ifalele lo falong mai fa pele sia u sa noanga matua e le fie saua ina wa yo le ainga tina tomaiti wa tangi fo im fusi o angos ma anti so ainga o tele lo pena o fese tala fa pena pese se la falong o pe o le winga la utala ia o matua tu nei o le ainga le matua ainga ia ua watu foli tina i o le ainga. Ia ese fo i le tu ainga a wala ona ole vaenga tau ole sa ua wa mai i tufu. Ia langa man tu asoi. Aru watu loto to alue fai mai ole watu fo i alfa fo ngabembe ole noftani. Ia o talu fo i loto ainga o loto to alue fai mai sau i fai ava a ole fai ava. A le mea la lea sa tawa ai ei o pe wasili atu ana fa alo along ia mahano fangia ia loto to alue. Na i lota ita. O ila le teimi wa o mai ei. Ia wa fo ile le wa faanga nga ta fo il tina ia le tulanga sai ia na o fo ole ainga pe ona ia le ainga ole tolua ia fa se la fa se ma to se ya lo te fa pe we le fie sa una ole ainga ole tina la inga ia le ia ma lo afta ile utelenga tu ya sau tu ta tu fe lo ni fia ia ma lo ia almena le fua o le la auna i ruma o lo fale wa e ta umal fa mo le si vaso ai malanga le si vaso le ai o itala fu ma be o malanga le na ne ia wala ki ala fa lo e ina i me fu i le fa pe tong ia o mana i o tamana o le tong i sa wa tong ia o tama fa ngofiena mo le to inga va velena va ve ne le anga ia tu sa mo ia o se upo se la au ia le ai va tu le sa no ia le se la u fu ia o tamala ta wala na musu mai tala na ia la se la tala le fai ma o tele le ala u mar tau sanga le te fauto ina o awa lava na i se teime te tal tonu le tamale ta o le ala u mar tau sanga awa lava na i se teime te tal tonu le tamale ta ma lo lava ya tu ya sau va tai le o te filo ni teime mo le Christmas ia te o mo le ainga ma lo mla e to tele tanga tanto malanga o le matua na matu malanga tu va so se va tu nei le pola solua ia mana ia mo mana le matu fainga malanga pe maua le to se lau limas fulu se lau no so tupu tangata ia le matu tu lo le ia manga ia tu fu fonga pe ona ia le matu minga la tu fu ol nei manisi nei manisi vale la po voi au te lo pe le to te lo matu no mai pe na o se ono se fulu pe limas fultangata ngao ono le winga la fam talanga mantua la o le na poki o le na fai matu no fo ia o a mo le matua inga matama te toto o le na no fatas ia a le na sa vale ia a fai mai le si va enga le lungo le vale le la mai ia a halu le vale ia ona pulele io la fa na fo ia ia tu foi male fa fonga mele tu to inga malanga e so to fia ka sa ia sa o le yo sa o le al melo fi o ma i le se mele le monsieur le mama o le mai ia te no a fai o le temi pisia no tau sanga o mai tanga teni usila temi le pe to lu aso to fa so Christmas o la ula mate na o ta i te o se la o mate le lo por mele fa finga taina mo o visa ta tanga te o mai ile wa nga o pasa pa malanga vale bule inga te o mai ia mana ia mana to foi la le na fa so ai fo i la one le va enga le man to le sa no la one le sen por kalam ele lo plan me ta fio fe fo visa
Ale visa ia, o lana ia taimi o lona ia tūlai mai. Na ale isu ale ale visa ia i la tau se ilonga ua mai whaatino le. Ia ae e sa, ia o le sivaenga hui le tate vai. O le ngaua, o le mai le nao maingi, o le ngau i le sa wale vaale, le to o tele nis. Ia ai ana whaapea to o tele ni o mantua, to o tele tātou e atu nei, to o tele fo i la tau e o malanga mai sa moe o maingi. Ia o te loe tau wheo lolo le matau mawasina sele. Ia le o te talanoa to o le matau maingi. Ele to tele nis. Se vai la. Ya fua le tele o tau sanga mo vai. O le taimi pesi ale o le o male o mai. Male o mai. Ya fai fa tana mo visa. Yo le mena le tu tau lintanga te o mai ta fa. Ya lo ingo tanga te ye o. Le to ngia o mo pase se o tanga no fo ye ngao le isi o mai pe. Ya fo. Ya. Ya malo tu ya sa ya si le nau ya la te lo la se tu fa fia. Yo la vai fo sta fa fia. La poi fatin. Ya poi fatin ni va ngale fia. Ya ona fa o le ta por calame.
Nai vai fianga le nei vai ngale fiafi au fenga i fo tatu tunu ia inisi fo fa nga malo longa nga ta fo ile ia o le famna tuina o le kirisi masi e pei ona yai ia o le mana ia le vai atu lunga le awala le taimi le nei ia o lo so longa le lei pe le feo inga o ta vale ia o lo o iai pe tatu tala fo o lo tu ina mai ia o lo iai nisi o nei fa o nisi o nei fa la lave ia o lo tupu le si nisi tu o tatu tunu ia ai whaftai o leo talosia ia umatu le nei kirisi masima le nei tau sang fau ia o lo so longa le nei tātou nei Wellington ne tu fue Ioe, o leo te wea tui nisi tala nei e tanga tale na ta whea i le matawhanga leo piha ia whai te te tātou o le sami le nei taimi ia whapea lawa e le lofe au si au leo le sami o ele mau vole no whaalongo ia so iu te le loa ua whapea ese al sami Sāmoa ese sami nei Wa e masani al tau tai e sa mola nga tai fale la tonu. Ia e o mai nei e se ai nei. O isi mei sami nei le mo limu fonga le u mio va nga ala vele veiva o tanga te ia utupun fale ton. O le ala vele le o lau tau tai Sāmoa ia o fautuanga mo o ele sau te whao mai. E le leina e wha longo le le tanga te le o nei o le van whangota. Ia te lua o pe alua fio tale o fe pe mauru fo. Ia, na o mata foi nei ai se runga li malanga mai Sāmoa. Na mai la fa le paua. Na mai o fa le paua. O va ai sol, o le tau saminga le tanga tano le paua sol matua i ia ai o le tūlanga foi le. Au foi ni avel nau paua matulanga sol el tula fono pe ona iai. Au au te ilo ia o le li ma paua pe ona iai tātou nei Wellington. Ia. Tata mai Sāmoa. Peias o tangata mai malanga mai Sāmoa ai va ai le tau saminga watu ko ia sort tu wa i o tafi o mata fo le ai le tau saminga o se tulanga ia ele termine te ua fa pe mai na telele na ia manisio ia ai o teilo ia o lo to telefo ila to le anga i sami termine ia to si pe tu la fono pe na ita to nei Wellington ia mai nei New Zealand ia le tulanga o fa maluino pe pa o ta ili mai le aso o lo ia Tamana tua la mtanga le masina le te nei pole onga tonu fo el masina mtanga le masina le na fa iloa tua I tatu telefo e ili swinga o sao ta avale ya wala ia sei si te o salala na ta avale ia nei te o e halu ile masana le ono sfuru ate le ono po mai la no lima na me fa pe na mata la nei te ma le si tu o le alu o tangata whao ta avale tangata o le ainga le no fo New Zealand e fo ila tangata whao na ia lua tu tsala I lau sameli ia o le latu fautua iai tautua na I cameras wala mai o me lisi vaenga mai Sāmoa o lai whaatanga whea lua I leisi ni Sāmoa sau mau mai ia lau tele I lo cameras ia tu sol mala lafi solo e wala I nei ia lo le sivaanga nai nei tātou Sāmoa ia wai vai e malanga mai le vaenga le Sāmoa e lau witi a wala ia wa maasani lātou lau e mai lai nei so le lau te tele o tātou au wala ia lai whapea lātou ia aior se lau e whaatulanga ina I lumai I pore whaatiteinga ia a lai o tātou ia o tūla fono ia le sivaenga ia o toa tele i o te mini poloka leo leo a matana whaatino ina le teimine mai se lai lungo le tātou motou ei toa tele o nei leo na o lo whaatino ina fu e lātou ngā ruenga ia le whaalongolonga fo I talafou ia ili tangata le na saua tamu whai e tuli ma le taawale si tinale misi ana whanau ia o mea umai e tutupu taimine o Krismasi ma tau sanga fou ia fo I taimi e o vai le tango fio le ava malosi matulanga mo whapena ia ona whai fo le awala ona whai fo le le ami o se I lungo le awala ia mon o le tomalanga le whatatu fo I mai le sau ai I Sāmoa I le alu I savoi tulanga o waa ma le awala la tsalo longa alu ia sau o le alu ai I Sāmoa te ilo ele ia msi se sau whapea mai ele o Sāmoa ia ai mai se lalto I ngā taimine o Krismasi ma le anga il tau sanga fau o Sāmoa le atonu e sili ona mana ia I mene o Krismasi ma le tau sanga fau te la tau papatu I volume ta alonga Sāmoa na mātou tau nuu lo I whaleolo mātou a ngai lo I pesenga e momoli nisi o whamoli nisi o mātou ai Moli lo atu watu sa tapuala al watu ina ile watu le mato ila sia whanau
ia le nuuna o David Tua. Moli. Ma to nga ia tula ina le patu na ina le au va le sa onga fo le ile la to fa lai fai mai ia porkalame ta mai te la nga sa. Man, ia pi o le ia le matou ta avale na matou fa ta fai. Ai matou mata le pa to ai lo le va ai le to ata to lo ki visi masi le mele ta te nga ia tu ia o le tulanga foi la le alu sa vai o le le tulanga le alu sa vai le au wala fa na tuina for Christmas pa wala no fa no nga le ma to mai le aso ya le o vai tu le fa ti no mai por kala me o le ki visi masi ma to sanga foi o tato a fio anga i Sāmoa man ia so ia ole nga ia isa mo mala nga isa va ia ole to tele fo io tangate sa matu atu ni matu atu nei mai si tangate nei atato fa pe matu io is ai matu atu moto sa o mai na matu sa o isa va ile so na so ai no winga to tele o tangate ia nei io tangate malanga isa mo ai vai nei va ana i lunga le ni usile tem taunu la tu nei o kilani e taunu uisi va ai le afol fitu le fiafi taunu uisi va ai le afos furu ile o le winga la mota to isa va ma le fil va ale taunu la afos furu na mo tu isi va au le fiafi ya fa pe te lu sa va ai te alu va ale la fol taunu va la fol fitu e le ngal fo disi tu pe no fo le hotel ia e paule ia e mana ia fol tulanga na tu foi ai o le vaenga le sa mato titio le mato e taungo fia la pasa se le sa mato atu nei ai a fa pela matango fia tu le termina ina ia maua ia vale si vaenga le nga ia ni so la to fuanga fia fa mo ia pia fa to malanga lo sa a le pasa se le na mato e tau fia lolo mai le pasa se na o le mafu angala na le sa mato fa nga ina na mato motino ana mato tele ma wale va isa va ia ai ole fia filalia e nei va en fa tino vo le mo nei va en isa mato ai mato tele ia na mato mo le fa la tala ta fo ile nga ile o le sila va en ta wa le sa mato fa o le fai atu o le booking o le ta avale nei pe fa pe le te fai le ta avale te anga isa mo o le fai atu o le booking o le ta avale nei le alu mo le sa mo le anga isa va e te alu atula e le ai ala ma se me fa le ton tu sala le booking o to na u le rental car na o le rental car le booking e to tongi le passe se le va alu sa va me va to sa fa tino ma le fa ta avale e o lo la scene fo le lo suma la scene fo le tu mau ia e o le la scene na a mai la to tono le tusi o le booking o le va o me a mai la le to pili ia e to e kava la ta Italia ia va nga la va ia pa wala va nga le safa e mato ia wa o le booking o le na o le avita avale le ma fa yo no tong ia o le sivaenga ia to tongi lai ole sfurtala pa se la ia te mine le anga isa va ia mare lima tala ta mai ia o lai le tumula va alu sa vai o le asola le so ai na fa o popo malanga va na malanga le man tu te mitonu na le na malanga mai ia vai e nganga I fo maunga numero to e mai fele o pandemia tumula le ala na fa o popo I malanga e lua e pe to pe na malanga se fu iva se fu le po langa na tele ia le si me o le tele o le taavale e o le mela le wai e tasi le tula pe le e alu te mala vale tasi le tula te tu ai ile waf ina ia e motino o la maua va no taavale sa o la so la fento tamino to le tu tane poli tu le salenga na mato nga ile tu tane na wa fa ngofia tu le tu tane pe tau fa ngofia pe tau lata a le temila na o mai o le fa le tonu le na pa na I va tu fo ia lano ia e ma na ia la pe ata amilo I fo le si ile tu salenga ma ia wo ina ia tu sape o lana la ia le tu a sauma tu salenga a o nai lano ia le na matua I pa fa le tonu le awala la fsilia tu la isa le longa ta amilo le tu tane o le tu asa o la se umi le taimina I la wailo na lo ta vale te lo le po le tu la ma le afa sole tu ava veli ia e fa lango ala le o le ta vale te fa ngai ia ma o le fo ia wala pa wale va nga fo le wala le va iti fo le ia fa te wa ta to Sāmoa mo meo matu fo ia o
Wa mai le e oso ala vai fo le awala. Ia o vaenga na ele peila tātou nei ia fuli ale alo ta aval. Ia o ta tola Sāmoa ia nei vaenga. Te ia lu se lau kilomita le. Le o ke le maua sa na faatua o leo. Faatua o leo na fa ala palaudi na mato o mai. Ia o ta lo faatua fo le ia I nei li malo le malo. Se la tupoloka lai fai? Lai fai la tupoloka. Ia na fai meile ia te ele I whaapera na whaatua ule tā vale. Ai ole siakin o lai seni. Ia na ai mea la uva ia ole mātou le matia te tulilwa. Mai ia manuia le tau malangatu. Ia na whaali ele o lai seni mātou ese mai mātou. Ola visiri la, teiminen tau tau nuai whale olo. Wale sa tau longolongo na siaki pepa o tui il misela me wapena. Ele sia kina ni pepa ole misela. Ole vaenga fo ina le sa matou na ufa longo mai o fa pe a malanga I Sāmoa ta ona faitu. Ai te ua matou anga ia tu le fale mai. E na o tamaiti la iti a. Ale vaenga matou pe a fa pe o na to masalo mia tamaiti e a fia ile misela. Ale matou balanga le ngale na matou ma velo o finela iti wa 5 tausanga. Ia ole na matou anga ia tu matou matou. Ele sia kiani. Ia wa o mafuanga na le na sa tau longo te mina. Ona waria elfa ma I wa matin tele la la ufa ti ala wa matan e pe ole mena ule to tapa pe na sa ole termina le sa termina ole ufa pe ole a halu na ilunga le to telo ila to le fa ma ya termina sa ma to wo ya le sa le le fo ina sa mol ma ile ya ma sa to tela ni so ila to sa ele I ma wa fa ma alo fa tu tsunga I sa ko le ma to mai pangpango ya ma lo lava so fu nga ya auto ya wili sua ya sunga solo malanga ma ya o ela Veronica vele ya keleni tango malo keleni malo mang munia ya fo fiva tunga mala la pepe tua au Ellen Solmona malisio e mai tawore na chewi na tu na to wale na to teleni so ila to no solo malanga ma penan mafuta mai wili sua ya penan mafuta mal ni va ngaleas ya mai la to ya na for fever tu ngamala ya alo fatu tato sina leo alo fatu tato por kala memo auto ma lo la il proclama le foi fatini ta un nga luenga neva yaso ia il verso folo il verso muli le al tato fenga malanga il masina o tesem il ne tau sanga dua fe lo lima ole malanga la lesa to wo tu sa umma jamaa inga ila inga automatic pe na lo vino lo so la wingo lo ma le fa shit ya wa melena ma ya uia mo se o te mana e fa tu sa umari fu a fa ya lui afaya lu ilo tai ya wa afa pene te sa ai rumo e la tu e tu de la inga no vo on melen for me el tauso e foi mai nei tato tamo te so fe la fai sasa ma wa matan fai sasa tu la le yo va engan le me si le o talo no mel tu la ngale ya tonu ese ani so la to ya o ia malo o ia le fato a tai fo le a inga moltu langa fa ya tu sa tato pa wal me ya o to anga lotu ya malo to por família to no talo le lima programa le foi fatini tato tal noma e vai ne fia fisunga mais lino ya le mafuta mai fungalei Sāmoa ya le ya malo alo fatu programa ya o le ana mato malanga mai le foi mato mai la I faleolo e ila ni solo mato no la ti lo wala to sila fia le sa wanga e mato mele mai ya no mai lo talenga tu ya sau ya lunga lima ya le me te le fa le poloka le fa ile anga me ton lunga au ya te lo ele se me na fa na okay ya so mai sa wala ya so ese le le fa ya ta saulo mato o le lunga mato atu le lunga o kilan ana mato atu le lunga fa pe ta o lo vingo yer mia ya ta lo fuspa sì aqui ta lo fuspa a veces era o telefoni a veces todo o fa to soli to la o to matai
Ele le tamai pa sengan me taun matai. Le ai a to mai sa mo to matai. Ia e nga a tato mai o tu la fono. Malo. Ya malo la te a se tu dei fa fianga le fianga.
Olo eva fonga mai pele tau tola unanga le tātou ana leo le taso no tesi ma le tasi wha mo le nei vaenga o le afiafi. Ia wala fo isa afiafinga mo o ngai o sia tātou atunu i Sāmoa pe ona whaaso atu ai. Ia o le tūlanga ma le lipoto o le tu inatu mo Sāmoa se lau pasine a Sāmoa. Ia pe ona tala noa fo le teimi o whano. Ia o le tangata lava i tō anga i uta le maumanga, ia mato anga i le sami, ia mato anga i so se mea ngalue, tangata ngalue. Ia o tangata lana la eola ola le leisi o tātou atunu i Sāmoa. Ia o la tau fo i o loo whaatamala. Ia, vai le sini fau le tausanga fau, tau ona toe fautua i le tausanga fau, ia matulanga pei ona iai le amatanga le lan tausanga. Ia, ona o le tūlanga pei ona isi o tātou tunu, ia o loo solonga le lei, ia manu ia tele, ia le tūlanga o lo iai le kiwisi masi amu ia fo i oto, nio e o mai ia. Ia ele umare manatu isi o tātou o tunu i Sāmoa, ia o lo manuia fo isi o tātou o tunu, tele fo i vaenga le lei o la tava aia isi o tātou a tūla i mai, whaafitai fo ia i la tōro tautua ina isi o tātou o tunu, a mata mai lava, ia tātou whai ngā malo ma vai atu, sa o lātou whai ani vaenga tāua, ia le ua o mai fo i se suinga o la tātou whai ngā malo, ia o le mea tasi o lo solonga le lei pea ma le lei le ala fua, ia o lo whaatātia mo isi o tātou o tunu. Ia, tau ina ia manuia tele le Krismasi ma le fai ungo le nei vai aso ring tātou a ngai atu foi ia i sauninga o le laso sao mua ngā tu foi lea nisio ne tātou uso matua whawhine i le lātou sāpati ia le afiafia nā nei ia ma le ngai atu foi le aso atai au ia manuia tele foi le tātou mafuta foi ma tātou le vai aso fau la foi sa tau whaafonga me le tūlanga le tātou tautua ma tūlanga foi tātou porkalame le lava le nei vai aso aso tu vai malu puenga i lau tau whaafonga mai. Nganga maulunga ina ia maua e tātou le fia ia ma ia tātou maua pēlea nganga ngā lue whaatas a wale toi mati ino le tātou porkalame mo le tau sanga fau. Ia mai lau tau au na Yeremia tāpu ma nei e ngā ta foi lea ia o le mamalu le tātou o whai ngaruenga alofa atu le tātou porkalame mo o tau. E le nei vai aso ia alofa atu fo le nei vai ngale fiafi manuia tele sauninga le fiafi ana nei sa bati le fiafi ana nei ia mar saunia tua i le asa taia ia i ona moa alofa atu tātou porkalame lo tau au na le nei ia Yeremia tapu mana ia wha soifua ia mo le taimi le nei manuia tele le fiafi mai wha euro tātou porkalame vi ingo sale au la. Yo,
Kaya